Þessi þáttur í bóði Popsmelt frá Nova Sirius. Þetta súkkulega pop, kemur í tveimur bragtegundum með venjulegu súkkulega eða peipardufti. Peipardufti svona uppáhaldið mitt. Og þátturinn líka í bóði Doritos, snakk frá Ölgerinni. Doritos kemur nokkrum bragtegundum, þar á meðal Sour Cream sem uppáhaldið mitt. Ég vil þakka þessum fyrirtækjum kærlega fyrir stuðninginn og ég vil líka þakka ykkur fyrir að hlusta og horfa á Bíóblaður. Endilega fylgið í Bíóblaður öllum þessum miðlum, YouTube, Spotify, Instagram, Facebook og ekki gleyma, næst þegar að horfa góða mynd, kaupa Popsmell og Doritos. Ég varst eitthvað beint í djúpulegina, Adrenochrome. Komdu með það, þú varst eitthvað byrja að tala um það. Okay. Og... Ég engin conspiracy, eða þú veist, ég ekki svona, allir, ég hef gaman að því, okay. Þú veist, en ég ekki eitthvað, út að vorum að tala Johnny Depp á hann, mm-hmm. Og hann með svo þykkt gott hár, og hann fór í hári í græðing. Okay. Og vorum að tala skallana. En veistu það fyrir bara, er það bara fact? Fór hann í eða heldur hann að fara í? Ég veit ekki, laði bara tvo sama. Ég sá þessa myndana og þú veist, það er hann bara með eitthvað, þú veist, bara, hvað er hann gamall? Er hann ekki eitthvað 50 og... Hann er 50 plus, held ég. 50 plus, já. Þannig að gaurinn sko... Eldist ekki. Gaurinn eldist ekki. Ah. Ok. Adrenochrome. Ok. Er það Andrenochrome? Nei, Adrenochrome, eða eitthvað, þú veist. Ok. Þetta er eitthvað svona... mýta, conspiracy eða þú veist kannski einhver sannleikur í þessu, ég veit það ekki en hérna Góttu með þetta, ég mjög spenntur að heyra þetta Ok, basically eins og ég skilda þá er þetta svona, það eru rosalegir svona pedophile rings í Hollywood og þetta er bara enna, það er einhver dark upp hérna í Hollywood Maður hefur heyrt það? Já, maður hefur heyrt það og hérna sko Þetta er eins og rotturnar sem ég var að tala sko. Þessi TED fyrirlistar eru bara á YouTube og getur bara að tjekka á því. Þú veist, það er að vinna stem cells tækni og það er að vinna þú veist, einhver tækni eins og HGH og svona mm-hmm. út frá alls konar, þú veist, svona stem cell dæmi. Mm-hmm. Conspiracy theory segir að ríkustu ja. Sem eru bara out of this world ríkir ja. Eru að eitthvað Nota eitthvað tótt. Já, þeir eru bara með einhver party, það sem allir eru svona ice white shirt party. Ja. Það sem eru, þú veist, ég veit ekki, þú getur bara látið ímyndunaraflið reikaskilur með mm-hmm. það, en mm-hmm. Þú veist, það sem ég var að segja á hann er að rotturnar hana, unga rottan, mm-hmm. þú veist, heilin í mannskepninni, mm-hmm. þú veist, það minkar með aldrinum, mm-hmm. þú veist, og það minkar allt. Það er hræðilegt það sem gerist eða eldist. Eyruðin stækka. Allt annað minkar. En varnar minka, tippið minkar, maður missir hárið, þú veist, nei, ok. Þetta er hræðilegt. Þetta er síðan farið Alzheimer eða, þú veist, eitthvað. En ekki allir. Nei, ég meina, þú veist, það eru við erum misheilbrigðir. Anyway, hérna, Rotturna, það var ein ung og ein eldri, tengda saman. Já, tengda saman í svona lab og síðan gerðu þau tilraunir með, þú veist, svo memory tilraunir á rottum. Þú veist, þá setja er einhver göng, þú veist, það er svona holur mm-hmm. á gólfinu. Mm-hmm. Fyrsta rottan sem voru bara svona siblings, þannig að voru á sama aldri. Fyrsta rottan var bara ekki að finna holuna út eða, þú veist, hún mundi ekki hvar útgönguleiðin var og meðan seinni rottan sem fóru gegnum þetta, mm-hmm. þú veist, fann leiðin út, ok, þú veist þannig að þetta er ekkit, þú veist, það er alveg þannig að yngra blóð mm-hmm. getur hjálpað gömlu fólki og þeir eru að búa til alls konar lif út úr þessu skilur, mm-hmm. þannig að heilbrigðiskeirin er alveg að gera það bara á löglegan máta, mm-hmm. þú veist en svo kom allar þessar conspiracy theories ja. í kringum Hollywood og síðan fór ég að lesa kommentin ja. Og þá sá ég, hérna, einhver Hollywood vampires flott nafn, eitthvað. Okay. Þú veist, þetta er Hollywood, þetta er Johnny Depp í einhverju hljónsveit sem heitir Hollywood Vampires. Nú, já, heitir bandið hans það? Já, en með gítarleikarnum í Aerosmith og... Ég heit ekki á bandið. Ég er eginn sérfræðingur, sko. Ég er bara, okay. ég heyri svona og ég selja ekki dýrann í keiftið það, skilur. Nei. Þú veist, ég er ekkit að koma með, ég vona að það var ekki bara, ég er strax komin í eitthvað.
Nei, þú ert komin í holu, ég komin bara eitthvað rugl, sko. Ok, nei. Þannig að Johnny Depp, já. Þú heldur þá að hann sem partur okkur elítu sem er mögulega að dæli sér blóði frá ungum. Ok, ég held það ekki. Ég held að, okay. Veist, við vorum talað með Johnny Depp síðan svona larger than life típa, sko, sem á þrjár eigur og spreða pening eins og ég veit ekki hvað. Síðan kemur hann í þessa mynd og er með svona hár, bara svona þykkt hár og hann 50 og eitthvað ára. En er þetta ekki kolla? Getur það verið? Kannski. Já, út af þú veist bíómyndinni. Ég held hann fara alveg hár í græðingu, alveg pottir. Ok. En þú veist, út af síðan googlaði ég það líka, þú veist, út af ég sjálfur að missa hárið eins og við tölum um áðan. Já. Að hérna... Og ég sagði bara raka. Já, þú sagði bara, Jason Statham á þetta bara. Það er bara Statham á þetta. Já. Það segja margir þetta. Já. En allavega þá hérna... Það kemur ljós hvað gerir. Já, kemur ljós. En ég googlaði allavega, þú veist, þessa hair transplant Hollywood actors. Já. Þú veist, þá kemur fyrir og eftir myndir af fullt af Hollywood leikurum. Mm. Miklu fleiri heldur að svona... Heldur. Já, ég held það. En ok, þá erum við að spyrja því. Hetjan þín, Matthew McConaughey. Matthew McConaughey, já. Er hann búin að fara í það? Yes. Ég held að... Þú veist, ég elska hvað þú viss. Ég er nánast... Ok, get ég staðfest þessa hluti? Nei. En það er mynd af honum fyrir og það er mynd af honum eftir. Það getur vel verið að þetta sé eitthvað feika, skilurðu, þú veist. Er það eitthvað svona paparazzi myndir eða? Reyndar var Johnny, nei, var ekki Matthew McConaughey, það er mynd af honum það sem hann er, hann var handtekinn. Hann var handtekinn eitthvað mann, ekki. Svona, eins og, svona, hefur ekki séð svona mugshots. Jú, en ég maður getur að hafa að sjá hún. Var hann ekki handtekinn? Já, ég held það, mér minnir það. Mér er komin eitthvað Hollywood slúður. Já. En ég held að það hafi verið mitt svona mugshot, hérna, sorry, þetta er fyrsta podcast sem fyrir, ég er svo meðvitaður það gleymist. Ég veit það, ég er að reyna að gleyma. En, já, það kom svona mugshot af honum. Ég held að það hafi verið mugshot og þú veist, þá er hann bara, það er ekki eitthvað besta myndin á honum, skilur við. Það er bara, hann er sjúskaður eftir eitthvað parti og hérna síðan er önnu mynd á honum, þú veist, það sem hann er bara, kannski einhver nýkomin úr einhver föðrunni í einhverju, þú veist, promotion herferð. En mugshotið, var hann þá með gett þunnt hár, eða? Ertu að segja það? Já, þá var hann með svona, þú veist, kollvik og einhvern svona hann mjög sjúskaður, allavega. Ok, og svo bara samstu hína myndina. Já, þá var hann bara svona þykkt hár og flottur skilur. ég var veginn það, ég var aldrei pælt svona mikið í þessu að margir þessum fræðu leikurum, og það var einhvern veginn sérstaklega kalla, séu búin að fara í hár einhvern veginn. Já, þetta er bara einhvern veginn eins og, við sér að líka hann snóða þessi einu sinni, hann sagði það í bókinu, hlustaður á bókinu hans, Matthew McConaughey, hann sagði hann snóða þessi einhvern veginn. Var það ekki bara fyrir Reign of Fire? Dregamyndina? Var hann ekki snúða það? Mér myndi það? Jú, en það var massa... Jú, en það, agentinn hans minni mig í bókinni þegar hann segi frá þessu, agentinn hans hringdi hann brjálaður, hvað varst að gera? Huh. Varst að snúða þig? Þú veist, hann, eins og hann væri ekki hans eigin, sko, það þá var hann búin að vera svo mikið í hérna romcoms myndunum og hérna, mér minnir þetta, sko, ég, þú veist, ég man ekki allt, en ég hlusta á bókin hans í svona Audible. Já. Og var að það var að tala um var þá, að bara smá að tala með hann eða segja með hann að hann snúðaði sig hafi bara verið stór mistök. Já, þú veist, þá var hann skammaði fyrir það. Já, þú veist, basically. En þú veist, þannig að kemur ekkit óvart að leikarar passa upp á, þú veist, útlitið með, þú veist, sérstaklega í Hollywood. Minna, þeir Hollywood bros, það er annað. Það, þú veist, þeir tannkvíta sig. Mm-hmm. Og síðan er þetta með hérna þú veist. En ég skýr það einhvern veginn aðeins betur eins og fara ekki einhverjast svona smá tannkvítun versus að fara í háríkast. Já, það, þú veist, það var ekkit alltaf, held ég, svona góð aðgerð. Þú veist, hún er örugglega miklu betri í dag. Já, bara þegar þau voru framkvæmna þá lúkka þetta ekki vel, þetta lúkka flottir í dag. Já. Þegar hann að Nicolas Cage var, svona frækt dæmi með hann að John Travolta að við fara í eitthvað svona, þú veist. Já, þá voru þeir bara svona early adopters einhvern veginn í þessu. Þeir voru pioneers í þessu. Sérna John Travolta langsvalastur sköllóttur.
En þú veist, bara, sorry, það fer honum geggja vel. Það fer honum mjög vel. Það fer honum mjög vel að vera skallar. En þú eru að horfa þá að þannig gæja, eins og Travolta. Hugsar ekki með þeir bara, fuck, ok, þetta, jú, þetta er málið. Jú, jú, en mér finnst aldurinn skipta líka máli. Þú veist, ég er ennþá, ég get ennþá. Hvað mótel er þú? Ég er 87 mótel. Já. Já, þrjá, já. Þú ert alveg gamall, samt. Já. Smá, ég er 83, sko. Ég er alltaf gamall fyrir þetta. Too old for this shit. Ég meina það þegar þú ert þannig kannski 50 eða eitthvað. Þá snóðar þig. Þú veist, þá ertu grjót, sko. Já, er þú umstæðum Statham? Nema, hann er alveg gaman. Nema, ef þú ert Silver Fox. Ef þú ert Silver Fox. Er það svona Richard Gere típa? Já, Richard Gere eða hérna, George Clooney. George Clooney, þú veist, stundum detta nöfnum bara út. Hérna, ja, hann er Silver Fox. Þetta er svona Silver Fox. Já, já, já. Þú veist, þá ertu með svona grátt hár og svona skegg, hvít skegg kannski. En er svo grána, finnst þér eitthvað að því? Nei, með, þú veist, þá ertu Silver Fox bara. Já, þér finnst það töff? Það er alveg kúl, sko, á kallmönum. Já, ég held það. En þú ert 35 ára eða eitthvað? Og Silver Fox. Er það líka töff? Eða á maður bara fara að leita svo hári? Það er svolítið snemmt, sko. Það er svolítið snemmt. En þessum mig, ég er ekki hann fæltur. Nei, þú ert ekki að grána svo það mikið, sko. En skal ekki gera grána? Á ég að leita? Nei, aldrei að leita. Er það aðstæðlegt? Það er aðstæðlegt. Ekki að leita. En ég væri með alveg grátt skegg og ekki hann fæltur. Var það svona, Já, svo fyrir auðvitað svona kvikum. Já, ég veit. Ok, svona grátt, ég er með alveg grátt skegg. Við erum þannig bara svona jólasveinn. Myndir það að segja. Bara rokka það, bara feitt, sko. Þú getur rokka það, sko. Þú verður alveg séð þess að þú veist, þú farir tattu kannski svona, þú veist, svona hérna sem kemur upp hálsinn og sem er svona grátt skegg og... Sem er töff. Sem er geggjað, sko. Það er töff. Þannig að Silver Fox er í góðlegi og það er lægjafar sköldið þú þarna kannski 50. Já, ég held bara munur með þess að, þú veist, Hollywoodleikara. Þú veist, þeir eru með andlit. Þeir kannski safna skeggi fyrir eitthvað ákveðið hlutverk. Mm-hmm. En ég meina, þú veist, þeir eru svo stórt, þetta er svo stórt vörumerki. Mm-hmm. Þú veist, þannig að þeir þurfa... Viðhaldi eitthvað svona ímynd. Já, og þú veist, ég held líka bara að ef að karakterin er með þykkt hár, þá nennir það ekki alltaf að vera með eitthvað kollu eða eitthvað, þú veist, frekar að, þú veist, ef að karakterin er að vera með þunnt hár, þá er auðveldara held ég að geta það. Já, ég veit feika ekki. Það eitthvað, raka eitthvað ný og eitthvað. Já, ég veit það ekki. Svo er náttúrulega mikil hégómi í Hollywood, þú veist. Þú veist að fara, þú veist, getur ímyndað að vera bara einhver stórleikari bara í einhverjum partíum og svona og... En þess vegna var ég að tala með, leit sem, þú veist, þegar ég fór að skoða þetta og hvað gömluleikarnir voru svalir, þú veist, eins og Sean Connery. Hann var ekki bara með skalla, var að reyna að fela þetta, hann bara rokkaði það bara að vera bara með smá hár hérna og séðan bara komboður og þú veist, það er líka cool, sko, þegar þú ert með nóg mikið sjálfströðs til þess að vera bara, já, ætla bara að vera, hana. En var hann ekki líka orðin svolítið gamall? En þú veist, hann var alltaf kosin eitthvað sexiasti maður í heimi af einhverjum konum og einhverjum magasínum, er það ekki? Ég heyrði það. Ég veit ekki, þú veist, ég var ekki að skoða sem magasíns, en ég heyrði það eitthvað stöðar. Já, ég held hann að unnum mér þess að, ég kannski sé eitthvað kjæft hann hana. En það er bara út að hann var bara, taka þetta bara. Hann var svalur. Hann var bara svalur. I'm George Clooney, I can do it, fuck, I'm all. Hann var svalur þegar hann var þrítur, hann var líka svalur þegar hann var áttræður. Hann var alltaf svalur, hann var alltaf, viðust, hann var svona, já, pældið, þú veist, hann var, pældið, þú veist, hann var ekkit langt síðan að dó bara í fyrra. Nei, 91 eða eitthvað. Hann var gammalt kallinn. Já, einmitt. En eins og meðlum veist þegar hann var í The Rock, manstu þú hálfa hans það? Já. Það var kolla. Já, það var kolla bóttið. Já, það var með sítt grátt svona silfurfókshár. Já, hann var með tvenns konar hár. Þegar maður sér hann í svo fangaklefa, þá var hann með síðarhárið. Síðarhárið, já. 100% kolla. Það var salt. Svo fannst það svalir þannig? Mér finnst þannig alltaf svalir. Það er, þú veist, come on, þegar hann hann í fangilsinni hann að, þú veist, síðar, þú veist, þetta er kúl mynd. Svo fyrir hann í klippingu, í myndinni, og þá er hann með svona, hvað er kallist, bara svona bursta klipping eitthvaður. Ég held að það sé líka kollur. Svona hermannastutt eitthvað. Ekki alveg, en það er kolla. Það hlýtur að vera. Já, það er kolla. Pottet. En viltu að meina, ef þetta var annar leikari sem er ekki eins cool og Connery, mm-hmm. sem hefur verið leikið The Rock, ef hann, einhver annar leikari fengið til hlutverk, að hann er frekar að fara í háríkvæslu, þarf það að það? Til þess að við erum aldrei eitthvað ímynd og... Sko...
90% fólk er búið að slökka þetta um okkur núna. Þetta verður bara rétt að byrja og ef við slökkið núna þá bara missið af miklu. Herru, en að sko... En skýrðu hvað við, þú vorst að tala um að þú sagðir, þú vorst með svaka sjálfstrust, Sean Connery. Ja, við erum bara að tala um A-lista núna, þú veist. Já. En að við erum, ég gerir á þér að við sem að tala um A-lista leikara. Já. Bara, já. Ég veit ekki, ég held að sama hvað þessir A-listar gera að þeir komast upp með það, sko. Ég held að þetta sé bara, þú veist, þeir komin með það sterkt nafn. Mm. Svo Johnny Depp. Þeir gera hvað sem er? Ef hann fær sér hanakamp, þá fá sér allir hanakamp bara. Já, já, þú veist, hann er bara einhvern veginn, hann er þar, skilur. Já, ég skilur. Hann gerir bara það sem hann vil gera. En þessum við skegg, eru menn að fara einhverja skegg í græslu? Er það hægt? Já, ég held að sé hægt. Ha? Ég held að sé alveg hægt. Já. Þannig að maður er ekki með góða róttak, maður farið og fengið svona einhverja... Já, ég held að, mér finnst það samt, sko, þarna ertu komin í eitthvað, þú veist. Hardcore. Já, af hverju veist að fara að breyta, þú veist, þessu, sko, ég held að, veist, hár ekki ígræslega er svona max, það sem getur gert. Finnst þið það max? Já, ég held að. Þannig að menn myndu fara í skegg ígræslu, þá mynd þú bara segja, hæ, sem mun missa viti. Nei, nei, að, þú veist, ég hef ekki spáð í því, sko. Ég hef ekki spáð í fólki sem fer í skegg ígræslu. Ég, mér finnst til dæmis eitt róksla ljótt. Mm. Það er svona þegar einhver gaurar eru bara búin að, þú veist, gera svona rosla fína línu hérna og, þú veist, er með allt svona með mjög svona, þú veist. Eins og teikna það. Já, þú veist, við getum ekki verið vinir. Þú veist, ef það er, ef þú ert svona, þá bara, þá eigum við ekki samleið. Bara... Sérst, kall með sem plokka auðvöfnir. Veistu það alveg of? Já, bara, þú veist, sleppti því, sko. En nei, minna, þú veist, fólk gerir það sem maður vill. Já, en bara, algjörlega. Ég held að, þú veist, það sé svona merki um að þannig að þá skilja leiðir hérna. Þú getur ekki kynst þessum mönnum. Já, ég segi svona. En ég held að það sé, nei, ég held ég myndi ekki. Ég held að, og ég held sko að góðu leikarar, eins og, þú veist, þessi bestu leikarar, þeir eru örgulega minnst svona, eða svona, þeir eru ekkit mikið að spá í þessum hlutum, held ég. Hvað er bestu leikarnir? Ertu þannig sem er ekki svona hardcore kvikmyndastjörnur? Ég held að þeir fjárfesti meira í eitthvað karakter building, þú veist, heldur en eitthvað hvort að, ég meina að sjá bara Leonardo DiCaprio. Mm-hmm. Ég verður að sé að mýmið það sem hann er hægt og rólega að breytast í Jack Nicholson. Ég verður að sé það. Nei. Það, þú veist, hann er svona, mynd á honum það sem hann er, þú veist, ungur í Titanic. Já. Og síðan, þú veist, innan eldist hann eitthvað Blood Diamond, síðan fyrir hann, þú veist, áfram, alltaf feitari og feitari, meira og meira skegg, alltaf meira og meira sama, sko, og síðan ertu með síðasta myndin, þá ertu mynd af, hérna, hvað heitir hann aftur, hérna Jack Nicholson? Já, Jack Nicholson. Sem er bara, þú veist, hún... En eins og Nicholson, hann er, veist, er ekki átt að tjaka þetta? Jú, en þú veist, hann löngu byrjaði að vera... Fuck it bara. Já, fuck it, skilur, þú veist. En er það ekki galdurinn? Það er galdurinn. Ég held að það sé, enda er hann valinn besti leikarinn, skilur, og það er honum mest sama. En er það ekki galdurinn hjá öllum, ekki bara leikurum? Jú, ég held að, ég myndi halda það. Ég held að þessi, það fara alltaf mjög langt, ef hún nærði eitthvað neina að vera það, sko. Að vera bara sama hvað þau erum finnst? Já, en það er líka, þá líka, þú veist, við, ef þú vilt fara í hári í græðinslu, eða eitthvað, þú veist, Já, þá áttu líka að geta sagt fokkinn við snaka fólk segjum við það. Já, já, þú veist, þannig að ég held að sé svona líka hinum megin, sko. En sko, maður sem er, þú veist, búin að snýrsta skeggi, passa sig að vera fullum plokkaði í brunnar með fullkomið hár, með skanski svona einhver, þú veist, honum er ekki sama. Þú veist, það er merki mann sem er ekki sama, við skoðum meina. Já, þú ert meina það? Já, en síðan er það bara innsæði, skilur við, síðan er það bara, þú veist. Svo ekki dvelur að hann sem bara kom, mér er þetta cool og mér er alveg svo góður að finnst. Já, kannski er þetta bara case by case. Segjum það, þetta er alltaf case by case. Já, þetta er alltaf case by case. Reyndar. En mér er samt fyndið að fólk pæla svona ókvæmlega mikið útliti. Já. Þú veist bara það mikið, það er bara eitthvað. Já, já, það er. Því verða að gera eitthvað í því. Já. Mm-hmm. Þú veist, ég er ekki mætt svona líkta þokkanlega og fara í styrtu reglulega og vera kannski reynum fötum og allt svoleiðis, en bara svona fólk sem sitt bara eins og tísku heiminin. Mér starf að finna fyrirbæri. Já, ég tengi ekki við tísku heiminin. Ekki heldur. Ekki neitt, sko. Eða þú veist eitthvað, allavega minimum. Já, fólk svona labba með eitthvað svona Æ, þú veist, eitthvað skrýtnum fötum eitthvað svona, já. Ég bara tengi engan við þennan bransa, en mér samt býna áhugaverður. Já, hann er áhugaverður. Hann er, ég,
hérna, nú fer ég oft til Parísar og það ég hálfu frakki. Já, emi, það kemur nafnið, það ekki, lepla. Jú, jú, og þú veist, það er mikið lagt upp á svona fashion, þú veist, merkjavörur og svona, og shopping streets og svona, og ég hef aldrei tengt við þetta, þú veist, ég hef aldrei einhvern veginn, þú veist, samt eftir með hana Louis Vuitton bygginguna bara, þú veist, það sem þú getur farið í búð og, hérna, Louis Vuitton búð og, þarftu með, tösku á halva miljón eða meira sem er rögg sem er bara eitthvað svona áttu margar svoleiðis ok, á ég eða veski áttu eitthvað svona geða dýra miljón. Flík eða eitthvað svona accessory nei, að mesta sem ég hef gert er að ég lét hanna skó í gegnum Undandi sem er ítalst merki og þetta er á netinu sko þú veist, þannig að þú segir stærðina þina og þú færð að hanna skóna sjálfur, þú færð að velja leðrið færð að velja sniðið þetta er svona fínu skór, þetta er ekki strega þetta er fínu skór sko en þeir voru ekki það dýrir þú veist, þeir voru bara eitthvað 30 skallið eitthvað já, svo leis ok, þú ert ekki að fara mikið hærri en það nei, eða þú veist þú er ekki 200 skallið í frakka nei, nei, nei. Okay. Við erum komin Þetta er bara... Hann gaman að þessu. En þá verður ég að spyrra þig, að því hún er talað um tískuðina þeim. Súlandir. Færum okkur svona, þetta var lúms já, já, og hvernig fórum meira smá bíómynd. Segway, enna, yfir í bíómyndunar. Að því að Súlandir, það var ekki að grína þessum, þessum bransa, tísku bransanum. Já, þú vænti sástanavæntalega. Já, þetta er svona satíra á þennan heim. Það er bara svo auðvelt, finnst mér. Og ég er ekkit að meina eitthvað diss við fólk sem er mikið fyrir tísku. Það er eitthvað svo auðvelt ekki að grína þessu. Þessa tísku heim, hennan tísku já, svona hennan bransa. Hennan bransa, já, já, ég er sammála. Þú veist þú þegar Mér svo Súlandir, fannst þú fyndin? Mér fannst hún fyndin, já. Mér fannst hún fyndin. Ég horfði á hana, held ég, eitthvað mann aftur, þú veist, seinna. Þú veist, maður horfir á einhvern mynd, síðan horfir maður hana aftur seinna og mér fannst hún bara, mér fannst hún alveg fyndin. Mér fannst hún góð, skilur við. Það er alveg bara of all time já og ég bara svona einhver lista eitthvað og það er lúmst erfitt það er ekkit mikið af góðum er svona mynd, grínmyndum sem eru bara wow, þú veist það er skemmtilegt sem var tölum aðeins í grínmyndir gáum sem byrjar að tala þær af því ég ætla að búa til á Instagram ég oft með svona keppnir fyrir þá sem eru ekki að fylgja bíoblar á Instagram hvað ég þess að gera það það er mér sem gana að búa til eitthvað svona Nú er ég fara að setja staðan hún að bráðum hver er besta grímyndin. Og það er að byrja með 64 myndir. Og ég var svona þess að googlið í gær og var að fylla í listan. Hvað myndi ætti ég að hafa? Það var svona margar sem komið til greina en fyrir mig persónulega svona besta grímynd sem ég séð. Hún myndi samt aldrei komast á top 10 lista minni við besta myndi sem ég séð. Nei, það er mjög áhugavert. En af hverju ekki? Veist, en hér þér? Ég meina grímyndir myndir rankar hátjaðir, svipum stað þú, ég er búin að vera íhuga þetta lengi, sko búin að vera að skoða, ok, hvað grínmyndir eru bara allt og finnar bara þú veist, þú ert bara í krampa allan tíman það er ekki margar þú veist, er það, krampa allan tíman nei, en minna, þú veist, það er það sem þú veist, ok, góð hryllingsmynd það er hryllingsmynd sem bara farir hárin til þess að rísa þú ert trættur, er bregður þú ert, þetta er enna fer djúft í, þú veist, hún fer djúft í óttatöguna og kannski virkar þetta bara lengi daginn eftir, þú veist, bara þrjá daga að bara, þú veist, bara, ég get ekki sofnað. Bara, fuck, ég, bara, þú veist, hvað er í hotninu? Hereditary virkaði þannig á mig. Ég var bara, þú veist, ég elska, by the way, ég elska þetta, ég elska það, þá veit ég bara, ok, þú veist, þetta er mynd sem, þú veist, hún ristir djúft. Hún bara virkaði, hún virkaði. Og hérna, En gera grímyndir ekki? Er það ekki að ristast? Ég hafði spælt þessu líka. Þær eru dýrmætar, sko. Þær eru mjög dýrmætar á annan hátt. En, þú veist, einn uppáhalds grínistu minn er Rowan Atkinson, til dæmis. Aha. Einn af þeim, ég á marga, sko. Fílar Mr. Bean? Ég fíla Mr. Bean. Ég fíla nokkra þættir, þú veist, það eru þættir eins og ef þú skoðar, þú veist, oft þegar horfum Mr. Bean, sagði eitthvað, mér finnst Mr. Bean ekki fyndin og ég var bara eitthvað, ok, þú veist, what the svona ég sammála þeim sem sagði já, ok, alltaf síðan horfði ég okkur Mr. Bean og var ég svona pínu sammála ég bara svona hvað fannst mér fyndi við þetta þegar var ég svona nei, betur, hann var fyndin síðan sá ég eitt þátt og þegar hann er að fara hérna,
hann er að, þetta er bara eitt skets, basically. Og hann er að fara að hitta Englandsdrottninguna. Og hann er í svona röð. Ef þú hlærði ekki að þessum skets, þá vantar eitthvað í þú veist, húmórtöðna. Vantar sálífi. Já, þetta er, þú veist, ég lá í krampa, sko. Þú veist, þetta er bara þessi leikur hjá honum og þú veist hvernig þetta er, maður sumir snillingar, þú veist, eru bara, þú veist, þetta er Rowan Atkinson, hann er snillingur. Það er bara... Hann er góður í því sem hann gerir. Það er bara hann. Ég gefa hann það. Eins og bítlarnir. Þú veist, hlustar á bítlana. Nei, einmitt. En samt veistu að þú, ef þú kafar hans í bítlana, þá kemur úr pottið eitthvað lag sem er bara, wow, þetta er geggja lag. Já, ég skilji. Mm-hmm. Þannig að kannski eitthvað sketch hjá honum. Það er líklegt að ég geti örgulega fundið eitthvað eftir hann sem ég þætti fundið. Já, ég held það. Mm-hmm. Svona eins og, sástu nýju myndina þarna... Með honum? Nei, ný mynd í bíói krabba minn. Our Friend. Maður veit í hvað er. Ok. Grimmin? Svona komedi drama. Samt krabba minn og krabba minn saga. Þannig að hún endar ekkit vel. Ok. En... Þar kom einmitt þetta, þú veist, hann var eitthvað Led Zeppelin, og þetta er svona my number one I don't get it band, þann. Já. My number one I don't get it band, þú veist, síðan fyrir myndir og svona, síðan kemur hann og segir bara, herru, þú veist, manneska, þetta er sönsaga, manneska sem var með krabba minnið, hún fílaði Led Zeppelin. Síðan kemur vinurinn og segir bara, þú veist, þegar hún er alveg að deyja, þá kemur hann bara, herru, ég fann lag loksins sem ég fílaði með Led Zeppelin, þú veist. Og setur svona heyrnartólin yfir eyrun, hún er, þú veist, bara alveg að fara að deyja. Spilar Going to California, sem er, þú veist, og það er líka það sem ég fílaði bíómyndir. Það er, þú veist, þú ert í bíói og þú hefur kannski hlustað eitthvað lag miljón sinnum, en síðan hlustar á það í Dolby, þú veist, og farið allt í einu eitthvað lag. Í Dolby sem þú elskar sem og fattar hversu gott lagið er. Líka það passa við flott atriði, eitthvað flott skot eða fyrir utan það, þú veist, já, klárlega. Það magnast lagið. Það magnast og tón og hérna soundið í sem sölum hérna, þú veist, er bara svo magna. Mm-hmm. Eins og bara Axel salurinn í Laugarásbíó eða hérna bara Sambíóin Eilsöll, þú veist. Mm-hmm. Að hérna það magnast þetta upp. Magnast upp og hérna, þetta á ég við, þú veist, ég var eitthvað að lá andvaka einhvern tímann og hérna ákvað bara að gera það sem er best að gera þegar maður andvaka og það er að fara á YouTube í símanum og skoða fleiri einhver fyndin myndbönd. Er það besta leiðin? Það er besta leiðin, en allavega, ég fór á, hérna, eitthvað, sá svona Mr. Bean hann af eitthvað og sá hann sketch aftur og ég fannig að, ok, hann að tjekka, þú veist, og þetta er bara... Þú veist, þetta er bara svo mikið body language hjá honum. Þetta er svo mikið, þú veist, að hann tala náttúrulega ekki neitt, sko. Nei. En body language þarna, þú veist, er bara 10 af 10. Og þeir finnst þetta alveg ennþá fyndið í dag. Já, en ekki allt, skilurðu. En þetta tiltekna atriði, finnst þetta fyndið? Já, þegar ég var 8 ára, þá var besta að mistu bínatriði þegar hann fór í golf. Og síðan horfði ég á það aftur, ég bara, hvað var svona fyndið við það? Þetta er ógeðslega ófyndið, þú veist, þannig að það er mikið af, en alltaf, og það við erum að tala komedi. Já. Grínmyndir. Já. Áttu eitthvað svona uppáhalds? Já. Fyrstu eitthvað besta grínmynd svo séð? Já. Hvað myndir það? Það var hérna, ég fílaði rosa mikið Due Date. Mannstættirina með, hérna... Var það með Robert Downey Jr.? Robert Downey Jr. og... Galifianakis, já. Ég sá hann ekki. Sko, ég fíla hann að, já, sást hann ekki. Nei, sá hann ekki. En hún er svona, þú veist, eins og típiska svona Hollywoodmyndir, hún, það er enda svona einhvern veginn, þeir veit ekki hvernig er að enda þetta, þú veist, þetta er svona, og líka svona drama. Ok, jú, ég var einmitt að spá líka, þú veist, eins og Happy Gilmore, og fyrstu tvær, hérna... Billy Madison og Happy Gilmore, að það sannlega. Já, fyrstu tvær, að þær eru svona rosalegt meistarverk, eða svona, þú veist, mjög stöldlega Happy Gilmore, bara... Ég er ekkert búin að sjá hana nýlega. Ert þú búin að sjá hana nýlega? Nei, það er auðvitað svona 10 árs í svo. En ég held það. Ég held að ég muni fíluna áfram, sko. Mér varst að finna, sko. Ég held að hann segja, þú veist, að sem ég hat, þú veist, eins og þegar hann að, veistu hvað, gaggrindin er hann að Ebert og, hérna, Roger, Ebert og, hérna, hinn, Robert. Siskel.
Nei, já, það var ekki Íbert og Siskel og svo Íbert og Siskel. Íbert og Siskel, já, þeir, já, þú veist, þeir höta hana, skilur við. Þetta er svo obnoxious mynd og eitthvað og þú veist, en þegar varst nýjára, eða þú veist, ég var nýjára eða tíjára þegar ég sá hana. Og sér þannig að, ég veist, þetta var bara snillt. Þetta er skemmtileg mynd. Þetta var fucking skemmtileg, líka sagan var bara fín. Já, mér fannst það. Og þetta var bara... Hann er skemmtileg í Adam Sandler. Þetta er líka besta sportmyndin. Að mínum mati. Sko. Meinar bara á öllum sportmyndum. Finnst þú betra Rocky? Nei, en mér finnst Rush líka. Rush. Ég ætla að sjá hana. Rush er ein af mínum uppáhalds sportmyndum. Já, hún var geggjuð. Það er Formule 1 myndið ekki. Mér finnst hún trubluð, sko. Ég þarf að trubluð að sjá. Miklu betri heldur en hann að ég sá aðra góða kappastusmynd um daginn með Christian Bale. Já, Ford vs. Ferrari. Já, Ford vs. Ferrari. Hún var fín, en hún var, þú veist, hún var engan, en minnstum þér svo Rush, hún var bara geggjuð. Hún var bara awesome. Vá, heyrðu, talandum bíla og hann var einhverjum ótrúlega að spynna það eitthvað. Heyrðu við það? Já, þetta minn heyrðist þetta. Vá, akkur heyrðist þetta svona mikið? Það fyrir upp á glugginn. Já, já, ok. En já, Ford vs. Ferrari, finnst ekki nönd hana, því ég sá hann líka, ég sá hana fyrir ekkert svona einhver séðan. Mér finnst flestar af svona myndum, eitthvað svona based on a true story, eitthvað svona smá svona biopic, þetta er enn alltaf sama. Já, já, já. Þú veist alveg hvað það fara að fá og ég fekk nákvæm það sem ég held ég myndi að fá. Já, það er bömmir. Það getur þú kostur að galli? Það er meiri gallin kostur, er það ekki? Já, allavega fyrir minn persónuleika, sko. Já, stundum vil ég fá bara okkur, ég veit hvað ég er að fara að fá. Þetta er svona góð tilfinning. Safe tilfinning. Hvað ég er ósammála maður. Já. Viltu alltaf fá okkur sjensa? Ég vil alltaf fá, þú veist, ég fer í bíómynd til þess að láta koma mér óvart. Basically, þú veist. Já, er það? Ég elska láta koma. Svo, eitt sem ég má ekki segja, hérna, en ég ætla samt að segja, hérna. Okkur mátt ekki segja? Ég, út að ég býtu bara. hann sagði, hérna, eitthvað, Marvel væri ekki bíómyndir, alvöru cinema. Já, já, Scorsese. Scorsese sagði, Marvel er ekki alvöru cinema. Ég er, by the way, mjög lítið snoppaður cinema. Þú veist, ég horfi bara á eitthvað og þú veist, ef ég fíla, þá fíla ég að ef ekki, skilur. Ég er ekki okay, ég er sammálanum. Að það? Ég er sem í sammálanum. Þú veist, instinaði beinið, fer ég á Marvel mynd og þetta er alltaf sama. En hvernig skilgreinir þú þá cinema, skilur, eins og Scorsese, hvað var hann, var hann að tala um gæðin eða var hann að tala um, eitt sem mann okkar að tala um saman þetta, Hugleikur Dagsson kom til mín, og hann var að tala um þetta, og hann sagði mig, já, ég, með minnir að Hugleikur að setja, hann hafi verið sammála Scorsese í einhver leiti, en hann túlkaði orð Scorsese þannig, að því að marlmyndunar eru næst í bara svona svo hybrid af sjónvarsþáttum og bíómyndum. Skilur hvað við? Þetta eru oftast ekkert svona self-contained bíómyndir. Myndirðu segja að séu heyrt væri literature? Þú veist. Og þannig að þú veist setji hennar... Ég verð að segja á við því. Ok. Ég set greinamun á, þú veist, eins og lesefni og bókmyndir. Veist hvað ég meina? Eru teiknumyndir sögur bókmyndir? Teiknumyndir sögur eru... graphic novel, já. Það sér kannski en þú veist, það er alveg so Watchmen, er það bókmyndir? Sko Watchmen superhero myndin, já. Hún er snillt, hún er ekki er eins og Marvel mjög, nei, bókin er mjög svipuð. Þetta er svipað eins og eru allar bíómyndir list? Nei. Já, þú ert þar? Nei, minn, allar bíómyndir er ekki list. En er ekki list, hún er svo misjöfn eftir fólki. Mér finnst kannski eitthvað geðveikt, sem snertir mikið að geðveikt mikið. Svo voru þú að þú finnst að drasl. En hver er það þú að segja sig ekki list? Ef mér finnst það að list. Ok, þú veist. Ég leita þessu umræða. Já, ok, þetta er skemmtilega umræða. En annar máli er að, ok, þú veist, og tökum listamann, þú veist, og hann er að teikna bara eitthvað, drasl. Svo teiknar hann meistaraverki sitt. Veist, og það, hún finnst það að vera list og svo kemur mamman eða eitthvað og segir, guð minn góður, þetta er svo falleg list hefur. Og þá horfir hann á það bara sem bara krass, skilur við þú veist, það var bara, það var ekkert list, þetta var bara svona þetta var undirvinnan, þetta var bara incubation vinnan, þetta var bara, þú veist, ég vann í listasafni Reykjavíkur. Okay. Hver þú að segja það? Ég vann í listasafni Reykjavíkur.
ég vann okay. listasafn Reykjavíkur og ég vann bara með skóla. Ja. Vann ég svona hlutastarf og sitting in the corner and look at the paintings. Mm. Okay. Og ég var ekki kveikið kvar. Nei, Mr. Bean. Myndin er Bean. I sit in the corner and look at the paintings. Var þú Mr. Bean? Já. Þú svo talað mann sem að þekki Mr. Bean mjög lítið. Nei, ok. Þetta var úr Hollywood gerðinni af Mr. Bean myndin. Já. Þegar fór ekki til bandaríkja. Já. Ok, allavega, þú veist það var í lista. Já. Og þar komu alls konar listamenn með einhverja sýningar og síðan út með sýningar. Einhvern mann kom listamaður og setti frauð svona sundlauga núðlur uppi vegg. Ertu að spyrja hvað sem ég finnst það vera list? Já, ég meina, þú veist, fuck you. Skilur, það er ekki verið list. Bara, fuck you. En þá er spurning, hvernig skilgjörnum er list? Þú veist, bara allavega ekki frauð núðlu hérna drastl. Já, ok. Þú skilgrinir ekki list. Það er nefnilega málið. Þú skilgrinir ekki list. En ef þú getur ekki skilgrinn það, hvernig getur þú sagt að þetta sé list en ekki þetta? Ef það er engin skilgrinning, ef það er engin rammi. Listi er... Já. Það er rammi, sko. Það er svona work, það er hérna ákveðin framework fyrir þessa tegunda list. Þú veist. En þú veist með... Ef að leikstjórinn er ekki listamaður... Mm-hmm. Innst innan við beinið, ef hann er ekki með, þú veist, ef hann er bara framleiðandi, ef hann er bara, ef að leikstjórinn mm-hmm. og ef leikarinn er bara eins og, þú veist, ef þetta er fjöldaframleiðsla, ef þetta er... Eins og kannski Marvel að einhver leiði, tala það. Já, mm-hmm. ef þetta er, þú veist, ég veit alveg að ég er að taka erfiðari pólinn hérna, skilur við, og það er, þú veist, síðan hittir maður alltaf á eitthvað sem er bara, hey, jú, víst, þetta er lið. Og by the way, ein Marvel minn sem ég fíla alveg í botn, það var hana Infinity Wars Infinity bara, er bara, ég elskaði hana og hún bara geggjuð, hún átti að enda þarna, það átti að vera bara svona... Ekki, þú vildir ekki fá Endgame? Ég vildi ekki fá Endgame, bara, okay. bara enda þarna, bara... bara og bara enga fleiri Marvel dark, þú veist, endir sem eins og engin önnur... Bara Spider-Man döður og... Já, og bara, þú veist, einmitt, bara svona, hérna, svolítið svona... En, ok, þú veist, þetta er list að einhverju leiti, svo sem er listamaðurinn í þessu til saman, það er, hana, hvað heitir hann, Stan Lee? Stan Lee, já, mér. Það er listamaðurinn. Þarna ertu með listamanninn. En leikstjörnir? Er það ekki listamenn? Jú, James Gunn er listamaður. James Gunn er listamaður, hann er einu listamaður. Nei, af öllu sem var gert marafnundi. Hvað voru fleiri? Okay. Eins og rússobræður sem gerðu, þeir gera Winter Soldier, mm-hmm. þeir gera Civil War, mm-hmm. Captain America myndir, svo gera Infinity War Endgame. Er það ekki listamenn? Jú, ok, þú veist... Núna er fyrir að draga með það er grunnlega já, það er gaman, þú veist ég verið að viðkenna sko, ég fílaði ekki hana, Amerikan hana, myndin Captain America, ég þóla hann leikar ekki ég bara þú veist, upp á skartur minn er það, í MCU, já, í alvörinni Captain America, er það en mér er svona svo gaman að því að við erum ekki sammála já. Og ég myndi aldrei reyna eitthvað að selja þér, jú, þetta er ekki að eitthvað myndir. Mm. Mér er bara gaman að heyra okkur, þú veist, þín upplega var öðru sem mín. Já. En mér er rosalega áhært, ég vil ekki alveg hægt að tala um þetta hvað er list, að því mér er svo áhært pæling, að því ég hef oft pælt þessu sjálfur. Og ég vil átti rökraðum við fólk sem segir að bíómyndir sé ekki list. Ok. Og þú veist, og mér finnst það galið. Sko, mér finnst tölvuleikir list. Þeir eru list. Tölvuleikir eru list. Það bara fer eftir. Þegar ég segi eitthvað list eða ekki list, það er svona út frá minni skilgreiningu, minni, þú veist, subjective skilgreiningu, það er bara í rauninni... Og ég segi að mína? Já, hvað þú með þína meðan ég... Svona... Ég veða maður spelt í þessu. Væri að það segja það að list er bara í rauninni sköpunarverk sem hreyfir eitthvað við tilfinningulega. Var það hægt? Hvort þú horfir á okkur drastlmynd og þú eru reyður? Það eru tilfinningar? Pirraður? Sko, ég get ekki alveg, ekki alveg 100% okay. út af því að þú getur verið um fólk mm-hmm. sem er á ecstasy, okay. þú veist, og borðið byrjar að vekja tilfinningar. Skilur, þú veist, eða eitthvað, skilur við, eða núðlutnar á hérna,
bara á hvernig mikið snild þú ert á sveppu með eitthva ferði á í þetta listasafn og sér hann að þessar hérna svona sundlega núðlur upp í vegginn og bara, wow, því lík snild þú veist, þannig að það vekur tilfinningar hjá einhverjum manni sem er svona questionable það er, eða, þú veist, það er spurningamerki að og hvað við gefum okkur það að fólk sé etru ok það er alls konar gæðu ekki til maður. Þú veist, svona ok, við erum að tala svona þokkala heilbreið sem er ekki til áhrum ég er að taka hérna Devil's Advocate grimt núna sko en hérna, ég hef gaman að ég að gera en ok jú, þú veist þetta er ágæti skilgreining þetta er alveg þú veist það er ekki þetta skilgreina list almennlega, það er ekki hægt það er bara þess vegna spyrir ég, þú veist, hvað finnst þér vera list hvernig skilgreinir þú list af hverju veist þetta list en ekki þetta þessi bíómyndur list en ekki ég held að sé hérna ef það er einhver ást bak við þú veist sköpunarverkið ef það er einhver raunveruleg ást bak við þetta sköpunarverk þá er að list ef að hérna kokkur þú veist er góður kokkur og hann býr til geðvegan mat þú veist sem bara svona þú veist hann veit nákvæmlega hvað hráefni þú veist fara saman og síðan býtur eða svo bara tekur bita af þessum mat og er bara guð minn góður, þú veist, bara, það er list. Það er list út að gaurinn er ekki, þú veist, það er ekki nóg með það, hann hérna, hann með nóg mikla ást gagnvart kraftinu, eða the craft, þú veist, að hann gefur sér heldur enga afslætti. Ég held að það sé líka, þú veist, það minnst það svolítið svona leiðilt að vera, þú veist, ég er að reyna að gera þetta meira konkrít, ég er að reyna að gera þetta, þú veist, okay, með þessa skilgreining og list veist, maður er alltaf að heyra það sama, já, ef honum finnst list fínt, þá er það bara list, þá er allt list bara, nei, fuck that, reynum að vera bara svolítið svona, ok, hvað er list reynum að koma að staði ykkur svona eitthvað nýtsemlegt af hverju er hættulegt nei, það er erfitt erfitt, það er erfitt smekkum manni misja og stundum horfi ég okkur á bíum og ég er bara að þetta er nú meira ruslir en ég verð samt að bera virðingu fyrir þeim sem horfa kannski á þessu sömu mynd og er bara ja. Vá, þetta var frábært sko, ég er ekki það, þú veist ég er ekki að segja að þú byrðir ekki virðingu fyrir fólk ég er ekki með fasisma, gagnvart tilfinningum hjá fólk ef eitthvað fílar eitthvað, þú veist, þá bara hey. Nei, en þú fattar hvað er það? Ég fattar gott mér, ég veit gott við en hver er ég þá að segja að þetta er ekki list? Sko, ég held að bara snúst ekkit þú veist, að þú mátt alveg segja sem þú fokkin vill, skilurðu, þú getur sagt, skilurðu og getur til þess að reyna að gera það nýtsamlegt ef þú ert leikstjóri, til dæmis eða ef þú ert, og það þarfst að fara láta aðra veist, vinna í listinni þinni þá er hans gott að þú vitir hvað þú vilt þú veist en sem minna, þú veist við varum ekki trublaði listamenn sem erum svo hérna Tim Burton sem sparkaði bara í eitthvað veggana út að þú veist, svona listamenn eru svolítið skrýtnir að því leiti að þeir þú veist þeir eru kannski bara svolítið fasistar í svona hvað á eða svona fullkomna raróttu svolítið já, í sína sín og svona, já, þú veist þannig að ég held að list þú veist, það er engin ein skilgreining hún er jafn idiosynkratik og bara listin er mikil skilju, en þú veist þegar þú sér það en er svo gæin sem að ég taka skýrt fram, ég er ekki dæma hann við erum bara veltið sem fyrir okkur en er svo gæin sem að fór í búrið kassan, ég man eitthvað heitir hefur Íslandi? Já, ég man eftir þessu Eyþór, nei hvað er það? Í búrinu hennar í tíu daga já. Hann var eitthvað að fróa sér í hvað já, hvað shit, maður, ég man eftir þessu maður, þetta kom í heims fyrir þetta já, þetta var eitthvað svona gjörningur eða list Þetta eru djúpa bælingar Nei, ég held, sko, út að þannig er ásetningurinn, held ég ekki ég veit Meinar það ásetningur bara sjokkara? Já, eða þú veist að fá athygli, skilur við ef ásetningur bara að fá athygli þú veist síðan getur þetta verið einlægur ásetningur til að fá athygli eða þú veist, þannig að þetta er, eins og ég segi, þetta er svo idiosynkratik þú veist, ég held að ég myndi ekki skilgreina til list ég segi fuck you Þetta gerir ekkert fyrir því persónulega?
Nei, já, ég segi líka bara fuck you, ég I call your bullshit, skilurðu. Já, veist, já, já. Sko, ég meina, þú veist. En eins og, hver er ógeðslegasta mynd sem hún sé? Bara svona ógeðslegasta mynd. Já, hörru, ég svolítið skræfa. Ok. Og hérna, ég sá ekkert mann Human Centipede. Ok. Og síðan, síðan sagði bara, já, Human Centipede 2, bróður minn er skemmtlegur. Hann er alltaf, hver er uppáhaldsmyndið mér? Human Centipede 2, besta mynd í heimi. Þú veist. Ef þú er ekki sér 2? Nei, svo, þú veist, fór ég aðeins að skoða. Já. Hvað hún er og svona og, hva, og viðbröð hjá fólki og eitthvað okay. og ég bara svona, þú veist ég, sko, ég vil sjá hana ég mundur glæðlega sjá hana í réttum aðstæðum okay. en ég, þú veist, ef ég einn heima á leiðinni að fara að sofa eitthvað, af hverju ætti ég að gera sjálfum mér að fara að horfa á Human Centipede 2 En sástu fyrstu? Ég sá fyrstu Ok, er það list? Já, já, já Já, þið finnst það verið list? Mér finnst hún list, mér finnst hún flott Já, minnst Human Centipede eitt. Og, sko, í fyrsta lagi, leikarinn. Sem leikur aðalgæðan. Leikurinn skiptir svo miklu máli í kvikmyndum. Mm-hmm. Þú veist, hann skiptir svo geðvægt miklu máli. Þú veist, eins og svo margt annað. En leikurinn er, þú veist, maður er eiginlega svolítið að fara að horfa á kvikmynd eins og maður sé að fara í leikhús. Þú veist, maður vill sjá eitthvað leik, eitthvað svona... Já, þú ert spenntar fyrir því, heldur en einhvern sprengingum og tæknabröðum. Já. Já, já, ég þóla ekki CGI. Bara aldrei? É, þú veist, ef þú ætlar að nota CGI, þá verður að gera, þú veist, bara, vel. ég er aldrei, ég veit að ég bara þóla ekki, fuck you, maður, þú veist, þetta er allt CGI, þú veist, þetta er bara, þetta er... En svo Avatar, gerðu neitt fyrir? Hey, Avatar er undartekning. Ok. Avatar er undartekning. En af hverju? Ég held að sé vegna þess að, Þetta er svona fyrsta myndin í fyrsta lagi sem er nánast öll CGI. Mm-hmm. Og þannig er nánast meiri CGI heldur en ekki, eða ekki? Jó, ég hugsa það. Og svo var hann brautryðandi í þessu. Þú veist, hann var að reyna, þú veist, eins og James Cameron er oft, sko, hann svona reyna, hérna, reyðistu bar. Mm-hmm. Hann er svona lítir í einhverju svona, þú veist. Og svo er hann búin að því og svo nennir hann ekkit að gera, þú veist, ef allir er svona, þú veist, ég hlakka ógstum mikið til að sjá Avatar 2, by the way. En þrjú og fjögur og fimm. Það fer eftir í hvernig tvöður. En hvað finnst þú að hann hafa ákvað að gera svona marga myndir? Bara hefði ekki, hefði ekki frekar bara að gera tvö og sjá sér hann til. Ég veit það ekki, ég veit það ekki. Þú veist, ég meina Gaurin gerði Terminator 2, mm-hmm. Gaurin gerði Titanic, hann gerði Aliens, veist, hann gerði Aliens þannig að hver er ég núna að segja? Frekar, þú veist, það er frekar snúsa við, sko. Þú veist, ef þú ert listamaður búin að sanna eiga alveg 3-4 sinnum, hver er ég að segja, skilur? Þú veist, Gaurin gerði Terminator 2 mögulega ein besta mynd sem við erum gerð. Bara mögulega ein, en þú veist, allavega ein besta blockbuster mynd sem við erum gerð. Mér finnst að persónlega besta framhaldsmynd sem við erum gerð. Tvímannalaust. Alveg bara, hún er svo góð. en hann að... Ja, Avatar var líka út af tónlistinni. Ég er mikill James Horner aðdáandi. Okay. Og ég, það er út að ég ólst upp svolítið bara með myndir, þú veist, eins og Don Bluth myndir, teiknimyndir og svona. Don Bluth? Hvað? Það er teiknarinn sem teiknar hérna, Secret of Nim og hann teiknaði hérna, American Tale, hann teiknaði, eða þú veist, hann var alltaf... American Tale, var það músamyndin hann? Já, músamyndin, já. Land Before Time, sem Spielberg leikstýri eða pródúseraði. Já, hann leikstýri ekki. Var Spielberg leikstýri hann henni? Að, var það Rísalmyndina? Já, Rísalmynd, ég held að Spielberg leikstýri hann. Ha? Já, ég held að sé að Steven Spielberg film, ég held að. Eða Don Bluth film kannski með Steven Spielberg. Hérna, ekkur producer eitthvað. En whatever, okay. Skilur, þú veist, þeir eru báður hana með puttana í þessu og mm-hmm. hérna, og þessi, þú veist, það er líka það sem mér finnst kvikmyndir, sko, sérstaklega í Hollywood. Ah. Kvikmynda tónlist er vannmetin, mm-hmm. tónlist, mm-hmm. bara eða kannski er hún ekkit vannmetin af okkur kvikmyndaðmyndum, en þú veist, hún er svo góð, hún getur verið svo góð, hún getur verið alveg bara og hún gerir líka svo mikið fyrir kvikmyndina. Mm-hmm. Veist, það er svolítið búið að vannrækja það svolítið og ofmeta CGI. Já, ég skil hvað þú veist. Þannig horf ég á þetta, sko. Ég skil hvað þú veist. Síðan er náttúrulega líka, þú veist. Þið veist, vant ekki svona eins og í gamla daga, fyrir ekki 20 plus árum, mm-hmm. það voru að koma bara eins og Back to the Future stefi, eða Jurassic Park stefi, Star Wars stefi. Þetta er svo iconic. Þetta er iconic.
hvað er í dag? Hvað... Game of Thrones færðist yfir í hérna... Já, það er alltaf sjónvarp. Já, sjónvarpið. Og líka Mandalorian. Mandalorian. Sem Ludvig Göransson gerir. Það er, mér finnst það svona drullu iconic. En það er líka sjónvarpstáttur. Fólk getur sagt hvað sem er nýju Star Wars myndirnar. Þú veist, hata er svona bara svona einhverjir fanboys að hata á hérna Star Wars. En tónlistin í henni, þú veist, meiri sæðan að Last Jedi og bara, þú veist, þetta er John Williams. Þetta er ennþá John Williams. Ég voru að hlusta á hana bara á Spotify, tónlistina í nýjustu myndunum. Fuck, hann er góð. Fuck, hvað þetta er góð tónlist. Hann er líka legend. Shit, sko. Þú veist, vonandi... Vonandi lifur hann eins lengi og hægt eru þannig orðin svolítið gamalt. Ég er bara nálgast, ég ætla að segja hann er 90 ára. Þetta er sama með þannig að Ennio Morricone, hann dó, þú veist, bara fyrir stuttu, en... Finnst þið vanta svona nýja svona hverja? Eins og hann Simmer. Já. Hann er svona... Hann er ekki, hann myndi, þú veist... Hann er svona ekki ungur beint. Nei. Hann er alveg 60 ára. Já. Ég veist alveg, þú veist, það er alveg samt svona ungir gaurar að fara að koma, pottet. Ungir, svona, eins og gaurin sem bjó til tónlistina fyrir Game of Thrones. Þú veist, hann er ekkit bara að búi til tónlistina fyrir sjónvarpsþætti, hann er auðvitað að fá verkefni fyrir bíómyndir líka. Það eru ykkur, þú veist, ég man ekki þessi nöfn, þú veist, en það eru alveg slatti af mjög mikið talentum hann úti. Talentum talent, skilur, stelpanna sem gerði þannig að Joker myndir okkar, þú veist. Já, Hildur. Hildur. Já. Bara, þú veist, hérna á Íslandi. Og ég held líka að það sem vannmyndið á Íslandi og það er gott að við tölum það hérna. Því að þú ert, sko, við erum með 6 mánuðir hérna af myrkri á Íslandi. Og við horfum mikið að efni. Og við höfum ákveðið, þú veist, við erum alltaf að spá í mitt í þessa spurningu, hvað er list? Þú veist, en við höfum ákveðið svona hafa allir sitt eigið idiosynkratiska svona six sense af því hvað listi er, skilur við, fyrir sig. Og ég held að það sé vann hérna nýtt á Íslandi. Ég held að við getum orðið, þú veist, af hverju eru við ekki með bíómynd hérna sem eru á top 250 lista í IMDb? Af hverju eru ekki komin með þannig bíómynd? Af hverju eru ekki löngu komin? Þú veist, þó sem lítil þjóð, þú veist, ég held að ég veit svona nokkurt veginn af hverju við erum ekki með það. Það er mikil samkeppni milli okkur, þú veist, við erum svo samkeppnisdrifin á Íslandi að við erum, þú veist, ég held að Zoom-in koma næstu 20 ára. Já, já. Af því ég fekk Ragnar Braga svo til mín, leikstjóra. Ég myndi að það gefa út þáttinn að hann komin út og þessi kemur út. Og við varum að tala það veit á svo síðustu 20 árum bara frá hann 2000-2020 og þú veist, þið er gríðaleg framför. Sérstaklega er svona tækninglu dóti, klippingu, myndatöku, tónlist eitthvað leiti. Ég held að næstu frá 2020 eða 2021, 2040 þá held ég. Við erum að fara að sjá einhverja almennlega íslenska svona mynd sem kemst jafnvel ofalega inn á þessum lista. Já. Og það er algoritminn í IMDb er góður. Þú veist, hann er bestu sem við höfum, finnst mér. Er það satt ekki bara, þú veist, það getur hver sem við kosið það? Já, þetta er fólki já, sem fór á transformers. Þetta er ekki bara kosning. Það er nefnilega málið. Nei, þetta er ákveðin algoritmi eða einhverjur formúlaðana sem við nota, þú veist, og mér finnst það oftar en ekki passa ákveðið. Svona það er svona viðheldur, ég veit ekki. Svona eins vel og hægt er. Það er náttúrulega, þú veist, út að við erum að tala list og flokka list yfir í hvað er betra en annað, þá verður alltaf árekstrar. Já, en miða við, þú veist, eins og landskeipið sem er í dag, eins og að við horfum Rotten Tomato, þú veist, ég get ekki tekið mark á Rotten Tomato lengur, bara ég get það ekki. Ég bara, þú veist, já, þetta er bara svo þeir eru svo woke, þeir eru bara, þú veist það er auðljóst. Já, þú meina þannig. Nei, ég meina, þú veist, það er kannski ástæðan, en whatever, það er ekki hægt að taka mark á okkur sem er bara óhefður. Þetta er ekki að virka fyrir því í dag, í rauninni. Þú séð eitthvað mynd með 90% þá ertu bara svona, því er hún sé. Það er svo augljóslega að vera að reyna, þú veist, hérna... Eitthvað agenda. Agenda, nákvæmlega. Alltaf eitthvað agenda. Þú veist, ég var að tala við hérna við mannskjöðunum daginn að hérna þessi pólitík, hún er hamlandi, svolítið. Þú veist, því að hún er... Að hvað leitir það? Að Og hvaða pólitík?
ég grilla þig. Nei, nei. Ok, en að... Við mögum ekki að fara langt fórum aftur, förum aftur aðeins til baka samt, en það mér langa að spurja hér. Nei, mér langa aðeins að tala um hann. Já, yfir til B-listan. Já, íslenska kvikmyndir. Mér finnst það mikilvægt, sko. Ok. Gleymum pólitík. Já, við getum gleymt því, tökum bara í næsta þátt. Bara farið bara vel inn í það. En hérna, pólitíkin... Þú sem sé hamlandi. Bíómyndirnar á Íslandi, já. Þú veist. Og þú veist það sem ég held að það sé rosalega mikill talentana og rosalega mikill svona listsköpun og rosalega mikill svona potential fyrir góða listsköpun. Svo stóð á Íslandi? Já. Já. Fólk, rosa klárt fólk. Mm-hmm. Fólk sem er með mikið hugmyndum, skapandi og er kannski líka bara með bara mjög, bara, þú veist, vita svona instinctively hvað er gott, mm-hmm. hvað er góð, eins og, þú veist, og talentin er kannski bara tónlistin hjá, þú veist, hérna, já, það er augljóst mm-hmm. með Hildi, mm-hmm. en þú veist, það er samt líka bara hjá fólki sem bara elskar kvikmyndir. Já. Og hérna, það var sena, tónlistasena í Seattle fyrir einhverjum árum, sem kom grönsinn og allt þetta. Mm-hmm. Ég held að það hafi mitt verið, þú veist, þetta að hérna, fólk eitir svo miklum tíma í að hlusta tónlist og marinast í góða tónlist og síðan kemur eitthvað upp úr þessu, kemur eitthvað sena mm-hmm. þessi sena á eftir að koma hérna á Íslandi ég vona það ég get sagt ég vona það ég er enginn spámaður en ég vona það innilega út af því að ég trúi því alveg að það sé til fullt af fólki sem er með getu hæfileika til að skrifa gott handrit þú veist, og þetta er svona dark horse. Ég lærði nýtt hugtak í gegnum kvikmyndir daginn þegar ég var að horfa hana Jason Statham myndina Dark Horse. Þú veist, það er svona eitthvað sem er bara overqualified þú veist, en bara er bara fullur af potential. Það þarf að samræma þetta allt. Þú veist, það þarf að búa til eitthvað klasa, það þarf að búa til eitthvað þú veist, þannig svona byggt á jákvæðni og hérna og svona sameilir í sköpun í staðinn fyrir að vera alltaf í samkeppni. Það er svo mikill hégómi í kvikmynda geiranum, mm-hmm. þú veist, ekki bara hérna, en þú veist, kvikmynda, bara það sem þú gerir til þess að fá, þú veist, fé, til þess að fjárfesta í ykkur bíómyndir og svona, þetta er svo mikið puð, mm-hmm. og það er svo mikið að fara til spillis. Og það ég held að, þú veist, ef að við myndum leiða hestan okkur saman, uh-huh. þú veist, þá væri hægt að gera eitthvað cool, skilur. En minna, þú veist, þetta er alltaf eins. Ég var að horfa á, þú veist, það er löndin í kringum okkur. Uh-huh. Dammur. Menur þessi meiri samvinna þar eða eitthvað neina? Já, ég held bara út að það eru fleiri. Það eru fleiri íbúar þar. Uh-huh. Það eru fleiri... Það er stærri bransi. Það er stærri bransi. Það er pínlítil í Íslandi. Hann er pínlítil, þú veist, Danmörk, franski kvikmyndaklassin, Bandaríkin náttúrulega augljóslega, mm-hmm. Bretland er með svona þeir eru náttúrulega mjög mikið svona leikhúsa menningu, mm-hmm. þú veist þannig að og leikara menningu mm-hmm. geggjaði leikara frá Bretlandi sko. En veistu hvað ég vil sjá, eins og ég samt í íslenski kvikmyndu gera, það er tvennt sem ég vil sjá og það, ég held að við gerum þetta tvennt mm-hmm. það er mín spá. Já. Þá á næstu 20 árum, þá verðum við með mynd á IMDb sem ranka mjög hátt. Ég vil fá að sjá meira endurnýjunarbransa. Ég vil fá meira ungu fólki. Já. Mér finnst þetta að vera rosa mikið eins og Íslandi, þetta er eitthvað bara klíka. Já, það er vandamál. Mér finnst þetta að vera persónlega vandamál. Og það er who the fuck cares, maður. Við viljum bara búa til eitthvað fucking awesome, já, skilur við. Það er númer eitt og svo vil ég að meiri fókus settur á handrit. Handrit, já. Að skrifa handrit. Það er með mér finnst ekki svo það að vera miklu forgangi á Íslandi til að byrja með. Neinstaðar, mér finnst það. Þetta er alltaf að fara neðar. Já, en það var samt. Ég er bara að taka dæmi, mm-hmm. Clerks, sem Kevin Smith gerir. Já. Kosta ekki raskat. Hún kosta ekki raskat, hann tók hann upp í búð sem hann var að vinni. Bara á kvöldinu eða helgar eða eitthva. En hún er sniðið handrit. Hún er alveg skemmtileg. Skemmtileg brandarar, hann með karaktera. Þetta er ekki brjálæðis saga. En það er samt eða er eitthvað að það. Mm-hmm. Af hverju eru ekki að gera fleiri svona myndir? Þetta er brjálæðis saga. Þú veist, gott handrit er brjálæðis saga. Þó hún sé ekki neitt, mm-hmm. þá er þetta samt svo mikið. Þú veist, þetta er... En þú fatt hvað við, þetta er ekki, já, þetta er ekki Godfather. Nei, já, þetta er svona, þetta er ekki episk. Nei, ok. Og hver gæri ykkur búð, en ég er ekki svo sér tilgangslaus. Alls ekki. Ég er að segja það, ég er sammála, 110% sammála þess hana. Þú veist, mér finnst handritin vera svo... En ég held að það sé að breytast.
að því að svo Ragnar tala það er núna fólk á Íslandi sem svona hægt og bitandi er svona að vera algengara að það er fólk sem er að setja meira púður í handrit sem kannski vill bara starfa sem handritshöfundur ekki handritshöfundur slash leikstjóri skilur, það er sem ég vil sjá og sko með þú veist, svona, þetta er svo mikið snillt því að þetta passa svo mikið líka við okkur Íslendinga skilur, hvað er við hvernig er sagan okkar þú veist, Íslendingasögur blóðið drifin ég meina, hún er blóðið drifin hún er samt pennin þú veist, alveg eins og bretin alveg eins og frakkin eða þú veist, við erum með okkar já, bara okkar bókmentir við erum með okkar bókmentir og við erum bara sagna drifnir einhvern veginn og við erum bara sagna þjóð skilur við, þú veist og þannig að það er engin ástæða fyrir því að við gætum ekki gert þetta, þú veist, alveg geðvegt vel, nema það að þú veist, kannski er þessi hégómi og þetta, þessi egoismi og þessi þú veist sem er að hamla fólki sem er að hamla í raunni batteríð sem er að hamla bara framgangi mála skilur við, og sérstaklega núna í gegnum það cancelkultúr rugl sko, sem er ekkit gott þú veist, mér finnst margt gott við eins og það að hérna, fá valda mikla einstaklinga sem hafa misnotað völdin sín aftur á jörðina mér finnst það mjög gott en þetta hefur samt einhverjar afleðingar þegar að vera að misnota þetta hefur þetta samt einhverjar hérna, hamlandi afleðingar fyrir þá listamenn já, ég myndi segja það listamenn, því að listamenn þurfa að geta vera þú veist, að geta verið brutally uncensored, þú veist motherfuckerar, skilur við, þú þarft að fara dark places þegar úr listamaður þú þarft að leifa þér að fara, þú veist Þess að þú trúir að engar reitskoðunir? Engar reitskoðun, ef þú ert listamaður, engar reitskoðun. Vertu bara eins brútal og mögulega fokkin getur. Bara, þú veist, bara kottu með, bara, þú veist, þú ert þarna til þess að það er pittur í okkur öllum. List á að augra. Mér finnst það. List á að geta augrað. Já. Án þess að vera dæmdu fyrir það líka. Já, ég er að segja að þú veist, já. Vist, þú veist, ef þú vilt gera hostel, Ílar að gera hostel. Þetta er ekki persónlega mynd sem ég myndi gera. Nei. En ég virði hans rétt þess að gera það án þess að dæma fyrir það. Ég er ekki dæma bara eitthvað Ílar að þrjóðlega eitthvað klikkað að því hann gera hostel. Nei, það, ég þól ekki þá umræði. What? Þú veist, what? Skilur, það þú veist, ég fólk sem segir það. Þú ert, sko, eitt sem ég svona, ég held að þetta sé diffrað svolítið af einhverju svona ránkumin sem hefur spilast inn í pólitíkinni, þú veist, bara heimspólitíkinni. Það er þessi svona þess, það er til vond manneskja og góð manneskja. Þú veist, ég held að fólk sé með þá ránkumind, sko. Þú veist, við erum allir með, þú veist, allar mannskeppnur eru með mjög dark hugsanir og dark tilfinningar og allt þetta og mjög fallega tilfinningar. Þú veist, við erum allur skalinn. Það er flóknar en svart og hvít. Við erum öll þannig, við erum öll flóknar en svart og hvít. Og listamaðurinn, eina sem hann gerir er bara að, hérna, basically hann býr til list út úr öllum spektruminu, þú veist, skiptir ekki máli og þessi umræði eitthvað með svo, þú veist, já, hana, Bowling for Columbine hefði aldrei drepið, Marilyn Manson hefði aldrei skrifað þessar plötu, sko, þú veist, þessi Já, Columbine árásin. Já, þú veist, það er þessi, sko, þú veist, hann hafði áhrif á þessi börn sem gerðu þetta, skilur við, sem er bara bullshit. Það margt búið að rannsaka þetta, já, þú veist, þetta er bara eins og að spila Call of Duty, þú fer ekki að skýta fólk. Nei, þetta er bara kjafta og það þarf að debunka, eða þú veist, það er löngu búið að debunka, eins og þú segir. En, þú veist, ég veit ekki hvað hann þessi ránkumin kemur. Þetta er kannski líka bara the good guys, bad guys, þú veist, ég vil vera með í góða liðinu, þá ætla ég alltaf að segja allt sem er rétt og gott og viðhalda þeirri þessi góðra stráka ímyndina, skilur við. Á meðan, I couldn't give þú veist, mér er skýt sama, sko, í alvörun innstinni, því meira sem ég eldist kosturinn við að eldast eitt kostur, út að við tölum hennar downside að eldast, kosturinn við að eldast er það bara mér verður alltaf svo meira og meira skýt sama þú veist álið þannra já, eða þú veist ólíka skoðanir eða eitthvað svo leið, talaðu það já, ég var reyndur að fara að segja eitthvað annað en að bara, sorry, trubla ég nei, þetta er mitt ADHD, sko. Ég, hérna,
En hana, já, þú veist, þessi, við halda góður að manna ímynd og þessa mm-hmm. ránkumyndum að þú veist, já, ég hef aldrei gert neitt bla bla út að þá er ég góður, þá er ég góður mm-hmm. manna. Ok, þú veist, J.R. Martin, hann er ekki að ritskoða sig. Hann skrifar það sem hann skrifar. Mm-hmm. Hann skrifar James Bolton, flær menn lifandi, eða börn lifandi, skilurðu, mm-hmm. þú veist, þetta er bara partur á sögunni, þetta er partur á struktúrunni, ef þú ert ekki með polarities í þinni sögu, ef þú ert ekki með eitthvað sem er rosalega mikið undir, ef þú ert ekki með eitthvað svona sem er bara ógeðslegt, þú veist, þá er ekki neitt undir. Mm-hmm. Þá ert ekki, þú veist... Þá er þetta ekki ekta. Nei, þá... Þetta er ekta, við getum verið ógeðsleg, sko. Já. Mann skemmt. Já, og við getum verið með, þú veist, og við verum að vera óhrætt líka bara við að, þú veist, að, hérna, að embrace okkur eins og við erum. Einu munurinn er bara, þú veist, bara líka þeir sem embracea allan skalan, mm-hmm. það eru þeir sem geta síðan sagt nei við þann part sem vill gera eitthvað slæmt, skilur við. Þú veist, ég trúi því. Mm-hmm. Ég trúi því að þeir sem integreita sjálfan sig, integreita, þú veist, sína, þú veist, persónu, þeir fá útráðs á blað, mm-hmm. eitthvað, mm-hmm. en gera aldrei neitt af sér, þú veist, og hérna, eða þú veist, meið ekki neitt annan. Mm-hmm. Þú veist, mér finnst mjög mikilvægt að meiða engan, mér finnst að, þú veist. En það er líka stór munur á því að búa til, ég tek bara hostel sinn dæmi, mm-hmm. Mm-hmm. fjalla bókstólum fólk sem að borga fyrir það pínan að fólk að drepa. Og margir myndir segja, já, þetta er bara tilgangslösmynd. Ok, þú veist, fólki kannski finnst það, fólk er sér saman, fólk er mér sér. En mér svolítið annað, það er eitt að búa til svoleiðismynd, eins og Ilan Roth gerði, mm-hmm. og það er annað að vera alvöru ofbeldismaður. Þetta er bara tvennt ólíkt. Ég held að sé bara, ég held meira að þetta sé andstaðan. Ég myndi meira að segja að þetta væri andstaðan. Þú veist, Quentin Tarantino, mm-hmm. hann skrifa bara það sem hann vil skrifa. Mm-hmm. Gerir bara það sem hann vil. Hann er ekkert að ritskoða sig. Og þú veist, Uma Thurman starfaði undir honum og eftir allt þetta Me Too dæmi þá hafði hann ekki eitt slæmt að segja hann, skilurðu. Mm-hmm. Þú veist, hann bar alltaf virðingu fyrir hann á setti, þú veist, það var alltaf, hérna, svona professional, það var meira þess að vinóta, þú veist, það voru þetta að hann bara samkvæmum sjálfur sér. Þú veist, hann þorið bara að vera, þú veist, hann sjálfur með öllum sínum kostum og göllum, mm-hmm. þú veist, eins og hann er, og hann er... Hann vel ekki oft spurður í viðtónum svona, þetta gerðan geðaukan, hvort hann bæri ekki ákveðna ábyrð sem listamaður, þessu sem myndið ofbeldi, eða þessu mikið ofbeldi bíamöndum hans? Þú veist, mér veist að bera núll ábyrð, og sorry. Nei, þú veist, hann ber ekkit ábyrgð frekar heldur en þú veist, ef að er einelti á vinnustanum og það er, hérna, stjórinn veit ekki að því, skilurðu, eða þú veist, ef þú ert með byggingastað og það er einelti og, hérna, sem er ömulegt, sem er ekki gott. En þú skilur hvað við, eins og ef það fyrir eitthvað gæi, hann er nýbúin að horfa á Reservoir Dogs, fyrir sem hann skýtur eitthvað neð eitthvað. Já, nei, hann ber ekki ábyrgð á... Hann ber ekki ábyrgð á því? Nei, þessi gaur hefði hvort þið er skotið eitthvað. Já, veist, hvort ég vil meina það. Hann hefði bara fundið aðra, þú veist, inspiration eða, þú veist, hann hefði bara gert það sjálfur. Eins og gæðinni sem hlustu á Marley Manson. Nákvæmlega. En Marley Manson hefði ekki verið til... En Manson er ekki ábyrgur fyrir þessu. Nei, ef Manson hefði ekki verið til, mm-hmm. þá hefði verið samt skotið alla þessa stráka inn á því þess að... Þú veist, þetta var eineltismál. Mm-hmm. Þetta var eitthvað félagslegt vandamál. Það var eitthvað... Það er hægt að lesa með þess að bréf sem þeir sögðu, sko, þú veist, mm-hmm. það er sálfræðingar búin að greina bréfin sem þessi Bowling for Columbine strákar gerði, þetta var hræðilegt, þetta er bara algjör sorgasaga. En manstu að Joker kom út? Já, það var eiginlega svona pínu allt brjála, einhver hræðisla, manstu ekki því? Já, það var svona, þetta var svona deila bara Disney mynd, sko, inn að Joker. Ný, menna, þú veist, því ég sá myndin, ég var bara að byrja hvað... Það var alltaf mannst ekki þegar Dark Knight Rises kom út. Það var eitthvað gæi sem að skauti ykkur kveikmyndasal. Og með Joker myndi að vera því að það snýst svo mikið svona fight the authority og hann svona fólk rís upp með honum og eitthvað. Það var svo eitthvað hræðisla við það. Já. Sem mér finnst bara klikkun. Sem anti-hero, hérna... Mér finnst bara ekki því sem mynd sem að mér finnst eitthvað hræðilegt. Það er sérst upp á það að gera. Það er svona anti-hero dýrkun eitthvað, þú veist, en hún er ekkit nýja á nálinni. Meina, þú veist, það hefur alltaf verið eitthvað svona anti-hero dýrkun. Persónlega, ég skýt, manst ekki eftir, það var alveg smá svona fjölmiðla fár þetta. Já, ég veit ekki. Það er, þú veist, ég er mitt. Þú veist, Joker. Já, geggjumynd, þú veist, mér finnst hún alveg frábært. Það er alveg flott. Mm. En ég sá ekki dýn, ég var bara eitthvað, guð, þetta er hræðilegt, það er óttast þetta, guð, það verður núna bara ofbeldisverk til að labba út í bíónu.
Þetta var kannski líka bara út að þú veist, þetta er svona að vera hvetja til óreiðar eða eitthvað svo leis. Kannski, en, fucking bíómynd. Þetta er bíómynd. Já, mitt. Ég, mitt. Joker sem besti hey. Batman í deikmynd og sem. Ég tók ekki eftir þessu í fréttanum. Ég horfi rosa sjaldan á fréttir. Já, ég sátt eitthvað á netinu. Já, mitt, þú veist. Eitthvað stress með eitthvað svona rögg. Já, ég veit ekki, sko. Þetta er bara, þetta er áhugavert, sko. Ég, hérna, Jokerinn maður, já. Þú fílaðir hana? Já, ég fílaði Jokerinn. Feitt, sko. Hvernig varstu Phoenix vera sem Joker? Bara mjög góður. Mér varst það svona, Jokerinn samt vera svolítið svona listaverk í svona... Í overhættu búning? Nei, mér varst það nefnilega ekki vera overhættu mynd, skilur. Mér varst það vera svolítið svona eins og hérna, þetta er svona meira svona erkitýpu mynd, þú veist... Watchmen er svona þetta mm-hmm. er svona þetta eru útlagar mm-hmm. þú veist, í þessum ofurheitju hérna brand, eða svona genre. Þú fílar það frekar en einhver Avengers mynd eða sko, já, allan daginn sko, mm-hmm. allan daginn, ég fíl alveg nokkra Marvel myndir, þú veist, ég hef alveg gaman af venna Guardians of the Galaxy mm-hmm. en ég fannst líka tvö mjög skemmtileg mér fannst bara svona skemmtilega rétt orðið bara. Það er nú skemmtilega fyrsta. Fílaðar þar að Groot var svona badn? Það voru kannski svona pari bara. Fílaðar þar að Groot var badn, tríu? Ég var að segja að Groot er hérna svo sem ég kærði mig minnst sko, sem karakter, þú veist. Þannig að, þú veist, hvort sem að var badn eða stór. Já, það skipti engu máli. Já, mér finnst það svona CGI-sull. Svona. En hérna. Já, skilu. Þannig að skipta engu máli fyrir því hvort hann væri stór eins og fyrstu myndin eða bara lítið. Mér finnst, Grúta hefur geta bara sleppt honum, skilur. Ég hata hann bara. Bara sleppt líka bara... Já, bara karakternum. Nei, fyrstu það? Já, þú veist, ég ég skil alveg af hverju þeir hafa hann. Þeir eru hafa hann líka af mörgum öðrum ástæðum. Þú veist, það er hægt að búa til alls konar merchandise í kringum. Selja dót. Þennan Grút karakter, skilur við, það er hægt að búa til alls konar dót, skilur við, í kringum hann og ég skilur að hverju vilja hafa þetta og karakterinu sem ég fíla mjög mikið, það er gaurina með hanakampinu. Jóndús. Spjóti hann það. Og mér finnst sagan hans einhvern veginn, mér finnst hún svona, það er svona fílaði tvö aðeins meira og þetta er mér finnst hans svo skemmtilegur. Og reyndar annar CGI karakter sem ég fannst ágætið, það er skunkurinn. Mér finnst hann alveg bara, ég verð að viðkynna það. Skunkurinn er skemmtilegur. En ekki Þóttabjörn? Þóttabjörn. A Rocket Raccoon. Raccoon, sorry, ég bara veit ekki hvort að, veist, hvað. Ég held að sé að Þóttabjörn. Já, skunkurinn alltaf, þessi svarti, hérna, sem var bannaður hérna í Space Jam, eða ekki? Veit ég hvað mynd, já, ég hann var, hvað heitir þessur karakterinn, skunkurinn? Ég veit ekki, sko. Hann var bannaður ykkur. Já, mér finnst það Hann var bannaður af því að hann var eitthvað... Ekki spyrja. Ekki spyrja það. Ég las bara held í fyrir... Þeir geta að fokka sér. Þeir geta að fokka sér. Ég alveg henni. Já. En já, þú veist, sko, það sem er skemmtilegt við Guardians of the Galaxy er að það er engin með svona einhverja superpower, eitthvað neginn. Þú veist, að leiðilegast það er hérna... Superman. Captain Marvel. Þú veist, þetta er svo... Overpowered. Ja. Og ef þú ætlar að fara í overpowered, þá þarfst að vera með eitthvað dýpra þá. Þá þarfst að vera með eitthvað heimsbyggi með, helst, skilur. En það sást líka alveg að þeir vissi hvað ætla að gera við hana. Nei. En þeir eru bara að leta hana hverfa, svo kemur aðeins í lokin hann í Endgame. Þú sást Endgame með ekki? Ég sá Endgame, já. Ég sé alveg þess að myndi, sko. Þannig að þú veist, hún kemur hana og rústar öll, hún er svo ógislega blöð. Ég er alveg sammálaðir. En þá er það að segja á móti eins og með, ég elska Superman. Mm-hmm. Hann er svolítið svona gallalaus karakter. Mm-hmm. En ég er svolítið, mér þykir mér vænt um hann. Mm-hmm. Mér finnst drama myndast í kringum eins og ég samt um Superman. Mm-hmm. Bara hvað hann þykir vænt um mannfólki. Var að passa það. Við erum brothætt. Hann er að passa, við erum berskjölduð. Mm-hmm. Það er aðeins dýpri... Eitthvað svona jesupæling. Já, það er eitthvað dýpri, sko, kannski ekki minn, já, þú veist, manst eftir Kill Bill 2. Betri Kill Bill myndin að mínum að því, by the way. Finnst þér hún betri? Minnst hún betri. Við þurfum aðeins að ræða það, okkur finnst hún betri? Sko,
Þú ert fyrsti maður sem ég hitti. Sem sko, tölni. By the way, mér finnst eitt geggjuð, sko. Uh-huh. Þú veist, það er, en Kill Bill 2 var svo stórkostleg, að mínu mati. Mm. Fannst það bara betra atriðin, meira spennandi, skemmtilega? Já, ég hef hort á þar báðar nokkur sinnum, sko. Já. Og mér finnst það báðar góðar, þú veist, báðar stórkostlegar. En Kill Bill 2 er, þú veist, þessa línur, þessi uppgjör, þú veist, er svo satisfying. Uppgjörin, það er, þú veist, hún er að hitta, hvern drepur hún drepur hérna einhvern karakter í hérna nummer eitt, sem maður svona vissi ekki deinlega að maður ekki búin að fá bakgrunin, sko, þú veist, frá karakterinum í nummer eitt, þú veist, maður svona fekk örlítinn bakgrunin í svona teiknimyndaformi sem var gett vel gert, by the way. Já, og ertu að tala þegar hún drepur Óren í sí. Já, Lucy Liu. Þú veist, mér finnst það geggjað. Mér finnst það ógeðslega vel útfært, sérstaklega með, þú veist, þetta er Tarantino, hann er besti leikstjóri í heimi. Ef þið finnst það? Hann er einn af þeim besti. Hann er nummer eitt í mér. Já, hann er nummer, þú veist, hann er alltaf, þú veist, up there, sko. Hann er uppáhaldið mitt. Hann er svo góður. En þú veist, hann er svo mikið snildar, þú veist, hann veit, þú veist, Tarantino veit, herru, ég get ekki selt bara eitthvað fight, það sem veist ekkit fokkin, hérna, kellinguna sem hún er að fara að rústa, skilur, og drepa. Hún er alltaf að fara og drepa þessa, hérna Lucy Liu. Já, Lucy Liu. Þannig að, þú veist, ég verð að gefa hérna áhorfundum mínum eitthvað bakgrunn. Þú veist, hann er örugglega alltaf að hugsa svona. Hann hugsar örugglega út að þú veist, hann er áhorfandi. Þú veist, hvað, hérna, já, minnst það boring, ég þarf að fá eitthvað bakgrunn. Já, ok. Þú veist, gefa henni gett svona flottan bakgrunn. Þú veist, gett svona grípandi bakgrunn. Hún geggja baksögu. Geggja baksögu. En það sem ég meina með tvö er að, þú veist, bakgrunnurinn á þeim sem dóu, þú veist, það sem hún drepur eitt, one by one, þú veist, er orðin, hérna, við þekkjum á betur karakter hana, út af því að við erum búin að sjá eitt. Ég held að það skipti máli. Svo er þessi uppgjör líka í endan á, hérna, Kill Bill, hérna, þú veist, þegar hún hittir Bill og þú veist, bara hann talaði um Superman, þú veist, röglega koma því. Það var það sem ég ætlaði einmitt. Þú veist, Superman einmitt, þú veist, hann er munurinn á Superman, eins og hann sagði, er, þú veist, hann er Superman. Þú veist, hann er ekki Clark Kent, skilur, oftast hann er öfugt, Kal-El. Skilur, hann er Kal-El, hann er ekki Það meður það að Clark Kent væri henni gríman hans, eða svona gerfið. Hann talaði það í Gíkirbjörn. Já, og ég segi drauminn, svona fantasy bíómynd sem ég er búin að setja upp í hugunum. Það er Quentin Tarantino setur þess að Star Trek hugmynd bara á hendur hann í ruslið. Æ, sorry. Hann er ekki aldrei að fara að gera. Whatever, skilur. Tekur hérna Dragon Ball Z söguna, stúdirar hana, tekur að besta úr öllum þessum sögum og býr til live action. Kill Bill style live action DBC trilogíu namil sögu, þú veist. Ég er ekki að hlæja að binda að þessu námið. Hún er svo þessi mynd er hérna, þessi hugmynd er svona larger than life einhvern veginn að þú veist, þessi svona finnst mér svona skemmtileg. Þetta er svona fantasía. Sko, Dragon Ball Z er rosalega lík, þú veist, saga og hérna en þetta er ekki svona krakkar, hún er rosa lík svona eins og Superman. Já, það. Og þetta er graphic novel, bara, þú veist, japansk útgáfa. Hann dregur rosa mikið upp úr, þú veist, hann færi rosa margar hugmyndir út frá svona kínverskri mítjólógju. Þannig að þetta er graphic novel, þetta er ekki bara krakka dæmi, sko. Þetta er alveg graphic novel, þú veist. Ok, ég ætla að vera eitthvað svona badna, Dóta. Ég meina það, þú veist, jú, þetta er badna, alveg eins og Superman er badna. Hey, wow. Goku rústar Superman, en anyway. Er það aðal gæði þarna, með hárið? Já, það er með eitthvað svaka hárið, ekki? Jú, það eru allir einhvern veginn svona. Svona anime karakterar. Já, þú veist, hann er þó ekki með gel eins og hérna. Superman. Já, en hvað það er að koma? Þú ætlar að tala eitthvað meira? Já, hann er Superman. Það er dýpra í Kill Bill, sem þú Superman, heldur hversu Captain Marvel. Já, þú veist, svona, Captain Marvel er út um allt einhvern veginn og þú veist, samt einhvern veginn kannski, ég veit ekki hvernig graphic novels eru, þú veist, ég veit ekki hvernig Stan Lee bjóta til. Ég held að hann hafa ekki búið hana til. Nei, ok, þú veist það. Hún er aðeins nýrri karakter en það samt bjóta til.
Heldur. Þú veist, ég er ekki mikið inn í þessu hérna, comics. Mm-hmm. Þú veist, ég fer ekki mikið inn í það, sko. Mm-hmm. Ég ólst upp á Dragon Ball Z. Þú veist, ég ólst upp á... Var það bara þitt stöf þú veist yngri? Já, mitt stöf þegar ég var yngri. Það var bara mitt He-Man, skilur við. Mm-hmm. Það var bara DBC, þú veist. Klukkan 6 um morgun hérna í Frakklandi. Mm. Klukkan 6 um morgun, þá hérna vekur eldri bróðir minn. Mm. Kottu. Og ég svona, eitthvað, þú veist, 5 ára eitthvað. Ah. Finnur það stöfu, horfum við á Dragon Ball Z. Þar var þetta ekkit ritskoð, sko. Þá var þetta bara, þú veist, brútal, bara, þú veist. Hefur þetta að taka bara haus af og... Já, ég bara rífaði í tvennt og ég veit ekki hvað, við erum hana. Þetta er sönns að, hérna, mæður í Fraklandi, þetta var batnaefnið í Fraklandi. Ah. Og þetta var svona eins og, þú veist, stundin okkar, frá morgunni. Það? Mæður á Íslandi, nei, í Fraklandi, komu sér saman til að mótmæla Dórótea, þú veist, þáttunir hétu, þú veist, stundin okkar hétu Dórótei. Þú veist, þá var hún búin að taka alls konar, hérna, þætti frá Japan, þú veist, einhverja, hérna, japanska anímþætti og talsetti á og síðan sitta á í barnaefni, pakka þetta sem með eitthvað barnaefni, selja, þú veist, þetta er árið 80-90, þú veist, á því tímabili. Þetta var svo óbyllisvöld að mömmunar, þú veist, sem voru svo ósáttar með þetta, með, hérna... Vildu þetta banna? Vil láta banna þetta. Ég held þær náðu því síðan á endanum, eða, þú veist, þetta var síðan fór á einhverja stöð sem var bara svona... Hvað finnst þér það? Væntalega móti því? Ég er á móti því. Þú veist... En eins og fyrir krakka, eins og eitthvað svona... Krakkar ára kannski á Teletubbies eða eitthvað sem er búið að sagla. Já, ég þoli það ekki. Ég held að það sé mjög, mjög slæmt. Ég held að gera meiri skaða, heldur en eitthvað annað, að láta krakka að horfa á eitthvað svona mind-numbing bullshit, þú veist. Ég held að það skeri bara meiri skaða. Ég held að heilin fá að þróast betur ef þú ert með eitthvað dýft, ef þú ert með eitthvað, þú veist... Eitthvað hættur, þú þarft ekki að skilja allt þegar þú ert spatt, skilur þú horfir á það, síðan kemur þú síðan seinna, þú ert 14 ára, kemur þá prentast það ennþá meira inn, síðan kemur aftur þú ert tvítur, þá fattar þú veist, sko... Er þú ballus? Ég er ballus. Ok. Ég ætla bara að spyrja, er þú eignast ball? Já. Hefur þú hugsa út í, ef þú ættir ball, og ætlar að fara að sýna ballinu eitthvað? Mm-hmm. Myndir við helst bara þá kött út eins og Teletubbies og myndir við freka að sýna barninu sem eitthvað smá meira edgy. Nei, en þú veist, þetta er náttúrulega, þú veist, ég sóttist líka í þessa teiknimyndir, heyrðu mm-hmm. barn, þú veist, og ég held að, þú veist, ég held að þetta gerist svolítið sjálfkrafa. Þú veist, ég er mjög þakkláttur fyrir, til dæmis, mitt uppeldi, að ég hafa ekkit verið ómikið að stýra, þú veist, ég fó bara í það sem ég vildi sjá, ef ég vildi sjá, hérna, var bara óhindraðar aðgangur kannski bara horta á Freddy Krueger og... Nei, en þú veist, við fundum okkur leiðir strákarnir. Hvað varstu gamal? Ég var 6 ára þegar við fórum til félag okkur og horfðum á Predator 2 eða eitthvað, þú veist. Er það ekki samt að svolítið út? Jú, en minna, þú veist jú, og við fengum örugglega ekkert að horfa á þetta, eða þú veist, það var ekkert vera hérna leiður, en minna við gerum þetta samt, skilur við fórum. En minna, það að sjá Indiana Jones Raiders of the Lost Ark, þar sem allir hausatinn brána og svona, þegar ég var 5 ára, 6 ára, það var bara himnaríki fyrir mér. Þú veist, ég var Indiana Jones svo lengi eftir að ég sá Raiders of the Lost Ark, þegar ég var 6 ára. Ég bara elska Indiana Jones. Þetta gerði það ekki að myndir. Þú veist, ég bara... Hver er besta? Raiders. Þú veist, finnst þú betra enn Last Crusade? Já, svona, þú veist, hún fyrir svona aðeins betri. Það er næstu nýjafnar. Já, næstu nýjafnar. Þannig að þið veist að Raiders skemmtlar en Last Crusade. Já, ég fór á hana í Bio Paradise um daginn. Raiders? Raiders, þá lost þar hann var að vera að sýna hana svona, endur sýna hana. Og ég plataði bróðum minn og eitthvað vinans með og þá vorum allir heimin ánægðir eftir hana. Það er þú veist, þegar maður sér svona myndir aftur í bíó, þú veist, þá fattar maður bara, já, ok, þú veist, þetta er geggjumynd. Þetta er fucking geggjumynd. Þetta er bara ótrúlegt að þessi Spielberg hafi náði einhvern veginn að púsla þessu saman. Þú veist, allt einhvern veginn, þetta er svo Pulp Fiction. Það er áttu bara að gerast. Það er svo, þú veist, divine intervention. No pun intended. En þá er ég aðeins, bökum aðeins áttir ég að tónu krakka og opelsefni. Mm-hmm. En ég er samt ekki alveg pínum, því ég er búin að sjá Raiders og ég er búin að sjá Predator 2. Mm-hmm. Er ekki alveg pínu munur ef að 6 ára krakki sé Raiders er það sem jú, bráðuna hausar mm-hmm.
Það var að húðfletta fólk. Var verið að húðfletta fólk. Predator 2 er ógæslega fyrsta, sko. Var verið að húðfletta fólk í enna Predator 2. Já. Hanga glæpa með ég man hann eftir, eitthvað. Það voru eitthvað glæpa með sem hengu og hérna, það var eitthvað, tróði eitthvað í naflan á honum. Já, þú veist, það var hann í minningunni. Já. Veist, basically. Hún er ógæslega, sko. Basically, man eftir því sem badn, skilur við. En það sem, þú veist, það sem ég geri sem badn og þú veist, það sem er náttúrulegt sem, þú veist, það var þetta. Bara, þú veist, nei, ég vil ekki sjá það. Þú veist, ég treysti eðli badna til þess að verja sig. Er það? Já, ég held að. Pff, ég held að ég held að gera það ekki, sko. Þegar ég var yngri, ástæður ég kveimundu að hafa maður út af fóldrum minn, sérstaklega pappi minnum, mm-hmm. hann var alltaf að sína með myndir. Mm-hmm. Og hann var að sína með, hann til þess að hann þólar upp hryllismyndir. Ég uppgötar hryllismyndir þegar aðeins eldri, bara sjálfur. Mm-hmm. Að hryllismyndir eru svona næst uppáhals genre mitt. Hvað er uppáhals? Action, alltaf. Okay. Hasan og mitt um mér. Okay. Pappi var alltaf að sína með hasamyndir. Okay. Hann var að sína með bara myndir frá Hong Kong og alls konar dót. Bruce Lee, Jet Li, Jackie Chan, svo alltaf líka Schwarzenegger og Stallone og það skora. En hann var kannski að sína með Die Hard. Hann var ekki að sína með Nightmare on Elm Street. Já. Skilur við. Það er hræðisla mín, ef þú ert að sína of ungu barnið svona myndir, mm-hmm. þess að það er talað með svona Nightmare, er að setna með, þetta hafi það mikil áhrif á barnið, að það bara fá ógið á, að bara þora ekki að snerta hryllismyndir af eldra. Að ég þekki svo fólk. Já, já, þú veist, það getur vel verið. Sjá svona myndir, það getur vel verið. Það var yngra, getur eða ekki horta á því dag, mm-hmm. og mér er það svona pínu synd, að þá kannski er að missa af alls konar flottum hryllismyndum. Sko, það getur vel verið að, þú veist, maður fái ofnæmi fyrir, þú veist, einhverju, mm-hmm. og en mér finnst þetta ofnæmi einhvern veginn dýrmætt í dag, skilur við, þannig að þegar ég horf á Hereditary, til dæmis, mm-hmm. þá var ég ofnæmur fyrir út að, þú veist, þegar ég var að horfa á Exorcist, þá var ég held ég bara 8 ára, 9 ára, eitthvað svo leið. Það er fullt. Og ég, þú veist, ég gerði þetta, sko, ég gerði þetta, sko, þegar, þú veist, eitthvað. En ég meina hljóðin og andrúslótt í myndinni í gegnum hljóðheiminn þó þú lokar augunum. Já. Þetta getur fokkað rauð. Og meiri sem þau loka augunum þá hérna, var þetta vaksa inn í mér skilur og þú veist en ég sé ekki eftir því, þú veist ég mér þykir svo vænt þennan tíma. Já. Þú veist, mér þykir svo vænt þennan tíma að vera að horfa á allar þessar myndir og vera hérna hvort sem það hryllingsmyndi að hasamyndi eitthvað og hérna eina sem ég myndi kannski setja svona bann það væri svona erótík og meira út í þú veist, þau efni, skilur já, byrðu, ok, þú þurfur aðeins þannig það ég myndi setja, finnst það verra? Miklu verra þú veist, heldur en já, út af því að það verður svo stór partur af lífinu setna meir, þú veist, á allt öðruvísi að þú veist Er það svona erotík, er það svona klá? Já, þú veist, ég var að meina ég er ekki að tala romantík, skilur við? Nei, þú veist, ekki eitthvað svona krútlegt, þú veist. En er það að tala Ég er að tala erotík og svona Að því erotík og klám er ekki að sama, finnst já, mér. Já, þú veist, þar er ég mjög harður, skilur við. Þar verða börn að geta verið börn og bara, þú veist, laus frá ykkur svona, hérna, kjaftaði þar, sko. Þú veist. Já, frekar heldur en að vera að skjóta einhverja í hausa og... Miklu frekar. Þú veist, ég er bara, þú veist, það má drita í hausin á honum framöldu bara heilin má detta út og allt, sko, það er, þú veist... En þú veist, er kallsófi og konu, þá má ekki sjá það. Ef það er klámefni, þá er það samt, þú veist, mjög alvarlegt held ég. Ég er ekki að segja, ég er ekki að segja, ég sé stuðning sem að þess að sína grökkum nei, klám. Nei, ég, hérna, ég tók því ekki þannig, auðvitað tekur því engin þannig, nema að sé bara eitthvað minnin 80 grindarstölu. En en þá er ég að spyrja, því að tala þetta. Ég sá að ég las mér áhverja könnun fyrir nokkra mánu síðan. Það voru þættir sem hún kannski sé þess að Sex and the City og svo Sopranos. Mm-hmm. Og þú veist hvað þættir þetta er. Já, sjá, já. Í Sopranos var alltaf rosa mikið ofbeldi. Mm-hmm. Jú, það var eitthvað kynli og eitthvað negt, en það var aðalega svona ofbeldis þættir. Fjalla hins vegar meira kynlíf, kynlíf og... nekt og eitthvað svona. Samt svona krútlegan hátt, samt svona að þú veist það eru að spá í þessu og svona eitthvað svona meira svona... En það er samt alveg, það er kynlíf í þeim. Það er kynlíf í þeim, já, ok, ég hef ekki hálta. Nei, ég sá tvo þetta eitthvað. Það er nekt í þeim, en ég man, það var okkur könnum gerð, foreldrar voru spurðir. Mm-hmm. Hvort myndir sína barninu Sopranos mm-hmm. eða Sex and the City?
það var miklu fleiri sem þetta sína bönnum sem Sopranos, heldur Sex and the City. Mér finnst það eðlilegt. Já, við það, ég beis að segja að þetta fólk sammála þér, mér finnst það persónálega að skrýti. Já, ok, ég sé samt og ég er ekki að segja, ég sjá ekki af hverju þið finnst það, ég er alveg að skynja, þetta er alveg pínu skrýtið, þetta er alveg pínu skrýtið að hérna... Það minnst bara áhugavert að þér finnst þetta. Já, ég veit ekki, svo er þetta náttúrulega mikið umræðin í dag, þú veist, það hefur enginn tekið þessu umræðu, þú veist, þannig að þetta hefur alltaf verið tabú, skilur við. Hvað þá? Kynlíf. Já, kynlíf hefur alltaf verið tabú og það bara fyrst núna sem fólk er eitthvað að reyna, áttu þau ekki hvernig ég var að tala þetta við, þú veist, börn sem er að vera, þú veist, unglingar og unglingar sem er að vera fulla, þú veist, það er allir foreldrar bara einhvern veginn svona, þú veist, ég er ekki foreldri, þú veist, ég ætla að bíða þangað til þetta feysi búið og þegar þessi búið að leysa það vandamál, þá er það eignast ball. En þetta er rosa mikið svona feimnismál. Þetta er mjög mikið, þetta er mjög feimnismál. Ég, þú veist, þetta er líka flókið mál, þú veist, kynlíf er bara flókið, skilur við, eða þú veist, það er einfalt þannig, þú veist, að svona kannski hérna, en það er samt flókið, þetta er svona, þetta er alveg... En er ekki pínu brengla, eins og Walking Dead? Já, en það er svo augljóslega... Nei, við erum ekki að klára þess að segja. Í Walking Dead, það er þetta með zombía, þetta er alveg flott make-up og svona, vel gert. Og það er verið að slátra liði í þessum þáttum og ekki bara verið að slátra zombjum, líka bara venjulegu fólki. Það eru mjög graffikir sem þetta er, mikið blóð og svona. Mm-hmm. En þú mættir samt ekki sína brjóstið því. Það finnst mér fárlegt. Það er galið. Sko, þetta eru bandaríkjamenn í hnotskurn. Já, en sko, hérna, það finnst mér fárlegt. Þú veist, ég má ekki gleyma því, ég er hálfu frakki. Mm-hmm. Þú veist, en Evrópubúar allar verið... konur í, á ströndinni berbrjósta. Konur, þú veist, vinkunum mömmu minnar, þú veist, það voru að tana, það voru bara berbrjósta og það var ekkit, þú veist, það var ekkit issue, skilur, þú veist, maður var ekkit að spá í því sem bann, þú veist, þetta var ekkit... Þetta er bara eðlilegt. Þetta er bara eðlilegt. Það er ekki líka mér. Já, einmitt, þú veist, það var bara... Bandirinn er svo hrætti við það. Sem ég gerði var bara, þú veist, bara fór síðan að finna einhverja marglitur og poti einhverja marglitur og þú veist... ég veit það ekki. Þetta er... Ég er þá einmitt haldið, þegar þú ert, ert ekki hálfu frakki. Mm-hmm. Er það móðin að faðir... Mamma er frönsk. Hún er frönsk. Já. Það er einmitt haldið, því að mér er alltaf fundist Evrópubúar. Já. Vera aðeins meira svona líbó í sambandu við nekt, já, kynlíf. Já, nekt og kynlíf kannski, en hérna, erotik og klám er einhvern veginn svona, það er eins og sé búið að taka eitthvað sem er sacred og gera það söluveru. Já, eða þú veist, það eitthvað sem er sekrétt og á að vera sekrétt og á að vera einlægt og á að vera fallegt og búa einhvern veginn það er eins og þessi búið að taka það og fara illa með það. Taka einhverja svona fegur úr því. Já, fara bara illa með það. Kunni ekki að fara með það, skilur við. Mm-hmm. Bara, þú veist, ég veit það ekki, þú veist, ég hef ekki spáð mikið í þessu. En minnst bara áhug pæling? Já. Af því eins og með þetta með ofbeldi eða þá kynlíf? Ofbeldi er einhvern veginn, þú veist, út af því að þetta er svo mikið make-believe. En núna erum við að gera, það er ekki talað okkur tvo, bara fólk yfir höfuð. Meina, við erum að fremja ógeðslega glæpi, gagvart hvort öðru, ofbeldisverk. Er þetta talað um þá mannkynið? Já, bara mannkynið, bara mannfólk yfir höfuð. Mm-hmm. Það er að pop, maður sé eins og það er að Jósef Fritz gæinn sem var hann í Austuríki sem var hann með dóttur sinni í kjallarmi bara eitthvað svona psychodót sem þú hef, ef þú setir bíómynd þú er aldrei trúið, sko, þannig að þegar þú segir make-believe það má gera bíómynd um þetta, þú veist, sett þá stimpilinn á 18 plus og útskýrir, þú veist, með stimpil skilur bara eitthvað stimpil sem segir bara, ég veit ekki svo þessi stimplar er ekkit endilega að virka þú veist, eins og þegar GTA kom út og það sett bananum 16 þá voru bara, hei, það verið að drepa löggur í þessu þetta á verið ennþá meira bananum 18, setjum bananum 18 og stækka merkið varan seldist bara ennþá meira krakkar sóttist bara ennþá ég veit ekki hvort það virki eins með krakka, en það er líka punktur minn, þú veist, öll forræðis higgja, hún er counterproductive skilur, þú veist, ég vil treysta sem sagt eðli
einstaklingsins. Já, í rauninni, sko, þú veist, út að hérna, í rauninni, þú veist, á list á að vera, þú veist, svolítið svona, þú veist, þegar ég tala þú veist, að banna að gera, hérna, eða þú veist, þessi meira á móti því að börn komist í eitthvað svona efni, þá er það bara eitthvað svona, þú veist, þá er það bara í því samengi, en ég ekki á móti því að svona efni geti verið, þú veist, skapað sem list, veist hvað ég meina? Já, ég skil, þú vilt ekki banna þetta? Sem list, by the way, ekki sem, þannig að þú veist, ekki eitthvað svona, ekki, þú veist, ég skil, en að, ég hef ekki ennþá séð til dæmis eins og hann að Serbian film, ég hef ekki ennþá séð hann, sko. Ég hef búin að séð hann. Er þetta það ógæslegt? Já, þetta er ógæslegt sem ég sé. Og er það svona sálfræðilega ógæslegt eða er það... Allt. Já, ok. Þú veist, þetta er bara... Verra heldur en Centipede og já, allt þetta. Já. Okay, okay. En ég eins og með þá mynd, gaman skyldi nefna hana, þegar ég fekk emsi Gauti til mín. Við varum að tala með þessum mynd. Og Gauti, hann bara, hann hatar sem mynd. Hann vil hægt bara þurrkan, hann við sérst síðan að, hann vil hægt bara þurrkana út. Þá fyrir ég að ræða við hann. Já, það er áhugavert. Það er áhugavert umræða. Þetta er svona snertiflutur sem er svolítið svona... Já, að því að sú mynd, að því að segja, ég er búin að sjá hana og hún er ógeðsleg. Ég hef ekki séð hana, sko. Nei, ég vil ekki sjá hana. Ég myndi aldrei að gera svona mynd. Ég vil ekki sjá hana. Ég get ekki sagt að fólk þú verður að sjá hana. Nei, nei. En ég segi samt, mér fannst samt leikstjórinn vera að segja eitthvað. Skilur hvað við? Þú veist, mér fannst hún ekki, eins og Human Centipede 2. Sorry, fyrir mér persónulega, þá finnst mér það bara að vera... Fyndin mynd bara. Nei, veist, hún er bara, fyrir mér er hún næstu tilgangslaus. Af því mér veist hann ekki að segja neitt í henni. Já, ok, þetta er bara svo góð. Hann er bara sjokkara. Já, ok. Og það er ekkit mál, ef ég myndi að þið fá fullt af peningum, myndi segja, Jóhann, þú ert að búið til ógisla mynd. Það er ekkit mál að gera það. Það er bara að þá gera bara eitthvað ógið, það er ekkit mál að gera bara ógið. En mér á Sörmum film, þráttur að vera ógisleg, það er svona samt að segja eitthvað smá. Þannig ég er svona skildal og ég... Eitthvað sem er kannski sansöðulegt á eða eitthvað svona... Nei, það sem leikst, ég las eitthvað viðtrann, það sem hann vildur henni meina, þetta var eitthvað svona, hann var að skjóta á ríkistjórnina í Serbíu. Hann er beislega að segja, já, svona okay. Kemur ríkistjórnin okkar fram við þegnana sína. Vistu, það eru nauðganir í þessari mynd og þetta er bara, þetta er hundjóðslega mynd, sko. Hún líka alveg vel gerð, þú veist, maður er bara shit, þú veist, hver er að setja peningi í þetta? Að hún líka bara þokkalega vel gerð. En hún er ógæsleg. En allavega, eins og með þetta, Gauti vildi bara banna þessa mynd. Ég held að það sé umhengjarskapur, sorry Gauti. Nei, hann vildi meina. Nei, ég veist að umhengjarskapur ekki sé en við þóri ég ekki eins og sjálfur að horfa myndir. En hann vildi reyna meina, af því það er sko, þú veist að þetta snerti líka börn í þessari mynd. Þetta er hardcore. Og hann vildi meina að allt sem snýra börnum er henni ættu að banna. Já. En þá spurði ég hann á móti, ok, en eins og Exorcist, út með 12 ára stelpu, hleikur aldrei ekki þar, og það er djöfull inn í henni, sem er raunar nauðginni, eins og með krossin. Já, mitt. Eigum þá banna Exorcist líka? Þú veist, hvar eru mörkin? Já, og var hann ám... Hann gat eiginlega ekki sagt neitt. Nei. Að því hann var bara svona... Það er bara máli, þetta er svo erfitt að þú veist, hver dregur lína? Mér finnst línan dragast bara nákvæmlega þannig að ef enginn skaðast í framleiðslunni raunvörulega, go for it. Skilur, ef enginn skaðið skeður í framleiðslunni, þú veist, go for it. Þú veist, ef það er ekki verið að skada, nei, psychologically, andlega eða líkamlega í framleiðslu, þú veist, myndarinnar, þá finnst mér það eiga, þú veist, þá ert ekki að brjóta neitt, basically, þá ert ekki að brjóta neitt lög, þú veist. En þess að Shining, Stanley Kubrick, hann er henni bara pindi Shelley Duvall sem leikur aðeins ekki krónuna. Já, ok. Það var bara andlegt ofbeldi döðan, sko. En, ok. Vistu, er það eiginlega... Tökum það. Ég hef ekki, þú veist, hvar fjastu þær upplýsingar, by the way? Þú veist, og er ekki sögusagnir... Þetta er ekki... mjög frægt, sko. Já, þetta er frægt. En var... ég þekkt ekki Kubrick, ég spurði ekki út í það. Heldur að það hafi verið út að hún endi illa, leikonan. Hún bara var... Hversu að hún... Sagan hennar var bara mjög slæm síðan eftir. Þetta er sorgasaga, þú veist, með hana að gera leikonuna. Já, fyrir leikonuna. Ég vil henni meina það að þú hefur alveg gert Shining án þess að nýðast á leikonu. Þú veist, ef að þetta er satt, ef að Stanley Kubrick nýttist, gerði þetta, þá er þetta fíbl og hann hefði aldrei átt að gera þetta. Skilur, þú veist, ég er alveg 100% á því að það er alveg hægt að gera hlutina mjög sannfærandi og bara mjög flotta og raunverulega og allir er on board og allir hafa gaman að því og allir koma síðan út úr hinum einn. Samanlega. Þú veist, alvöru leikari
þú veist, hann hann getur hann, alveg hann elskar þetta, skilur við, þú veist, hann, þú veist, hann getur alveg elskað eitthvað sem maður svona heldur að, þú veist ég sammálaði samt, ég myndi lína sig ég dreg og þess vegna get ég bara svara þessu bara, þú spurði, hvað er línan? Já. Hún er mjög einfjöld fyrir mig hverjum ég er að draga línuna. Mm-hmm. Sörpinfilm er fake. Já, einmitt, ok. Þetta er skáldskapur. That's it. Það er línan. Já, ég sammála. Ég veit að fara út í eitthvað alvöru. Ég sammála. Var verið að nauðka í alvöru mannesku. Já. Banna það. Já. Skilurðu? Nei, ég sammála. Það er ógeð. En þetta er skáldskapur. Já. Nei, ég sammála. Ég sammála í skáldskapnum þá má anything goes. Þú veist, en í framleiðslunni þar, það minnir mér svolítið á hérna Netflix myndina sem fekk hana að bönnu í Texas út af hana Stalin Cuties. Já, já. Er þetta ekki frönsk? Ég sá hann ekki, sko. Hún var í bíó, sko. Ég fór til Parísar sem var. Er hann ekki frönsk? Hún er frönsk. Já. Ég er fransku leikstjóri. Ég fór til Parísar. Og það voru bara plakkað út allt. Þú veist, hún var bara, þetta var bara eins og stóra myndin. Og þú veist, svona rosalega svona promotur út allt. Bara, stór, bara í Subway og alls þar. Það var eitthvað, þú veist, Fannst þetta eitthvað off við þetta, sko. Já. Það er eitthvað off við þetta, sko. Mm-hmm. Ég held að geti, ef það eru bara pínulitlega líkur á því að það sé, þú veist, þó að sé bara pínulitlega líkur á því að eitthvað skað, eða þú veist, eða hvað vita börn? Þú veist, þú getur, þetta er svo, hérna, Macaulay Culkin, barnastarinn, þetta er óslega skrítið umræðefni, því að þau halda að vilji bara vera stjarna á eitthvað og síðan kannski bara sjáður get eftir og hvað var Macaulay Culkin lengi að komast af, hérna, neyslu og en það leikur líka ábyrðin alltaf hjá foreldrum. Mm-hmm. Ef þú ert barn, það er 9 ára gamalt barn, það kemur ykkur leikstjóri til þín, heyrðu, mig langar að barnið þetta í mm-hmm. myndina mína. Mm-hmm. Það ábyrðin er að þér, glugginn langast. Ábyrðin er að þér. Já. Þú ert þroskaði aðilinn. Já. Þú ert forráðamaður, þú ert foreldri. Já. Að segja bara, nei, veistu það, ég hef ekki á þessu fyrir já, bara fuck you, bara fari ekki barnið mitt, bara. Já. Ég myndi hugsa það. Ég held það líka. Þannig að fóldanum hjá krakkanum sem leikir cuties til dæmis. Mm-hmm. Ég ætla ekki að fara að dæma það neitt. Við veist ekki alveg mitt að dæma það. Hefur þú séð myndina? Ég séð hann, já. Já, ég, þetta er sama með einhvern veginn þessa og veist, það eru myndir sem bara er svona að ég bara svo langar ekki sjá eða. Já, eða þú veist, ég bara svona af hverju ætti ég að gefa mér tíma, það er kannski möguleiki að af hverju ætti ég að gefa mér tíma í það, þú veist, ég hérna ætla eitthvað frekar að eiga mínum tíma í myndum. Það er svo mikið að myndum til í fyrsta lagi. Ég getur enginn hort á allt. Þannig að ég, þú veist, ég veit það ekki. Svona, þetta er áhugavert, sko. Ég horfði á hana bara út á umtalinu. Já. Ég var að tjekka þessar mynd. Hvað, er þetta eitthvað svakalegt? Og hún hreyði ekkit við mér þannig. En ég skil alveg vel að sumir eru viðkvæm fyrir þessu, bara eitthvað, úff, það eru kannski að dansa okkur svona kynferðslan hátt og eitthvað. Eitthvað sem það skilji ekki einu sinni, þú veist, það eru nei, þannig að fyrir mitt leiti, ég myndi aldrei að batni mitt leiki svona mynd. Nei. En ég vil ekkit að hún veri bara þurrku út þessi mynd, ég, því þá fyrir aftur út í, þú veist, hvar drögu línuna? Já, en þú veist, þarna ertu komið með, þú veist, eins og þú myndir ekki vilja batni mitt já, leiki já. Svona mynd. Þannig að það hlýtur að vera eitthvað ástæði fyrir því. Já, algjörlega. En ég meina, ég myndi ekki heldur vilja að batni mitt myndi leikja Exorcist. Ég myndi vilja að batni mitt myndi leikja Exorcist. Þú skilur hvað við? Jú, ég skil hvað við. Já, þetta er svolítið svona, þetta er þessi svona umræðupunktur sem er svona ekki svartur og hvítur og það er svona erfitt að koma. Og það getur engin einn ákveð hvað línan er. Nei, bara, já, ég held að þess vegna er einstaklingsfrelsi svo mikilvægt, en náttúrulega þegar það kemur á börnum þá vita foreldrarnir kannski betur, þú veist, eiga vita betur. Ég treyst ekki barni sem borðar mold eða sand í sangasa. En það þarf samt stundum að gera það. Ég maður þess að læra. Já, og líka bara, þú veist. En þú skilur hvað við, ég er ekki að láta svona mannesku. Nei. Hún hefur bara ekki meira vit, skilur þau. Já, hún hefur ekkit vit. Nei, veist, og eins og leika þá ykkur svona mynd, mér finnst það rosa sérstakur. Þessi bransi er líka svo sérstakur, sko. Já. Þannig að til að byrja með, þá er þessi bransi svo rosa sérstakur. Já, þannig, sérstaklega alltaf eins og í Hollywood. Já, sérstaklega þar. Já. Og bara eila alls þar. Mm-hmm. Menur að þetta er svona fake bransi? Þú ert bara búið til fake? Þetta er svolítið sérstakur bransi. Já, ég held það. Þetta er hendi í Doritos? Doritos er awesome. Sammála. Góð auðlýsing. Papa's chicken's fucking awesome. Manstu þetta þessi? Hvað er þetta? Papa's chicken's fucking awesome.
ég glatar að gísk, er það hugsa þessu bíómynd? Já, ok, þetta var í Little Nicky. Ég sá hann ekki. Popeyes Chicken, Popeyes, manstu eftir Popeyes kjúklingu? Já, já. Hvers fór það eiginlega? Bara hætti. Popeyes? Popeyes, er það bara búið það? Það var ekki í Íslandi. Ó. Það var ekki í Íslandi. Þetta er hlæðið, þú mútt gera svo vilt, ég get alltaf að lekka í mæknum þínum. Nei. Ekki tala og smjatta. Það er einu sem banna. Má borða snakka svo vilt, bara ekki tala með það. Ok. Hefur ekki heyrt samt hana, hefur veist, konuna hana sem tekur í gúrku og hefur veist, tekur upp hljóðu af hvernig, þú veist, hljóðu kemur þegar þú veist að borða. Þegar þú býtur í gúrku? Já, hún að býta í gúrkuður og eitthvað og það bara svona hljóð. Æ, og hvað, fólk að hlusta það? Fólk er að hlusta hvað sem ég maður, internetið maður. Ok, förum við að, hvað aðeins næri og getur? Já. Förum við aðeins léttarstöf? Við erum búin að tala sem ekki um eitthvað. Já, ok, ok. Hvað hard kom myndur upp svona? En kannski bara svona niður, niðurlag á þessu. Ok. Er að ég held, persónulega, það sé mjög mikilvægt að við halda umræðina. Að, þú veist, að hún, að þú veist, Þetta hafa þetta búið yfirborðið. Og þakka ekki neinum sem vill ræða þessa hluti og reyna, þú veist, út að hvað viljum við endanum? Þú veist, ef við erum að tala um einhver öflugan kvikmyndaklasa á Íslandi einhvern tímann í framtíðinni, þá viljum við svona vinnu umhverfi sem er ógæslega gott að vera á. Bara ógæslega eftirsóttavert að vera á. Og þannig líka skapast gæðin þegar þú skapar einhvern veginn aðdráttarafl, employee branding. Þú veist, þú vilt vinna bara, vilja allir vinna hjá CCP til dæmis. Það er bara geggjaður staður til þess að vinna á. Þú veist, það er engin ástæða fyrir því að vilja ekki, þú veist, það er sér ekki hægt að gera hannig í kvikmyndageiranum. Og þú veist, það þarf að vera bara einhvern veginn svona, það þarf að ræða þess að hluti, þú getur skrifa alls konar reglur. Það skiptir ekki máli, þú veist, ef að hérna, það er reglur skrifar og settir ykkur skúffu eitthvað og síðan er bara, þú veist, það er bara Soviet Union. Já. Það er ekkert að fara að virka, en ef við ræðum þessu hluti og hérna og þú veist endanum er kvikmyndir bara að vera hérna, það eiga að vera sjúklega jákvæðar hlutur inspiring hlutur, þú veist bara wow, þú veist, besta er í mitt að labba út úr bíói og ert bara, þú veist þú veist að líf þitt sé bara það verður ekki eins. Þú veist, það gerist ekkert alltaf. Já, þú meinar að mynd hafi það mikil áhrif. Já, hún hefur það mikil áhrif að þú lappar út úr bíóinu og þú veist bara, þú veist, líf mitt verður ekki eins eftir þessa bíómynd. Skilur þú kannski fara að hugsa hlutu öðru í sig eða eitthvað? Já, ég líka bara nýbúin að sjá Braveheart í fyrsta skipti. Þú veist, þú ert ekkert að fara að hugsa allt alveg eins. Hvað áhrif hafði svo mynd á þig? Braveheart? Mér datt hann í hugut og ég hlusta á svona viðtal við, hérna, við Randall Wallace, gaurinn sem skrifaði Braveheart. Já. Mynd sem ég hef síða oftar heldur en einu sinni, oftar en tvisar. Brjáluð mynd. Og hvernig við svona eldast? Bara mjög vel. Saman. Og hérna en hvað var það við hana til dæmis? Það er mikið tala toxic masculinity. Braveheart er andstæðan við það. Hvernig það? Beautiful masculinity. Ok. Nei, þú veist, hann jokes. Ég meina, þú veist, þarna ertu með mann sem er tilbúin að, þú veist, setja eitthvað annað fram heldur hann sitt eigið svona bara sitt eigið líf? Já, hann bara, já, sitt eigið líf on the line fyrir konu sem hann elskaði fyrir land sem hann elskar fyrir community sem hann elskar Ég held að svona í grófum dráttum er þetta hlutverk karlmanna í heiminum, þú veist. Það er að vera, það er að setja sjálfans í annarsetið eitthvað svo, þannig að það? Nei, nei, en þú veist að setja, þú veist, já, bara ég held að, sko, hans karlmaður sem er raunverulega svona hann á að vera settur í efsta sætið hann á að vera king þú veist, þá að krýna þannig menn
skilur við. Já, sem er svolítið svona eins og William Wallace í Breifast. Já, já. Þú veist, þannig að hann er ekkit endilega í síðasta sæti, annars sæti eða whatever, en hann er samt selfless, hann er samt stóiskur og hann er samt hérna öflugur einstaklingur og það er, þú veist... Og hann er líka berjast fyrir frelsi. Hvað er mikið að vera frelsi? Alla mjög fátt. Mér þetta er ekki nýtt í hug. Ást. Hann er að berjast líka fyrir ást sína. Þú veist, hann elskaði Þetta er hennar, náttúrulega... Hann er ekki beint að berast fyrir hann, hann er að hefna ykkur leiti líka. Þú veist, hann er ekki bara, þú veist, hann notar í rauninni hefni girna sína á réttan hátt, sko, en, þú veist, hefndin er samt falleg í þessari mynd. Hún er eiginlega svona réttlandileg. Þú sér bara, wow, þú veist, bara, ég myndi gera nákvæmlega sama, skilur við. Bara, er það samt? Heldur bara, maður hefði kjarkið það? Ég bara drepa, þú veist, konu sem ég nýbúna giftast og eitthvað svona dæmi, skilur, bara, bring me my sword, þú veist, I'm in for a battle. Og það er líka það sem ég fílaði líka við hennar nýju staðanmyndina. Ég hef ekki séð hana. Ok, ég er að fara núna bara. Ég segi ekki neitt. En þú varst ánægð með það ekki? Ræðfum með? Mjög ánægður. Ok. Bara... Ekki allan að spoil henni? Alvöru kattmennska, sko. Sköllóttur og flottur. En, já... Það meirir það fyllt okkur lið. En Braveheart, bara, þú veist, Brjálf. Hvað er ekki hægt að fíl, þú veist... Er ekki Hornum tónlistinni? Jú, Hornum tónlistinni í... Það er eitt besta soundtrack ever, eða skór. Þú veist, Mel Gibson líka bara fucking legend. Legend, þessi gaur. Bara, allt við þessa mynd, fullt af góðum aukaleikurum líka, þú veist. Vissur að þetta sé, hérna, mynd sem þeir tóku upp fyrsta atrið og fyrsta atrið sem tók upp. Anna atrið var annað atrið sem tók upp. Nei. Þriða atrið og þriða atrið sem tók upp. Það er mjög sjálfgjæft. Það er mjög sjálfgjæft. Tók þið rétt röð? Rétt röð. Ég man ekki hvar, ég heyrði það bara fyrir stuttu. Man ekki hvort að þessi Randall Wallace sagði það eða Mel Gibson. Það var einhver. Talandi Mel Gibson, sástu Boss Level. Varstu ánægð með það? Var ég ánægð með það? Ég bara spyrja. Ég lá í krampa og ég fekk þess að tilfinning bara, já, ég var bara allan tímann. Sást hann í bíó? Ég sá hann í bíó með maður. Þú labbaðu bíóinu, fannst hann að breytir? Og ég er ekki að spyrja. Já, kannski, þú veist, kannski. Ég er ekki að spyrja hvað þú jafn góð Braveheart. Nei, en þú veist, svona incrementally, skilur við, svona lítilega, þá kannski smá, þú veist. Fílar þú svona time loop myndir? Eins og Groundhog Day, Edge of Tomorrow. Já, en ekki Edge of Tomorrow eða svona, þú veist, svona En þú, ég er að tala svona grunnkonsepti. Grunnkonsepti, já. Finnst þetta skemmtilegt? Já, mér finnst það áhugavert svona hvernig er hægt að leika sig með þetta. Ég held að þú veist, þetta er ekkit eitthvað ég myndi ekkit vilja að alla myndir væri svona, þú veist. En ég get því. Þú getur ekki Groundhog Day. Jú, það er einu slags myndir. Já, ok. Hún er líka highly spiritual, sko. Hún er ekki bara, þú veist, tímalúp, sko. Hún er líka rosalega spiritual. Já, þú veist, það er alveg í henni massi ég fíla, og þetta er ekki henni með uppáðsmyndum, en ég fíla alveg. En svona core konceptið, það er svo leiðilegt, að þetta er bara endurtegningar. Já. Þetta er svo Boss Level. Já. Hversu oft sá ég Frank Grillo vakna í rúminu sinni? Og mér er alveg sama þó ég sjá hann aðeins gera öðru slutt við Assassin-görinn. En fyrir mig persónlega, ég er ekki sett sér lélega með þetta, þetta er bara ekki fyrir mig. Nei, en mér fannst þetta ekki sannlega að fyndi. Ekki, ég dó hlátri maður. En hvernig veist þið Frank Grillo sem leikar? Ég elska hann maður, ég elska hann mann. Okay. Hann er svo skemmtilegur og líka þetta er svona mynd svona, myndir sem maður sér og svona, ok, fín mynd. En síðan þetta var mynd sem ég fór á IMDb að skoða, þú veist, svona mynd sem maður gerir smá research eftir á. Þetta var þannig mynd fyrir mér. Og hann framleiðir eitthvað af þessu, þú veist, hann er alveg... Þeir eiga sama fyrirtæki, hann og Karna, held ég. Já, sem er svo gott, því að þá fær hann meira svigrúm, held ég. Ég held að þetta sé ástæðan fyrir því að hann gat gert þetta svona Outdoor. Wild. Eða svona, já. Já, þú veist, ég veit ekki, þú veist, en... Þú veist, hann er, hvað, 55 ára? Grillo? Já. Já, hann er alltaf voru 50. Hann er 55 ára. Er hann 55 ára? Hann er í þessu formi. Það. Já, hann er eitthvað 55 ára. Hann er í þessu formi. Háki, há. Já, ok. Adrenokróm. Bóttið eitthvað í gangi. Nei, þetta er sko, þetta er háki, há, auðvitað, bóttið. Hann fer ekki bara í gym. Þetta er samt líka einhver rosalegar condition core æfingar sem hann er búin að gera allt sitt líf. Síðan er þetta,
hérna, hair transplant og Hollywood smile. Og svo er það, hérna, má sjá. Heldur hann sem búin að fara í hárgreiðslu? Frankurilo? Já, ég held að. Ok, alltaf frá. Ég held það, en ég held hann sé samt, þú veist, hann á heima í Hollywood, hann hefur átt heima í Hollywood allt slíf. Okay. Þeir eru ekkit feimnir við það að vera pínu, þú veist, útlits yfirbúrskennt, þú veist. Það er bara the thing out there, skilur við. Þeir vilja bara vera flottir og... Þetta er myndalögur. Ég meina, þú veist, þetta er mjög myndalögur, mjög myndalögur og hann er, þú veist, hann er 55 ára. Hann er fucking 55 ára. En hann er líka rosalega duglegur í rektinni. Já, og boxi, okay, hann boxar, hann var mikið jiu-jitsu og mikið í einhverjum, hérna, svona barða íþróttum og var svolítið mikið þar í jiu-jitsu, en hann hætti út af hann leikari, þá hætti hann einmitt út af útlitinu, út af, þú veist, eyrun breytast svolítið þegar fokkast upp og útliti líka og verður svolítið sjúskaður á jiu-jitsu að einhverju leipi. Hann gat ekki haldið áfram, hann fór í box, en þú veist, hann er ekkit að keppi box, hann er bara að æfa sig. Ég myndi fylgja hann á Instagram. Já, ég verður að gera það. Er það ekki að gera það? Ég veit það ekki. Ég er sko, máli með mig og samfélagsmiðla, kannski ágætt fyrir mig að nota aðeins þetta til þess að segja. Þú veist. Já, hvað það með það? Ég tek ekki, þú veist, ég hef reynt að vera að taka ekki samfélagsmiðla og alvarlega. Ok. En ég er samt rosalega svona aktífur inn á þeim. Þú veist, það er bara út að ég hef gaman að community og ég hef gaman að fólki. Mm-hmm. Þú veist, það er það sem ég er basically gaman af og ég hef gaman kvikmyndum og ég hef gaman af, þú veist, þessu til saman. En ég held að margir sko eru aðeins of, þú veist, svona heldteknir af einhverjum leik. Þetta er bara leikur. Já, leikrit. Þú veist. Er það ekki mikið að posta sjálfur? Þú veist, til dæmis ef ég posta mikið sjálfur. Mm. Ég posta bara gett miklu. Þú veist, en ég bara gerir meira heldur minna og út að ég held að ef ég er of mikið að passa, þú veist, að gera minna, það koma dagar síðan sem ég ger ekki neitt, ég komið til Frakklands, lélegt netsamband og ég bara, starf ekki að gera neitt í einhvern tíma. Ég held að þú veist, leið úr byrjar að spá of mikið í þessu, þá ertu komin í smá svona, eitthvað, þú veist, þá er það að byrja að hafa meiri stjórnaðir heldur en þú á það sem mátt gera, þú veist. Er það alveg að spá í hverju póstar eða hvort þú er að pósta ofta, eitthvað svona? Já, ég fyrst um það, ef gerir story, þá getur þú séð, þú veist, hverju sjá story þitt. Mm-hmm. Og hérna, ég geri það alveg, þú veist, þetta er bara fítur sem er alltaf auðvelt að gera það ekki, skilur, mm-hmm. að tjekka á því hverju maður. En það er ekki það sem ég er... Þú veist, síðan þegar ég er búin að gera það tvist og þrýfis, það er bara svona að ég fæ leið á því, ég skiptir ekki máli hver sá það, bara sá sem sá það og sá sem hafði gaman að því mm-hmm. og ég treysti því bara vonandi að það bara sem flest, þú veist, sleppi svolítið bara tökum, ég er svolítið sjálfhverfur bara í þessu, einhvern veginn, bara hendi hérna, en samt hef ég gaman að fólki, þannig að ég hef gaman að því, þú veist, ef ykkur kemur með eitthvað svona gáfuleg komment, þú veist, eða einhver svona upplifun, svona einhver einlægni, að kemur einhver neikvæðni, ég bara, þú veist, ég var stundum svona sögst svolítið inn í það, já. Einhverju leiti. Í þá einhverju svona rökræðir að reyðrildi eitthvað svona? Já, eða þó að ég svaraði ekki, þá var ég bara svona, fekk ég svona... Já, það hefði áhrifaði? Já, ég er alveg svona, þú veist, ég sár. En var það að vera að setja út af því eitthvað persónlega eða út af eitthvað topic? Kannski bara eitthvað topic, kannski eitthvað persónlega, kannski bara eitthvað neikvætt, kannski eitthvað bara sem svona finn bara til eitthvað, ég veit ekki. En þannig að ég er að reyna að æfa mig í bara að sikta það út, svolítið, hætta spá í því, þú veist, hvað á ég að geðjast öllum, skilur ég. Það er ekki hægt, skilur ég, það bara... En ég verð að spyrja þess út í að því þú stopnaði grúppu á Facebook. Mm-hmm, mm-hmm. Það er rétt sem að þú stopnaði hana. Já. Kvikmynd áhuga menn. Mm-hmm. Ég meina það eru, hvað er ekki, 7600, mér hefði það slætti af meðlumum. Já. Af hverju byrjaði þess að grúppu? Hver er pælingin það? Þetta er 10 ára gömul grúpa. Og ok, já, er það? Ok, þú veist, út að ég er svolítið virkur og svolítið ofvirkur á allt sem er svona nýtt og tækni og, mm-hmm. þú veist, ég hef bara áhuga svolítið á softwares, skulum við segja, mm-hmm. sem notandi. Þú veist, þannig að sé eitthvað svona, þú veist, ég get bara verið að downloada einhverju forrit eða appi mm-hmm.
og ég oft mjög mikil svona early adopter á kannski einhver appi sem enginn þekkir en ég bara gaman að checka á þessu og prófa mig áfram og svona síðan dílda ég bara appinu þannig að þegar ég var með Facebook fyrst mér þessi algjör snillt það bara svona, wow, ok, cool meir þess að þegar ég var með MySpace Já, þú varst það Ég var með MySpace eitthvað mann þá hérna, postaði ég eitthvað mann myndbandi með Michael Jackson þannig að það sem hann eitthvað don't stop till you get enough þannig að þú veist og þannig að það kemur hann að byrjunin sem geggjuð þú veist I can feel the forces it's got a lot of power it make me feel like it make me feel like og síðan kemur lagið skilur og hérna þú postaði því á MySpace by the way hvað ára þetta? Þetta eitthvað mann ég manna ekki Messenger var ennþá nei þegar hann hérna hitt var ennþá hann já allavega þú veist ég var bara úlingur þú veist ég fekk viðbrögð og það fannst mér svona það var notaleg tilfinning það var góð tilfinning sem kom út að ég var að deila eitthvað gleðskap eitthvað þú veist eitthvað sem jákvætt eitthvað gott eitthvað svona stuð þótt að hafi verið rafræn þú veist svona rafræn feedback þá var það samt ákveð svona hey cool þú veist þá fékk ég hlýja tilfinningu svona hlýja svona gott svona það var eitthvað sem fílaði myndbandi mitt eða þú veist sem er ekki eins og myndband sem bara myndband bara það sem þú deildir já þannig að þú veist spólum aðeins yfir í Facebook áður en ég bjó til þessa grúppu þá var ég bara alltaf að gera eitthvað svona þú veist posta þessu posta hinu þú veist það var gaman að reyna að deila þú veist bara eins og veit ekki bara eins og e-mailin voru áður heldur en samfélagsmiðlum þá var að deila einhvern bröndrum og eitthvað shit já einmi nema bara ég var bara svolítið aktífur í því bara þú veist ég er eitthvað, á þínum personal account á mínum personal account og hérna Þegar, þú veist, ég er eigið ekkit það miklum tíma miða við hversu við posta mikið, skilur. Þannig að ég er kannski bara geðt ofvirkur í þannig smá tíma sem ég fer inn, þú veist, er að horfa, þú veist, YouTube myndband til dæmis af, hérna, af hérna, Mr. Bean eitthvað og hlæði mig máttlausan og deiliði, þú veist. Og síðan var þetta að byrja að vera svolítið mikið að kvikmyndadrasli á vegna mínum, þú veist, það var bara að byrja að vera ekki. Kvikmynda svona atriði eitthvað, þú veist kannski trailerar eða þannig að, já, og kvikmynda atriði og svona, þú veist og þá ákveði bara búið til grúpu og flokka þetta svolítið, það sem ég er að posta þú veist, ok, ég er að posta þérna mikið kvikmyndir, gerir kvikmynda áfram en ég verð samt að gefa smá kredi til Leo, bróður minns okay. sem hann að bjó til tölvuleikja samfélagið á undan, þú veist, að ég gerir kvikmynda áfram en Þannig að ég fekk hugmyndina svolítið frá honum, þú veist, að flokka þetta, það sem ég var að posta. Ég var svolítið svona... Tölvuleiki samfélag, er það ekki alveg ennþá í gangi? Tölvuleiki, þetta hét tölvuleiki áhuga menn, fyrst, held ég. Breytið nátt. Ég gerði kvikmynd áhuga menn, bara. og svo breytti hann í tölvuleiki samfélagi. Já, en það er svo grúparlega aktiv í dag, held ég. Jú, það er alveg margir meðlimir þar og þú veist, hann hefur meiri áhuga á tölvuleikjum, myndi ég segja, heldur en kvikmyndir. Ég hef meiri áhuga á kvikmyndir heldur en tölvuleikjum, okay. en þú veist, við höfum báðir áhuga á bæði. En þannig að þú startar þessari grúpu og hvað er langt sem þú gerir það? 10 ár. Já, það eru 10 ár síðan? 10 ár, já. Og hvernig veistu fólk taki í þetta? Fór strax alveg bara fullt af meðlumum? Og... Nei, þetta er bara búið að vera, þú veist, alls konar. Mm. Þú veist, þetta er búið að vera, hérna, þú veist hvernig þetta er, maður fyrst býðum maður einhverjum vini sínum og síðan, þú veist, en það var heldur engin grúpa, ég held að hafa ekki verið til eitthvað svona, allavega ekki margar grúpa að ég veiti, en að... Á þeim tíma. Þannig að, þú veist, spurðist þetta ekki bara út eitthvað, word of mouth eitthvað, ég veit það ekki, sko. En mér nú er þetta í 7500. 7500. Og þetta eru tækifæri, það eru tækifæri, ekki bara fyrir, þú veist, mig sem administrator, heldur bara fyrir alla hérna inn á þessa grúpu, þú veist. Ég meni, ég hend stundu þáttur á mínum að þeim. Ég var að gefa þérna nýja þátt. Ég er að segja, þetta er bara algjör snillt upp á það að gera. Líka bara fyrir listamenn sem elska kvikmyndir og vilja vera með, eða þú veist, eða byggja upp eitthvað samfélagina, why not, þú veist, þetta er bara að byrja. Þetta er bara að byrja. Það er engin ástæð til þess að stoppa, þetta er bara fyrst að byrja núna, sko. Og fyrst þetta ennþá skemmtilega? Ég elska kvikmyndir. Það er bara mitt passion. Þú veist, kvikmyndir byrja og enda ekki bara með þessa grúpu hjá mér, í mínu lífi, skilurðu? Nei, ég skil það. Ég get alveg verið að horfa kannski mynd, einhvers staðar yfirleitt deili ég einhverju, þú veist, af myndunum sem við séð eitthvað. Síðan sé ég kannski bara einhver glata mynd
Ég nenni ekki að deila neitt hann. Bara... En þess að kommentir svona frá fólki, þú deilir einhverju. Mm-hmm. Og ég alveg sé stundum í þess að grúppu. Já. Þú kannski deilir einhverju og það myndist einhverju umræður. Já, já. Einhverju umræður á, þú veist, já. Það kannski... Mísvöndi hversu neikvæm verður að jákvæða eitthvað svona. Aha. Þú veist, tekur þetta inn á þig? Ekki, þú veist, eða þetta er orðið, ekki er þetta búið að stökkbreytast. Nei. Svona í rauninni umræðu myndast og byrja myndast mm-hmm. og þú veist, þegar þetta eru þrjú komment að ykkur sem ég er nýbúin að þá kannski svara ég að fylgist með. Ef þetta er eitthvað... Komið í 100 okkur komment, þá kannski eftir ekki að lesa öllu eitthvað. Já, og líka ef þetta er búast, ef ég sé að þetta sé að fara að stökkbreytast í eitthvað pólitík eða eitthvað dótskiljur, þá er ég svona reynan svona, svona, þú veist, ég er alveg mína sterku pólitískar skoðanir og ég er alveg tilbúin að tala það er hvena sem er, hvað sem er, því að þær eru ekkit fastmótaðar, skiljur ég er bara opin manneski og ég er tilbúin til þess að heyra, þú veist, hvað hefur að segja, ok, þú veist já, sér þetta svona, já, ok, cool þú veist, þannig að en þá verði ég að spurja, því ég tók líka eftir í því ég er ekkit svakalagt úr grúppunni, tek svo stundu þáttíkum og ég kannski er ekki mikið að starta ykkur þráðum að ég ætla að mynda podcast, þannig ég er rosa mikið að tala bíómyndir. Já. En mér er svolítið gaman, veist, margir starta ykkur svo skemmtlir pælingum eða þú eða einhver annar. Fólkið sem eru meðlum í þessum hópi og mér er svolítið áhugavert. Mér finnst gaman þegar fólk er ekkit sammála. Nei. Ég er bara að vinna einhverju skoðanum allra. Mér þykir vænt margana sem ég aldrei sé skilur. Já, þú er kannski fólk sem póstar oft eða kommentar oft. Já. En það voru margir að tala núna fyrir ekkert svo löngu síðan. Þá gerir eitthvað svona könnur, bara eitthvað, ég, þú veist, hei, er þetta ekki kveimundagrúpa? Getur ekki hægt að tala pólitík eða whatever? Já, bara nei. Hvað meinar við? Kveikmyndir eru marg, þú veist. Ég veit að ég... Það er að mín spurning til þín. Já. Að ég man ekki að hvernig svo umra enda, eða svo könnun. Verður þetta alltaf partur af þessar grúpa? Það verður alltaf partur af pólitík. Þú veist, ég er ekki endilega að tala með agenda, skilur þú, auðvitað getur þetta verið hennar breyst í eitthvað svona áróðusmaskina sem ég vil alls ekki. Þú veist, þetta er fyrst og fremst kvikmyndir. Mm-hmm. Fyrst og fremst ást til kvikmynda. Með því með sagt, nei. With that said, ég er að reyna, þú veist, að þá... Af því sögðu. Er það ekki? Jú, af því sögðu. Hérna, þá eru kvikmyndir og í kvikmyndageiranum og bara kvikmyndar, þú veist, yfir höfuð, þær eru ekkit, hérna, lausar frá þessum ára, eða sem sagt sjálfar. Svo sem þær eru ekki að geta... Frá þessari pólitík einhver liti, eða svona bara pólitík yfir höfuð. Já, þó að sé kannski ég með einhverja pólitíska afstöðu og er alveg bæjas í minni afstöðu, þú veist, eins og við öll, við erum öll bæjas í okkar afstöðu, annars erum við ekki með þá afstöðu, en þú veist, það sem ég er að, þú veist, þá kannski pósta ég einhverju, sem er kannski bara með smá svona political kick, svolítið. Og... Ertu þá að reyna pótið fólk? En þá er yfirleitt, þá er það yfirleitt, þú veist, tengist að kvikmyndageiranum, skilur, þá tengist að einhverju, þú veist, sem ég er ósáttur með hvernig kvikmyndageirin er, eða, þú veist, hvernig hann hefur áhrif á kvikmyndageiranum, í nenningi, þú veist, þannig að ég er ekki að reyna að poti fólk, heldur, er ég kannski bara... Við ekki aðtekla á þessu eða starta ykkur umræð. Já, og líka bara hafa gaman, skilur, þú veist, það þurfur ekki allir að vera sammála og gaman þegar fólk er ósammála, finnst mér oft, mér finnst að skapast þá hérna gáulegri umræður og hérna... Og kvikmyndir líka bara yfir höfuð er ekkit alltaf ópólitískar. Marga kvikmyndir eru bara mjög pólitískar og er bara mjög áróðuskenndar. Og svo Bora 2, mér dætti hún bara strax í hug. Ég sá hann ekki. Nei, ok, en hún er rosa pólitísk. Já, er það ekki? Jú. Já, ég sá hann ekki vegna þessa, held ég, sko. Mér fannst það ekkit svakalega skemmt. Ég hérna, sá hann ekki vegna þessa, en hann er náttúrulega, hann hefur alltaf verið svolítið svona border á svona, á einhverjum svona mörkum. En mér varst bara svo blatant í þessu. Já, síðan verður þetta of svona... Við getum orðað þannig, ef að Trump hefði ekki verið fósti, það er hann aldrei gert þessu mynd. Já, ég skil svar ekki af hverju Sasha Baron Cohen er svona á móti Trump. Ég skil yfirleitt ekki af hverju fólk er yfir höfuð á móti Trump. Þú veist. Ég ætla ekki að snerta þessum ræð. En það er bara, þú veist, það er bara ég. Já. Og það er ekki bara ég, það er fullt af fólki, það er 74 milljónir manna í Bandaríkjunum, plus fullt af fólki hérna og fullt af fólki í Evrópu og fólki í Frakklandi og svona, þú veist, sem ég þekki. En whatever, skilur við, þú veist, það...
það snýst kannski það beint, en hérna En því í þeirri mynd, þetta er grínmynd, bóra... Hvað tala, var eitthvað Trump í þeirri mynd? Þetta er alltaf rosalega árás líka á bara republikana. Já, á republikana. Já. En hann hefur alltaf verið á móti í republikana, þegar ekki. Hann var alltaf... Jú, en ég meni, ég horfði aftur fyrstu. Var hann ekki þarna eitthvað, we support your world of... Nei, eitthvað, það var hérna... Jú. Hann var alltaf verið að póti í þá. Það var alveg fyndi. Og það er góðu lagi. Mér finnst gaman að póta líka já, í hináttina, þegar liberals póta líka, mér finnst það gaman. Já, pólitingar sem þetta... Hvort hafi kosið Biden eða Trump, mér bara sama. Þetta var sem þessu podcasti, ég veit alveg að það einhver sem hefur komið hingað sem hefði kosið Trump og einhver sem hefur komið hingað sem hefði kosið Biden eða byggjið Bandaríkjunum. Mér alveg sama. Ég bara gaman að einstaklega. Já, einmitt. Og þú veist að ég hef heyrt líka bara út að ég hef verið í viðskiptfræðinni og minn bakgrunnur er í hérna viðskiptfræði háskólanum. Og þú veist, ég hef heyrt marga viðskiptfræðinga tala að ég snert ekki pólitík, ég vil ekki tala pólitík, ég vil ekki, þú veist, út að þá missi ég bara helmingin af kúnunum mínum, þú veist, eitthvað, svo leiðis. Mér finnst það boring, mér finnst það bara, ég segðu bara, þú veist, það sem ég finnst maður, þú veist, það er heldur ekki eins og meir ekki skipt skoðun, skilur við, þú veist, það er ekki eins og, þú veist, en að, svo er, þú veist, Minna, þetta er sérstakur tími, þetta er rosalega sérstakur tími í pólitíkinni, alveg bara... Ertu þannig bara í heiminum? Í heiminum, ég hef aldrei sé, þú veist, þetta er alveg freaksjó, þetta er, þú veist, það er nóg efni að taka hana til þess að búa til einmitt kvikmyndir, til að, þú veist... Menur það búa til bíjamynd um... hvað sem er, take your pick, sérðu hvað er að gerast, þetta er bara, þetta er svakalegt, sko. Sástu Vice? Já, ég sá nefnilega Vice og ég elska svona myndir, ég elska svona, eins og... The Big Short fannst mér ennþá betri. Mm-hmm. Ég elskaði Big Short. Ég held að það sé sömu framleiðendur. Jó, þetta er sami leikstur allir. Sami leikstur, já. Vice fannst mér svona allt í lagi, þú veist. Svolítið svona of mikil svona augljóslega agenda political hérna, þú veist, svona áróður. Mm-hmm. Þú veist, á meðan hérna fannst mér Big Short vera hlutlausara á bara hvernig kerfið er. Og það var gáfulegara, eitthvað mín, hvernig það var settið. Var það ekki hrun? Það var hrun, sko. Já, emitt. En þú veist, það var svona aðeins gáfulegara hvernig þið settið það upp. Það var ekki neitt vondur og, mm-hmm. þú veist, það voru karakterana sem tóku þátt í þessu en vildi ekki taka þátt í þessu. Þú veist, það var svona flókið og þetta var ekki jafn svona klift og skorið. Bara þessi vondur, þessi eru góðir, þú veist, étið það. Já, ég skilji. Þú veist. En það var alveg greinilegt að, heldur þetta Adam McKay, sem leikstýrði, minnir mér örugglega. Að það var alveg greiðlega í Vice að hann var ekki aðdáðandi Dick Cheney. Nei, hann var, það var svona einmitt, það var svona of mikið einhvern veginn. En þú veist, hann var samt áhugavert hvernig hann portreitaði hann og hann var alveg mannlegur líka, þú veist. Menna þá hvernig beið lekan eða hvernig... Hvernig beið lekan fjölskyldlífið hans og hvernig þetta, þú veist, var til og svona, þetta er örugglega ekkjureitt 100% eins og engar þessum myndum eru, þú veist, en að þetta er náttúrulega, þú veist, þetta er spes heimur, þessi pólitískur heimur, þetta er rosa spes heimur. Nún er fólk sem er hlusta hann að það, en að það til okkur, já. Sem eru í partur á grúppinu, kvimt á menn, poppar okkar, er það fucking djókið mér? Hvað? Fórið í pólitík? Já, ok, þá get ég sagt bara þetta, þú veist. Að Indiana Jones er góð, bara eitthvað. Já, en pólitíkin er alltaf partur af heiminum, hvort sem þér líkar betur eða ekki, þú veist. Já, en margir enn ekkert að tala. Já. Hefur bara ekki áhuga. Ok, þú veist, spóla áfram í nokkra sekundur. Eða þú veist, eða skilur. Ég líka timestamp allar mínu þetta á YouTube, þannig að fólk getur bara að skipa. Já, einmitt. Þannig að já, þú getur gert mínunar, þannig að fólk getur bara að skipa yfir og það hefur þetta vald og það hefur líka valdi á því að horfa eða horfa ekki á, skilur. Já. Ég hef gríðarlega mikið áhuga á pólitík. Þú veist, ég hef mjög gaman á pólitík. Mér finnst það mjög áhugavert, öll þessi systema, öll þessi kerfi, öll þessi skrimsl af kerfum, þú veist, út allt og hvernig þetta virkar og hvernig power, þú veist, einhvern veginn shiftast og, þú veist, hvað þetta er flókið og hagsmunaðalar og whatever, skilur við. Mm-hmm. Ég hef mjög mikið áhuga á ég þá að ekki tala það sem ég hef áhuga á út af því að, þú veist, eða skilur við, út af einhver er ekki, vilja ekki, eða þú veist. En þá getur þessi sumið sagt, að ég held að hafa nokkra að sagt það með grúppinni, mm-hmm. bara eitthvað svona, ok, þú vilt tala um pólitík, að það er eitt að tala um Trump og Biden og eitthvað svona, svo annað að tala um
bíómyndir að margir sögðu bara, hey, getur ekki bara skil þetta eftir ekki stóðan að staðar? Ekki umræðugrúpu, þú veist, umræðan verður aldrei svart og hvít, hún verður alltaf einhvern veginn litu af þessu eða hinu. Tökum til dæmis íþróttamyndir, aftur. Við myndum tala einhverja íþróttamyndir, taka, þú veist, ok, Moneyball eða eitthvað, eða, þú veist, eina mínum líka uppáhalds íþróttamyndum er Moneyball. Og, þú veist, hérna... Myndur kalla íþróttamynd? Já... Ok, ég bara spyrir. Já. Já, okay. En hún er svona bak við töltin svolítið, en, en samt ég fíla þannig myndir. Ok. Eða fjármála geir hann eða, þú veist, af hverju lægi að tala það, en ekki, ef þú veist hvað ég meina, og af hverju lægi að, hérna, segjum að þú sjáur eitthvað bíómynd, þú vilt tala eitthvað bíómynd, og þú ert að horfa Big Short kannski með eitthvað sem í fjármála geiranum, og bara bróðin í fjármála geiranum, og hérna, síðan lappar út á bíómyndinni og spyr, þetta svona? Eða þú veist, virka svona fund svona og eitthvað bla bla og svona, á hann þá að segja bara, þú veist, hætti að tala vinnunum mína, ég nefnir ekki að tala vinnunum mína. Þú veist, samt þú eru að horfa á bíómynd veist hvað ég meina, bara, þú veist, stundum dregur maður eitthvað sannleik úr kvikmyndum, stundum læri maður eitthvað úr kvikmyndum, og þú getur lært eitthvað pólitík í kvikmyndum, af hverju ekki, eða, þú veist, er það ekki bara partur eins og eitthvað annar partur? En þá spyr maður sig að því að þú ert með grúppu sem er fókusar, hún er fókus á kvikmyndir. Og jú, það er rétt sér, það er margt í kvikmyndum. Það er til náttúrulega tónlist í kvikmyndum. En... Já, ég er ekkit að tala ertu þá fara að starta, einhvernig þræði það sem bara er að tala Led Zeppelin? Skilur við? Ég er kannski sem kvikmyndahámaður, hef engan áhuga á hljómsveitum. Nei, mitt. Svo er ég að lesa, og ég sé eitthvað svona þráð, bara býtu okkur að tala Led Zeppelin núna, hvað? Já, eftir þú heyrðir eitthvað lag í bíó? Ok, þú veist, ok, þú ert á svona þráð, þú hefur áhuga kvikmyndum. Það er þráður hérna, Bohemian Rhapsody, myndir hann, og Queen. Og það segir ykkur, já, mér fannst þetta nú ekki, þú veist, hann að Freddie Mercury var nú ekki alveg svona, hann var aðeins svona öðruvísi og... Þessi, það er hefði átt að fá annan leikar í þetta og svona, þú veist, fyrir honum er að svona, skipti máli Queen, og meðan fyrir einhverjum öðrum skiptir einhver máli hver Queen eða whatever, þú veist, það er bara bíómyndin hvort hann sé góð eða ekki. Þú veist, er það ekki alltaf þannig? En á þá að starta þræði það sem við tala grupp og Queen-plata? Nei, en ég held ég hafa aldrei starta þráð bara pólitík, eða þú veist... Já, bara ekki eitthvað svona, hey, vinnur Trump í kvöld? Nei, ég hef aldrei gert það, held ég. Ég hef aldrei eitthvað neginn... Þetta er alltaf tengt. Já, frekar sko. Og ef þetta er pólitík, ef þetta er hrein pólitík, þá er þetta kannski pólitík kvikmyndabransan. Þú veist, hvernig hann er að þróast og svona, og það getur trigger að marga, sko. Þú veist, þarna er ég komin, ég veit alveg að ég er komin að hála ís þegar ég byrjar að tala hvað Óskarinn er woke. Þú veist, já, sem hann er og þú veist, þetta er hvað Jimmy Kimmel er þú veist, ok, þetta er entertainment geirin, skilur, og mér finnst ég horfi meira á kvikmynd áhæmin sem svona entertainment grúpa, frekar heldur en bara en ég meina, hvað fættur þú inn í þann hóp, ég meina inn í þann flokk? Já, þú veist, entertainment svona kvikmyndir og það er kvikmyndir þú veist, hreyfimyndir, já, það var þannig sem ég hugsaði þetta, þú veist, þetta er meira segja, en samt í svona cinematic, auðvitað er cinematic númer aðalatri, auðvitað er, þú veist, en Game of Thrones er alveg cinematic þó að sé sýnt í hérna, á skjáin heima, það var, production orðið það gott, að það er eiginlega hægt að segja að, hérna, heiðarlega að þetta sé ekki partur af þessu, þú veist. Ég meni eins og með podcastum mitt, ég stundum að tala þætti. Já. Samt heitir þetta bíó blaður, þess að þetta voru ekki sindir í bíó. Þannig ég alveg samanlega, ég vil alls konu umræði. Og eins og með, veist sko, mín skoðun, eins og með eitthvað, ef að ég var á móti pólitík í kvikmyndahámála grúppunni og ég sé eitthvað þráð, veist sko, ég geri. Skrollar. Ég bara skrolla í gegnum. Já. Fyrst þetta er ekki flóki? Þetta er, þú veist, ég sé að segja það. Og þetta fyrir null í töðanum, ég bara, að ég sé ekki sér nefnig að lesa, bara skrolla í gegnum. Það er nóg til að því ég nefnir. Það er, hérna, en þú veist, ég er alveg það, þú veist, ég er alveg, hérna, en ég ætla ekki að hætta endilega, þú veist, að, hérna, eða kemur eitthvað áhugavert, þú veist, eða kemur eitthvað, oft líka saga, mannkyns sagan, þú veist, pólitík er oft svona
ákveðið umræðefni sem er svona sem diffrast út frá mannkynsögunni, út frá einhverju ástandi sem gerist í mannkynsögunni, mm-hmm. sem kemur einhver saga, sem kemur einhver mynd um eitthvað sem gerist í sögunni, mm-hmm. þá mátt alveg vera bara sögunörd og segja bara, þú veist, í kvikmynd áhuga, þú veist, Já, bara þetta gerist ekki svona. Já, þetta gerist ekki svona, bla, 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 þú veist, ég vil alveg fá það, ef ég er að lesa einhverja umræði um, hérna, Breifart eða eitthvað, kemur bara einhver sagnfræðingur og skrifa bara svona svart og hvítt, bara hvað var rétt gert og hvað var fictional. Mm-hmm. Þú veist, að hann skrifar komment um það, það bara, yes, cool, takk, þetta er gaman. Þú veist, mm-hmm. Tengist það kvikmyndum? Nei, hann er meira þarna í sagnfræðinni, mm-hmm. skilur, en þú veist, whatever, skilur við, það bara, hérna, það læri ég eitthvað nýtt og... Mér er skemmtlar að þetta blanda, það er mitt. Ég er að segja það, þú veist, þetta er, sko, ég horf á þetta svona, það er kvikmyndir, er svona, þú veist, í svona mindmap, mm-hmm. þú veist, það er miðjan, og síðan er alls konar sem tengist kvikmyndum. Algjörlega. Veist, bara fiction, hérna, political thriller, sannsögulegt, og kvikmyndir er svo öflugur miðill. Já. Þú veist, hann er bara... Þetta er svo vítt. Þetta er ógæslega vítt, sko. Það er að tala um alls konar. Svo þú segir, sagnfræði, það er að tala um tónlist í gegnum Bohemian Rhapsody, pólitík í gegnum Vice, til dæmis. Pólitík triggerar bara, þú veist. Það triggerar bara alveg eins og þú veist. Já. En mér er þetta áhört, af því þegar ég les þessa þræði, þó mm-hmm. ég sé ekki kommenta, við sem ég gana að lesa þetta, lesa kommentin, það sem mér er þetta áhugavert, Ég vona bara að þú veist, það sé bara tímabundi eða það sé bara að þú veist, það, ég vona flestir bara sín vegna sleppi tökum á þessu og reyni bara svona Ættu ofhugsa þú? Já, láta þú veist Mér finnst líka bara gaman eins og mm-hmm. við kannski erum að tala um okkur að bíja með það, við erum ekki sammála eða tala um, mm-hmm. kannski ekki verið mikla pólitíska beint umræði sem að við hefum kosið sikkot manninn í fórstukostningum bandaríkjunum segir það bara Trump og Biden eða eitthvað mm-hmm. mér er það alveg áhugavert þó við sem ekki sammála getum við ekki rætt hlutina maður kom með eitt sem tengist svolítið sem við vorst að segja hérna einn uppáhalds þátturinn minn er Boston Legal hefur þú séð Boston Legal? Nei, ég veit hvað þetta er svona. Ég dáist að þessum þáttum þetta er bara 5 seríur, mæli með bara flestir horfi á Boston Legal okay. það er svo mikil lært um að draga þar, grjótharðan republikana sem er Danny Crane sem er eigandinn í þessu á þessar lögfræðistofu Það er Shatner ekki það? Shatner. Já, já. Svo leikur James Spader Alan Shore og hann demokrati mm-hmm. og þeir eru bestu vinir og vináttan er rauði þráðurinn í gegnum alla, þú veist, alla þættina. Bara gríðilega sterk vinátt og falleg vinátt og hérna svona ást, bara raunverulega ást þeir giftast í lokin samt þeir eru ekkit, þú veist, þetta er ekkit þeir, þeir eru ekki samkynneir? Nei, þeir eru bara, þú veist þetta er svona komíst, sko okay. en þannig að það koma svona pólitíski þættir inn í þetta skilur við, að koma æðislir þættir sérstaklega þeir eru að vera hérna, fórstíkastningarnar Obama hérna, McCain mm-hmm. og hérna og þú veist, þeir eru að reyna að sannfæra hvernig að þeir eru að rökra og mm-hmm. þú veist, þeir rífast og þeir byrja að öskra og svona þú veist, þetta er rosalega raunverulegt, sko, mm-hmm. stundum þú veist, hvernig þeir leika þetta, þetta er brilljant leikarar, mm-hmm. bara og bara þú veist, Boston Legal ég, þú veist, þeir eru ekkit allir jafn góður eins og þættir eru mm-hmm. en bestu þættir eru bara svona, þú veist, já þú gerðir greiða á því að horfa á þetta, skilur. Þetta er alveg það gott, sko. Ok. Er það bara einn af þínum upp á sáttum eða serjum? Já, ég myndi setja hann í top 10, sko. Top 10? Já. Hvað er svona top 3 hér? Top 3 í hérna... Sjónvarsáttum. Better Call Saul, nummer 1. Það er nú bara alveg bara all time, það er nummer 1. Já. Og fyrir ofan Breaking Bad. Fyrir ofan Breaking Bad, maður. Ég elska Better Call Saul. Af hverju myndir setja þá fyrir ofan Breaking Bad? Þetta er svo raunverulegt, þetta er svo vel skrifað, mm-hmm. þetta er svo, hvað segja, þetta er svo hérna, þetta gefur manni svo skýra mynd, mm. eða svona high definition mynd á lagakerfi og réttakerfi í Bandaríkjunum. Í þessum
kapitalíska heim sem Bandaríkin er, eða þú veist. Finnstu það þá áhugaverðar heldur en dópdótið í Breaking Bad? Ofan á það, ofan á það, þá ertu með ógæsla flókna karaktera og ofan á það, þá ertu með kartels sem blandast inn í málið. Þannig að þetta er svona, þetta er því ultimate einhvern veginn svona fletta, þetta er svona eins og, þetta er svo fallegt, þetta er eins og að sjá fallegasta blóm blómstra. En basically, næst í allt sem þú sagðir get ég sagt Breaking Bad. Breaking Bad er þannig, skilurðu, en mér finnst bara eins og þeir náðu tökum á það sem voru að gera í Breaking Bad og ákveða fullkomna í Better Call Saul. Þetta gerist mjög hægt samt og ég skilu þegar fólk er bara það er ekki neitt að gerast slakka á þessu. Þú veist, þetta fyrsta serían er bara mjög hæg. Þú veist, það er, þetta er mér finnst það gerðist. Þetta er svo gott, sko. Ég var nefnir eftir nýjust, ég horf alltaf á Netflix. Hún kemur aðeins setna og diggit bara frá einu rik. En þetta er hægt, þú veist, þetta byrja hægt, en þetta er svona, þetta er veldisvöxtur. Þannig að þú veist, þegar þú ert búin að sjá síðasta þáttun í síðustu seríu, þá ertu komin bara sky high. Þú veist, þá ertu bara, þú veist hvernig þáttaseríur eru, þær eru... Þetta er bara... En er ekki eins og réttir? Það er að það að gera út eina seríu, ekki? Er það búið? Jú, það er eins og réttir. Það er eins og réttir og ég bara... Ég byrði til Guðs að hún sé... En þú getur samt sagt þessu betri en Breaking Bad. Betri. Það sem komið er, það sem komið er. Þú veist, út að síðasta þátturinn var bara, what the fuck? Þetta er bara karakterinir... Ok, ekki segja mér. Ég áttur að sjá hvað er... Ég held að ég búin að sjá fjórar seríur. Verði þetta ekki sex? Hvað er sex? Já, ég áttur að sjá 50. Ég búin að sjá fjórar. Já, var þetta sex eða sjö? Ég man aldrei. Mér minnir að sjötta verði síðasta seríun. Mista brjála stöf. Þetta er brjála stöf, sko. En fyrir utan Better Call Saul og Breaking Bad, hvað fílar það? Þú veist... Game of Thrones, hvað veistu það? Game of Thrones er up there, sko. Þú veist, en síðast að segja. Ég hefði sett Game of Thrones örglega í efsta sæti. Hefur, hérna, skri, örglega, þú veist, verið bara með J.R.R. Martin alla leið, skilur. Þar liggur vandamálið. Það er fullt flott gert í síðustu seríunni, finnst mér. Bara svona cinematic, climatic, ógstlega vel gert, ógstlega fegurðin í þessu er ógstlega flott. En þegar ég sá það sem ég var eitthvað, wow, þú veist, þetta ég var svo peppaður þegar ég var að horfa á Game of Thrones síðust þættina. Hann postaði eitthvað 10/10 og eitthvað, þú veist, síðan séð bara, skiptum skoðun, þetta er ekki 10/10. Þú komin nýr á jörðina. Já, ég kom nýr á jörðina og ég felli þess að greiðu, djöð, ég viðkenna, þú veist, en það gera þetta allir. Á einhverjum tímapunkti, er það ekki? Ég meni að það er eitthvað sem maður elskar. Ég veit það. Þetta er svo ég er ennþá pínu stuðningsmaður Matrix 2 og 3, en það hata allar sem myndir. Mér fannst það samtalið ágætar. Ég er alltaf ekki til língu fyrst, en ég maður því sá 2, ég bara að þetta ekki að... Eitt var náttúrulega briljant, sko. Briljant. En þú veist ég tengi þarna. Þú bara elska Game of Thrones. Var svona pínu blindaður. Svo núna í dag ert að sjá bara eitthvað skrifin, það vantar upp á skrifin og skrifin var það sem var svo gott við Game of Thrones, þannig að þar liggur svona, sem ég svona var svona vonast til þess að mynda ekki gerast með Game of Thrones út að fyrstu fjórar, allavega fjórar eru briljant skilur, eru bara algjör snillt bara eftir ég er að búin með þriðju seríu Game of Thrones mann þetta, ég átti heima einhverjum bílskúra eitthvað, þú veist nýflutur að heiman og bara svona horfðið allt í gegnum tölvu bara, þú veist og ég sá hana The Red Wedding þáttinn og ég bara Þú varst ekki búin að lesa bækum það? Ég var ekki búin að lesa neitt. Okay, þú vissir þetta ekki? Ég vissi þetta ekki og ég sá þetta, ég var bara Blown away. What? Þú veist, þetta var bara þetta er það sem talandum aftur það sem ég vill, sko ég vill að hlutin kom mér óvart. Ég held að það sé sterkast að við það, hana, við góðar kvikmyndir og það er svona surprise element, surprise meme. Myndurðu setja það númer, að þú ertu að setja bara hann að skipta þessu? Bara ég myndi spurja þið, hvað skiptir mestu máli fyrir því bíómyndi í þætti? Er það að koma róa? Það eru svona handful of dæmi, það er að koma, það er surprise elementið, það er hérna the harmony of things, þú veist, þannig að... En góðu karakterar, hvað er það í höfður? Hvað ranka það? En sko, það er partur af harmoníinu, skilur. Þú veist, en það sem er svo geggjað við góða kvikmynd eða góðan þátt eða góða, þú veist, það er hérna harmonerising, þú veist, ef þú hlustar á til dæmis einhverja hérna Chopin eða hérna Mozart symfóníu,
það var eins og alla nótunar falla akkurat á réttan stað og þú veist, þú dettur inn í bara eitthvað svona harmony, það er eitthvað harmony þannig, þú veist, ef ég geti lýst það sem er allra mikilvægasta í kvikmyndum, það er þetta harmony, það er, þú veist, að allt nái svolítið eins og Pulp Fiction, það er eins og hún hafi bara verið, þú veist. En er samt ekki pínu kopp að segja þetta? Jó. Það er samt gott að geta sagt þetta, þú veist. Það vilja allir, já. En þú veist. Það sé bara að segja, það sé ég vil mest og bíómynd er bara góð mynd. Já. En þú veist, það er gaman samt að segja þetta. Það skiptir. Það hljóma vel. Það tengingin skiptir svo miklu máli. Þú veist, tengingin milli, þú getur verið með geðugan leik en síðan hræðilegt handrit og þá varstu eiginlega svona, það var alltaf svartu blettur á þessa mynd, skilurðu. Þess vegna spurði ég mig sterka karaktera. Ekki góðan leik. Fyrir mér er það alltaf með eitt, sko. Sterkir karakterar. En þú veist, ok, geturðu fengið sterkan karakter ef það er ekki góð skrif og ekki góð leikur? Þú veist, það er nefnilega... Ég ætla að taka dæmi, það sé hvað ég meina. Brokeback Mountain, sé hana? Nei. Ok, þú veist hvað mynda er? Já. Ok. Ég reyndi að horfa hana eitthvað, ég bara svo að... Ok, það er ekki mynd fyrir þig? Nei. Ok, ég fíla hana. Já, ok. En eins og í þeirri mynd, hún er vó að hæg, það er ekki brálið sæinni, en það eru þessi tveir sterkir karakterar. Myndirðu mæla með því að ég myndi gefa þessu sens, því að þú veist... Það er bara eftir hvað fílar, skilur við? Alla, pointum við þetta er, eins og í þeirri mynd, þetta er svolítið löng mynd, að ég horfði á hann aftur fyrir stutt síðan. En mér finnst þeir bara svo góðir. Þeir eru góði karakterar. Sem Ledger og Gillian leika. Já. Ég vil freka svona mynd, það sem er sterka karakterar og það er ekkit brjála plott í henni, þetta er ekkit brjálu saga, frekar að mynd er svo Tenet. Já. Það er svolítið með eitthvað svaka plott, svaka twist, en þú ert ekki með sterka karakterar. Ég ætla að koma með smá, ég held að megi núna, eða svona, það er, þú veist, ég var rosa spenntur fyrir Tenet og ég deildi einhverjum trailerum og ég var bara, þú veist, yes, ég hlakka til út að ég elska Nolan. Ég var fyrir vonbrigðum á Tenet. Mest bara leðilega. Eða þú veist, þetta er ekki myndur mig. Nei, ég er sammálaðir, sko. Ég er svona... En fattur hvað er að fara? Já. Því að hún hefur alveg fengið þá gaggrinn á sig að það er ekki mikil persónusköpun í þeirri mynd. Já, persónusköpun skiptir geggja miklu máli, sko. Það finnst mér meira númer. Það er mitt persónálið. Já. Því að þú ert með þannig í góðu standi, þá farðu Brokeback Mountain. Þá getur þú gefið smá líka afslátt á hinu. Þú veist, eins og vorst að segja með Clerk, sko. Þú veist, þú veist með góð... En til þess að fá góða karaktera, sterka karaktera, þá þarfstu gott handrit. Algjörlega. Þá ertu basically að segja handrit, eða sérst, ok, karakter aspektin í handritinu er mikilvægast það. Já. Ég basically að segja að ég er frekar persónur, heldur en plott. Já. Meira, já. Skilur við. En svo er hitt allt auka, veist, ef ég fæ geggjaði karaktera og út frá því er líka gott plott, þá er það fá alveg stöf. Já. Talitinu um síðan tónlistinn eða cinematografi, allt þetta kemur, þú veist. Blandat, já, þá farið þetta harmóni sem við erum að tala um, sko. Og þá farið þetta Pulp Fiction. Það er það sem ég leita af, sko, þú veist, en ég er eiginlega sammálaði með karakterina. Ég held að karakterin geti gert rosa mikið og hérna... Þá kenstu upp mér svo margt annað. Eða filosofía, þú veist, ef þú ert með sterka filosofíu, þú veist... Hvað myndir þetta mig huga? Sunset Limited, til dæmis. Sony. Það er undan líka mjög sterkir karakterar, en hann er hann Samuel L. Jackson og hérna Tommy Lee Jones. Basically þá er Tommy Lee Jones en byrjar þannig að Samuel Jackson leiðir Tommy Lee Jones inn í eitthvað bara ógæslegt herbyggi, ógæslegt svona eða svona ógæslega íbúð í New York eitthvað þar. Og hérna þá bjarga, þú sérði ekkert sko, en hann bjarga honum sagt, frá því að hérna fyrirfæri sér. Sagt, Samuel Jackson bjargaði hérna honum Tommy Lee Jones sem leikur hérna bara háskólakennara og hérna filosofi háskólakennara sem er bara svona þunglindur og nennir ekki að leiða lengur alltaf fyrirfæri sér. Samuel Jackson bjarga honum. Og þeir fara inn í hérna þetta herbyggi og þeir tala síðan, þetta er byggt á leikriti sko, og þeir tala um, þú veist, Samuel Jackson er trúar og hérna Tommy Lee Jones er atheist. Ok. Og þeir eru þarna, þú veist, með hérna Samuel Jackson að reyna að sannfæra
hinn af hverju guðið er til og svo ertu með Tommy Lee Jones er hann að sannfara Samuel Jackson af hverju hann er ekki til, eða þú veist. Já, ég skilji. Þannig með sterka filosofíu, eða svona sterka heimspekilega hugmynd, heimspekilega pælingar og ekki skemmi fyrir náttúrulega að þetta séu sterki karakter eða sterki leikarar. En karakterarnir eru ekki endilega, þú veist, þarna, það sem ég meina með filosofíu, þarna ertu með ákveðna hugmynd, filosofíu, þú veist, á einhverju dýft og hérna... Ég held ekki síða þessu mynd, þannig ég get ekki dæmt um það. Já, ég mæli með henni, sko. Ég er þetta góðu, mest mjög líklegt að það hafa verið góðu kartar. Já, já. Ég satt í þér. Ertu að tala um að grunn hugmyndin, þessi pæling, maður er hann samfæra eitthvað með að guða sér til og hinn er hann samfæra með sér ektir. Já, svona einföld sterk hugmynd. Það finnst þér bara mjög áhugavert. Já. Það er kannski nóg sem næra fleita er ekki að myndi það. Já, minna, hún gerist öll á sama stað og hún gerist öll á einhverjum bara svona stað. Samt er svona nærmynd af einhverjum ryðguðum vaski eitthvað, þú veist, sem já, er alveg kúl. En mér er líklegt að þessi sterkir karakterar sérstaklega hún gerist á einu stað. Já. Það er erfitt alltaf mynd. Jú, þetta eru sterkir karakterar. Skilur við? Þetta eru sterkir karakterar. Þetta eru believable karakterar, þetta eru leikarar sem eru bara, ég hef átt þessu umræðslu oft í podcastinu, persónsköpun, því það skiptir mér sem ekki máli að hafa góða persónsköpun. Og ef ég verið að rökra fólk sem bæti við Tenet, ég held að flestu sér sammálum að persónsköpunin er ekkit svakalega góði fyrir mynd. Já. Já, ok. En fólk sem dyrkar þessu mynd, maður hætti geðveik mynd. Ég var til að spurja þetta fólk, ok, komdu með þína 10 uppáhaldsmyndir of all time, bara allar tíma, hver er þína 10 uppáhaldsmyndir. Ég næstu vissu að allar þessu myndir er með sterka persónsköpun. Þannig að þá, skilur hvað er það? Já, þú kemst ekki hjá því. Þú verður að hafa einhverja tengingu við. Já, basically, þetta er bara svona hypothetical dæmi hjá mér. Mér sem ég líka, því að allar þessar myndir, Braveheart, Forrest Gump, Shawshank Redemption, Back to the Future, Pulp Fiction. Narratífdrifin mynd. Allar þessar myndir eru með sterka karakter. Já, já. Góð persónusköpun. Já. Þannig að mér sem bara svo skrýta fólk, bara, þetta er geðveikmynd. En ok, þínur uppáhaldsmyndir, mögulega þessar sem ég taldi upp, eitthvað af þeim. Hvernig kannst þú, ef þetta er uppáhaldsmyndina, hvernig kannst þú fíla Tenet? En, ok, eins og, þú veist, Fantasia eða annan, það var önnum myndana sem, það var svona loftmynd af, þú veist, mannkinnu eða jörðinni eða eitthvað. Er þetta Fantasia eða teiknimyndi? Síðan Fantasia teiknimynd, sko, en það eru svona nokkra sögur inn í myndina, þú veist. Ekki sé. En það er alls konar myndir til, svo sem eru kannski ekki með neina persónu sem eru samt bara einstakar. Og, en rista það er eitthvað djúft? Ef þið vantar karatera? Sko, ef það eru awe-inspiring, ef það vekja svona hvernig það á hérna íslensku awe-inspiring. Eitthvað svona ákveðin hughrif? Já, eitthvað svona hughrif, jú. Hérna, þú veist, þegar þú sérð hérna til dæmis 1000 munka, þú veist, er að hreyfast á sama tíma og þú ert með yfir, með þú veist, geggja cinematografi. Síðan klippir á yfir í veist, Sahara desert og einhver stormur og síðan klipp, það var einhver mynd sem var svona. Okay. Svona já, í rauninni kannski engin beint söguþráður, þetta ekki, bara eitthvað svona. Já, ekki okay. Svona söguþráður, samt tónlist og það var, þessi harmonisering var, þú veist, hún var kannski einfaldari en þú veist, hún var. Og þú veist, þannig að það eru útlagar, kannski. Þetta var bara svona meira visual dæmi. Já, þetta var visual og svona hug. Hrifning, eða þú veist, en það er það awe-inspiring og það er þú sást mannkynið, sást hérna, að ég veit ekki, ég man ekki hvað hún heitir nákvæmlega, hún heitir eitthvað, það dotti úr mér. En þú veist, sögudrifið, ef það eru sögudrifnar, þá er persónusköpun bara, hún skiptir nánast öllu, sko. Þú veist, til þess að tengja við söguna, ef það er engin karakter til þess að tengja við inn í söguna, þá er það allt pointless. Þá er það allt pointless. En þú finnst mér. Já, ég er samanlega. En svo er líka bara spurning hvað fólk leitar að, eftir hvert að leita þá horfður á bíó. En svo myndist að þú varst að lýsa, í næsti vissu það er ekki mynd fyrir mig. Nei. Ég er ekki sem léleg. Nei. Það er bara ekki fyrir mig. Þannig að spurning mín til þín, er þá, og aðalega bara þessum hún talma, hvað er það, af hverju fílar bíó myndir svona mikið? Er það bara eins og þegar það verður svona collective, tónlist, handrit, leikur, og skapast einhverju töfrar. Það gerir mig bara, þú veist, einhver betri manni þegar ég labba út, skilur. Það er bara eitthvað, það er eitthvað, þú veist, sem gerist innan með mér. Það er eins og Californication. Það væri á topp hérna 3 listanum, eða þú veist, það væri kannski öðru seti eða eitthvað. Fyrstu 4 seríur.
æ, þú veist, það er ekki hægt að velja. Californication og Boston Legal og... Anyway, þú veist að ég vildi klára það. Ég vildi klára það. Við erum að fara einu, fólk eru bara að fyrirgja, við erum bara einu í anda. Allt í góðu. En ég vildi bara klára það og ég vildi nefna Californication. Okay. Ég elska Californication, ég elska Boston Legal, ég elska Game of Thrones og ég elska enna Better Call Saul. Mm-hmm. Þú veist þannig að það eru þessi þættir, ég myndi setja þessa þannig ofarlega þá. En eins og með bíómyndir, það er þetta bara eitthvað svona top 5 bara eitthvað. Mér er ekki gott það sem ég gerði með Tomma, þannig að setja bara fyrir áratuginn, þú veist, ég gerði lista eitthvað sem ég postaði á hennar fyrir hennar áratug. Fyrir lengi... hvert ár? Nei, já, fyrir... Eða var það bara svona top 10 fyrir... Fyrir allan áratuginn, held ég. Ég held ég hafi bara hort á 10 ár og... Og bara valið þín og eitthvað stundir. Já, og ég tók mig alveg smá tíma til þess að búi til lista. Þetta er erfið. Þetta er mjög erfið. Og á þeim lista var eins og mynd eins og hennar Florida Project. Ég elska það. Er það myndið sem var tekin upp á iPhone eða? Já, hún var allavega tekin á einhverju myndavél sem var ekkit endilega eitthvað mjög professional, en allt var upp á 10 og leikurinn var upp á 10 og hérna. Sú mynd, ég hef ekki séð hana, sú mynd fær ofalega höfður? Hún fær ofalega. Allra tíma? Nei. Núna er ég bara að tala þú veist, já, bara myndið sem ég setti á hana. 10 ára enn. Já, hana 2010 til 2020, þú veist, ég setti í bjó til einhvern lista. Eða var allra tíma. Þetta var allra tíma. Allra tíma. Þú þarf ekki að ranka þér, hvað þú bara nei, ok. Fuck, maður, þú veist, ég er náttúrulega, eins og þú sagðir, sko, Perfection fyrir mér á mjög sérstakum staði í mínu hjarta. Jurassic Park líka. Það er tvær kemst á toffim. Já, reyndar sá ég Jurassic Park aftur bara daginn, þú veist, og ég sé hana örgulega oftar heldur en ég get talið sko, mér finnst sagan geggjuð og mér finnst þetta geggjumynd bara og hérna eldist vel brál tónlist svo vel gerð með að við þú veist ártal og þú veist þetta er bara svo, list goes on on fyndin, skemmtileg karakterar góð karaktersköpun, sérstaklega þegar eru 10 karakterar, þú veist þetta er ekki bara 3 karakterar eða 2 karakterar þetta eru 10 karakterar sem við erum að spila með þú veist það að náði einmitt að þræða þá alla saman, þú veist, og það er náttúrulega líka Michael Crichton sem skrifar Jurassic Park, þú veist, og síðan skrifar Steven Spielberg með Crichton screenplay, held ég, minni mig. Eða David Cap, minnur hann? Eða David Cap. Skiljum allum áli. Okay. Já, þannig að Jurassic Park og þú veist Braveheart, kemur svona toffum? Don't push it. Fáðuð og rítos. Já, sko. Top 5 er mjög erfitt, sko. Top 5 er svo erfitt, sko. Shawshank. Já. Er langt sem sást hana? Nei, ég sé hann alltaf reglilega og þetta er bara algjör snillt. Bara algjör snillt. Þetta er tímalaust mistur. Já, þetta er bara algjör snillt. Shawshank er bara, hún er á efsta listanum í IMDb af ástæðu, það er bara þannig. Mér finnst þú fullkomun, sko. Já, Clockwork Orange. Kemst þú toppin? Ég held að Clockwork Orange myndi komast að toppin hjá mér. Já, ok. Ég, þú með frábær mynd. Já, þú fílar hann það mikið að hún kemst toppin. Besta Kubrick myndin. Betra en Shining? Betra en Shining. Ok. Þetta er geggjum mynd. Þetta er einstök mynd. Það er engin mynd svo fucking Clockwork Orange, sko. Þú veist. Hún er sérstök. Og þetta er mynd líka sem er svona... Þú horfir á hann einu sinni, þú bara svona, þú áttar þig ekki almennlega á því fyrst, sko, eða ég horfði á hann þegar ég var úlingur og ég áttaði mig ekkit alltaf alveg fyrst hvað ég var að horfa, þú veist, það var bara eitthvað bjömynd í bónusvídeó þegar ég var leiðana, skilur, þú veist, ég var ekkit endilega, ég held þetta væri bara, já, ein gömul og ein ný, tökum hann að Clockwork Orange og gömul, þú veist, það var aukamyndin, þú veist, síðan er hann á topp 5 í dag, hún er fullkomin, finnst mér, nánast, sko. Mm-hmm. Mér finnst hún fullkomin, sko. Finnst þú eldast vel? Hún eldast fullkomlega. Ég er svolítið sín sá hana. Hún er frá 73 eða eitthvað. Hún er mjög gömul. Hún er nefnilega gömul, sko. Hún er mjög gömul, sko. Hún er gömul, en hún er bara svo geggjuð og þú veist. Þetta er alltaf klassiska, maður getur alltaf talið upp, þú veist. Mm-hmm. Já, þetta myndir þetta kann gerfið, þú veist, leikarinnir og bla bla. En, en eins og segi, út af því að ég er alltaf að telja sömu hlutina upp þú veist, já, þetta er góð karaktersköpun, bla bla bla, það er svona leiður á því og segi bara, harmónin er orðan vel eða harmónin er orðan
á hvað skala harmónum og hún harmónast bara þarna í tíunni skilur. Það er allt sem kemur saman flettutnar í söguþræðinum. Þetta er svo smellur saman fyrir því. Leikurinn, tónlistinn, hann notar náttúrulega klassíska tónlist Beethoven, en hann, þú veist það bara smelt passar fyrir mig ég veit ekki, bara söguþráðurinn Groundhog Day, by the way. Þú ert mikill Bill Murray, mikill Bill Murray maður. Ég hitt hann, tekið í spaðan á honum. Já. Name dropping. Já. En þú veist, ég er mikill aðdáðandi. Ég er mikill Bill Murray aðdáðandi. Hvort þess að skemmtilega í svona gríni eða eins og í Lost in Translation eða svona dramatúti? Mér finnst það svolítið svona eins og Jim Carrey, skiljum. Þú veist, þú fílar hann alveg í gríninu en síðan, þú veist, einhvern veginn náðan að sína bara, hei, þetta er þungaviktað leikari, skiljum. Ekki messast í Bill Murray, skiljum. Don't fuck with Bill Murray. Bill motherfucking Murray. Bill motherfucking Murray. Finnst þannig fyndin? Mér finnst þannig fyndin. Mér finnst þannig, hann nærir mjög alltaf, sko. En hann er meir en fyndin. Það er eitthvað dýft í honum. Það er eitthvað, þú veist, ég fór á hann þegar hann kom til Íslands. Það fór ég líka á hann, en það var hann að lesa upp, þetta heitir hann að New Worlds. Var með eitthvað sýningu? Það var með sýningu. Ah. Það var með tónlistamenn, það var píanuleikari, það var eitthvað kontrabassa og eitthvað fiðluleikari og eitthvað píanuleikari. Og síðan er hann að lesa upp úr amerískri úr amerískrum bókmentum og Mark Twain Ég er bara að lesa upp á bókum? Já, og stundum syngja inn á milli. Var þetta skemmtilegt? Já. En þar maður var að grjótarði til maður aðdáandi? Ég, það er eitthvað við þessa texta. Þessa vel skrifuðu texta. Í þessum klassískum bókum? Í þessum klassískum bókum sem er bara, þú veist, dýrslegir til dæmis. Þegar hann les það upp einhvern veginn, þá, þú veist, þetta er sama eins og Clockwork Orange. Þú veist ekki alveg hvort að hlusta á. Og því meira sem þú veist, hlustar á það eða lest þetta eða whatever hvernig sem formið sem þú vilt hafa þetta þá er þetta fallera þannig að þú veist það er svo multi-layer já, líka bara sem challenger mann þú veist, sem svona já, ég náðu þess ekki í fyrsta, skilur ég náðu þess ekki í öðru en ég næðu þess alltaf aðeins meira og meira ef ég hlusta á þetta aftur og þá síðan þegar ég hlusta á þetta kannski í 50. skipti þá er ég bara komin þangað það sem þessi rithöfundar voru að fara á ótroðna jörð þú veist þeir voru að explora nýju veröldina þeir voru að koma yfir til Bandaríkjana og hann lýsir hvernig vatnið er og hvernig sólin skín á bara virgin land sem enginn hefur stíðið áður þú veist, og meira þess að indjánar hafðu kannski ekki stíðið áður þú veist, það var bara Þú bara lifið inn í þetta. Og hann lýsir svo vel með orðum og svo ertu með Bill Murray og hann sem hjálpa mann út að hann er svo góð leikari að hann lifið sér inn í þetta þannig að hann hjálpa þér að komast þangað og svo ertu með tónlistina bakvið sem svona klassísku tónlistin bakvið, já. Og þú getur hlustað á þetta á Spotify, þetta er á YouTube eitthvað, þetta heitir New Worlds. Bill Murray er bara svona hann er leikari sem er, þú veist, ég er með svona list of favorite people á IMDb, hann er inn á þeim lista, sko. Veist, þú getur ertu með svo leis? Nei. Það er hæfði watchlist, sko, það er þetta búið til biómyndir, ég er með 1400 myndir inn á, sem, þú veist, örgli ekki búin að sjá 50% af þessu. eins og allir, en þú veist, einhvern tímann, þegar ég hef nóg tíma að vera millir á mæringur og er komin, þú veist, með mitt eigið bíó og svona Þú munt samt aldrei sjá þetta Æ, ég veit það Það hefur engin tíma í þetta En þú veist Vítum út að fara bann, eitthvað bann ef það gerist einhvers veginn að þér Já, þú veist Þá hérna horfir bannir bara með mér á eitthvað Alltaf ekki strax Nei, en það er ok, þú veist, það er ævintýri út á fyrir sig Þú veist, þannig að En ok, favorite people, Bill Murray er þeim besta, er Matthew McConaughey þar? Já, Matthew McConaughey. Eða þú þurftir að velja? Nei, já. Er það svona Sophie's Choice, þátti að berðu svona veljandi barnana hérna? Now you're talking, hvernig talar hann eftir? Ég er ekki að fara að leika. Jó, býtu. Ertu að fara að leika núna Matthew McConaughey? That's what I like about them college girls. I grow old, they stay the same age. Ég myndi gefa það svona 5. Ok, en hann All right. Ok, aðeins herra. Aðeins herra, 7. Já, þetta er svona 7-5, 8. Er hann meiri uppáldið að heldur Bill Murray?
Ég elska á báða maður. Ég, þú veist, þetta er svo fyrst choice. Þú getur ekki vali. Nei. Nei. Ég get, þú veist, þetta er bara, þú veist, þetta er þessi svona kors, annarkort eða, hugsunaráttur, hann á ekki vel við mig, sko. Ég bara ekki þannig, þú veist, ég held að heimurinn sé bara ekki þannig, heldur, hann að, en, ok, en þú veist, hver er uppáhaldsleikarinn þinn? Allra tíma. Já, bara þú veist, allavega ofarlega. Mér veist Gary Oldman, ég veist stundum sagt að það sem mér veist hann besti leikari. Já, ok, en uppáhalds, svona, sem svona, þér er... Mér veist alltaf mjög gaman að horfa á Christian Bale. Já, ok, já, já. Mér finnst, ég var svo marga maður, Brad Pitt finnst mér alltaf skemmt þér. Mm-hmm. Oftast, mér veist, ég var ekki hrifunar mín Glorious Bastards, það er önnur sagði. Já. Mér veist hann ofurleika það. Já, hann var smá ofurleika. Já, mér veist það. Ég fatta ekki alveg þess að túlkun. En það var samt fyndi atriðan að þegar átt að tala ítölsku. Það var fyndið. Það var fucking fyndið. Það var fyndið. Ég er alveg sammálaðið það. En ég er alveg sammálaðið samt að... Það var ekki meira að svip eitthvað. Það var ekki fyrir mig. 100 Nazis kelp. Já, hvernig hann talar eitthvað, ekki fyrir mig. Nei, nei, nei. Mér finnst DiCaprio skemmtilegur leikari. DiCaprio, Tom Hardy, mm-hmm. finnst mér líka alltaf mjög skemmtilegur. Mm-hmm. Svona alltaf, Daniel Day-Lewis, De Niro, hversu besta, Pacino, hversu besta, Pesci. Já. Svo gömlu kempur. Já, já, já. Nei, mitt, þú veist, þetta eru bara... Það fullt að leikurum. Þungavíkta. Já, en svona Gary Oldman hefur stundum satt svona, það er hann kannski besti leikur. Hann næri eitthvað til þín, hann að... Já, ástafrið ég nefni hann, af því hann er svo oft leikið vondakallinn. Mm-hmm. Og ég tekið þetta dæma að vera í podcastunni. Hann er svo svakur oft leikið vondakallinn, en hann aldrei eins. Já. Og ég meina það, ef þú getur tekið þessa karatra, hún setja allir í sama herbyggi, þeir myndi ekki fatt að þetta var sama maðurinn. Skilur? Já, ég er, þú veist, ég er með hérna... Ég er líka meiri leiksturmaður heldur en leikaramaður. Já. Þannig að spyrir hverju upp á leiksturinn, þá getur nefnt bara top 3. Já, ok, ok, ég er ekki alveg þar, sko. En þú veist, ég elska fullt af leiksturum, en hann að... Mér finnst þeir meira spennandi leikarnir. Mm-hmm. Skilur hvað við? Já, þetta er svona eitthvað preference. Yeah, já. Þú veist, ég er spenntar fyrir ef ég heyra að það er að koma ný Tarantino mynd. Já, heldur enn, það er að koma ný Christian Bale mynd, skilur við. Já. Það er ég spenntari, ég er spenntur fyrir hennu. Ég er mjög spenntur fyrir Guy Ritchie þessa daga. Já, út af Wrath of Man. Út af Gentleman líka og út af því bara, ég fíla hann gaur, ég fíla hérna... Hann er það sástunum Joe Rogan? Já, hann er já. Geðvikt svo alveg. Ég fíla bara hennan, þú veist, ég myndi vilja vinna fyrir hann, skilur við. Þú veist, ef ég væri, hérna... svona, gæti fengið að vinna fyrir hvaða fyrirtæki sem er eða hvaða persónu sem er, þú veist, Guy Ritchie væri hann, skilur, þú veist, þetta er svona no bullshit kind of guy, skilur, hann gerir bara það sem hann vill. Reyndar, hann fór hann að gera þessa Aladdin mynd en ég spái því bara að hann hafi gert það til þess að fá peningin þú veist, þetta er svo stór paycheck, skilur. Pottið. En ég fyrir ekki það alveg. Ég fyrir ekki það líka. Bara, þú veist, þetta er líka rosa klár guy virka. Já, hann virka á mig sem mjög klár. Þú veist, auðvitað gerir maður það, auðvitað hérna tekur maður, þú veist, 100 milljónir fyrir eitthvað, þú veist, dollara fyrir eitthvað verkefni sem bara svona eitt ár, þú veist, hérna, leikstur við Aladdin. Fæl ekki að vinna með Will Smith og þetta getur ekki að gera aðslæmt. Þetta var auðvitað bara svona, eitthvað, já, þú veist, þetta var ekki góð mynd, þetta var hræðileg mynd, en þú veist. Ég er þetta sá hann í. Allar þessar Disney endurgerðir eru bara guðminn góður, sko. Sástu Lion King? Nei, ég vil ekki eyðileggja bernskunum mína. En líka trailerna er mynd, að þeirri mynd, var þetta ekki bara, mjög stöðu svo er bara 100% rýmega fyrstu? Fyrir utan að hún var bara ljótri, eða þú veist, það var ekki karakter í ljónunum og svona. Nei. Þú veist, eins og það var karakter í teikningunum og svona. Mm-hmm. Þú veist, þeir náðu ykkur karakter í teikningunum. Já. Sem var ókslega gaman að, þú veist, þessar myndir í gamla daga, þessar 2D teikningar. Mm-hmm. Þú veist, segðu bara sem þú vilt þær, en oft eru bara rosalega vel gert og rosalega aðdánavert hvernig þeir náðu ykkur að láta þessar karakter að lifna við. Það er eitthvað sjarmi. Á meðan þú sér CGI, þá er þetta yfirleitt bara líflaust. Svolítið dautt. Já. En svo er undantekningar, svo Toy Story finnst mér alveg, það eru kantarar og... Toy Story er undantekningin. Já. Já, ég myndi segja að ég er sammálaðir þar, þú veist, Toy Story, ég sá Toy Story 3 aftur. Frábær. Gekkið mynd, maður, ógislega flott og hérna, þú veist, já, Toy Story 3. Áhrjárík, spennandi. Já, 4 var ekki góð, þú veist. Ég skildi ekki að hverju gera hana. Ég vildi eiginlega horfa á 3, bara út að ég fílaði 4 ekki, þú veist, ég vildi horfa á 3 aftur.
út af því að ég var fyrir svo miklu vonbrigðum á fjögur, ég bara, æ, hvað, þú veist. En það var svo perfect endur þriði, okkur endur ekki bara þar. Já, en þú veist, þetta er kannski eins og Indian Jones dæmið, sko. En ok, við skulum enda því að við erum búin að tala henni í, sko, 3 klukkutíma. Aha. Já, þú veist, klukkan á 20:11, sko. Vá, ég, þú veist, þetta er bara, þetta flýgur, þetta flýgur. En ég lokin, þá var ég að spurja, Indian Jones, við ætlum að enda þess á því, ertu spennt fyrir 5? Já. En það? Sko, fjör ég er alltaf forvitin, nei, eða, þú veist, ég fannst 4 ekki góð, en ég er alltaf forvitin, þú veist, ég er að forvitni nær mér alltaf, sko. Þú veist, ég er alltaf svona, þú veist, ég er ekkert að binda ykkur geð ykkur vonir, skilur við, þú veist, en ég leifi mér að vona og ég er forvitin, þú veist, þetta tvænt, sko. En ég er hann ekki hún alltaf gæmt? Optimistik, jú, reyndar. Er hann ekki 76 ára eða eitthvað? Jú, en síðan Mads Mikkelsen, hann thrown in the mix, hvað er að fara að gerast? Þetta er svo með, hérna, Ghostbusters 3, hérna, Afterlife. Mm-hmm. Þú veist, það er ykkur að labba út og segja bara, wow, þetta er bara geggjað, skilur við, ok. Kannski er það markastetning. Ég vona það. Kannski er það markastetning, eða kannski er loksins vera að gera eitthvað rétt. Þú veist, maður veit ekki, maður heldur alltaf í vonuna. Þú veist, ég held alltaf mest í vonuna alltaf að eitthvað komir á óvart, eitthvað ný mynd, eitthvað nýtt komið, sko. Ja. En geðveika Ghostbusters mynd nummer 3 eða geðveika Indiana Jones mynd nummer 5 whatever, sem talan er bara okay. Go for it. Já, go for it, þú veist, ég meina ok, við sko vonin er ekki mikil, en hún er hana ok, ég ætla umvara spurninguna ef að Hollywood kemur til þín við sagði, Jóhann, við erum að palja okkur að gera Indiana Jones 5 og þú fengir að ráða bara Jóhann, nei, hvað myndir þú segja? Ég minni stöðu sem er í núna. En er bara þú ert bara yfir ykkur stúdíói bara. Og þú fer að ráða þessu. Myndir ekki segja bara, strákar, þetta er bara búið. Gerið eitthvað nýtt. Það er sem ég myndi segja. Þú sagðir mér. You're out of your mind, man. Þú sagðir að þú ert láta að koma róvart. Já, já. En ef ég er framleiðandinn og ég fæ vörumerkið Indiana Jones til að vinna með, þá tek ég því bara. Ok, þú veist, vorst að hugsa þetta dýpri á því vola. Ok, ef þú skilir hvað við, þú veist, er þetta góð hugmynd, eins og Terminator, eigum að halda frá að gera smyndu, eigum að halda frá að gera Predator, halda frá að gera Alien, þetta er bara búið. Þetta er búið. Gerið bara eitthvað nýst. Það er eitthvað, sko, ég er alveg sammálaður, slepptu tökum. Já, þetta er bara búið. En þú veist, síðan er kannski eitthvað kreatív í gangi núna, sem, þú veist, þeir eru byrjaðir á framleiðslinni núna, held ég, eitthvað. Og þeir eru búnir með framleiðsluna á Ghostbusters 3. Já, ég meina myndin tilbúin, hún er tilbúin, skilur við. Þannig að, þú veist, ég ætla ekki að segja neitt þegar þetta er komið, þetta er on the go, það er komið grænt ljós og eða hún er búin, þú veist, þá er ég ok. Það hafa ykkur að vera að vinna í ykkur creative endeavor, þú veist, að búa til eitthvað. Mm-hmm. Ef þetta er list, þú veist, þá af hverju ætti ég að, þú veist, hver er þú hver að stoppa það? Til að stoppa alveg list, skilur, sama hvað hún heitir, hvort meiri svo þáttu taka vörumerki sem, þú veist, var, er búið. En er þetta ekki svolítið þreytt? Þurfum við nýja Ghostbusters-mynd? Við þurfum þess ekki, eða þú veist, ef þú veist, ok, setjum þetta upp þannig, þú veist, ég held að það sem þú veist að reyna að fá er kannski, ok, þú veist, það kemur ykkur prodúser og segir þú veist, ég ætla að gefa 100 milljónir og við erum að fara að gera Indiana Jones 5 síðan svona, hikstar hann og segir, nei, gerum eitthvað frumlegt, bara nýtt hvað finnst þér? Þú veist, þannig að hann leggur þetta svona opið fyrir mig, já. Þá segi ég gerum eitthvað nýtt, skilurðu? Já, veist, ég skilji þá segi ég gerum eitthvað nýtt, já, ég skilji fæði samt 100 milljónar. Skilur við, en jú, ok, já, þú myndir freka að gera eitthvað nýtt. Já, þannig að þú veist, jú, mér finnst það þreytt að þurfa, þú veist, það er nóg ímyndunarefli að endar ekkit bara með Indiana Jones var ekkert bara nýtt, skilur við, þú veist, þannig að ég er líka að hugsa eins og við tökum bara Die Hard og John Wick. Ég vil freka að fá, hey John Wick, hey cool, eitthvað nýtt, freka hann Die Hard 6 eða Die Hard 7 eða, skilur við hvað er að fara, eins og Indiana Jones, það er búið. Komdu með John Wick útgáfuna af Indiana Jones. Skilur hvað ég tala um? Ég er ekki tala um að þurfa svona mikið action. Er ekki eitthvað Uncharted að fara að koma út? Eða drast. Það verður drast.
Tom Holland að leika Nathan Drake Já, það er þetta miscast. Mark Wahlberg að leika Sully, þetta er eitthvað þegar að Nathan var ungur. En ok, Batman, Batman 50, skilurðu, eða þú veist Batman 8 eða hvað sem númer. Ég er náttúrulega grjótarður Batman að þannig. Þannig að þarna ætla ég ekki að taka mínum ráðum neitt og ég er fá endast og bara Já, einmitt, þannig að kannski er þetta svolítið bæjar Nei, en sko, það er aðeins öðruvísi að því að Batman er uppalega ekki kvikmyndakarakter Batman kemur frá Tenetsu Indiana Jones er kvikmyndakarakter Skilur við? Já Og þá getur sem við sagt, ég meina Þú náður mér hana með Batman, að ég elska Batman. Nei, en þú veist, en ég skilur gott því, já. Þeir eru alltaf að taka úr upprænlega dótunum sem byrja sem teiknum, byrja sem comic book karakter. Mm-hmm. En Indiana Jones er búið til fyrir bíómyndir. Er því bara komið gott? Ég segi að þetta sé komið gott ef að þú veist, ef þú hefur frelsi til aðtapna með þann pening sem þú ert gefin og ert kreativ leikstjóri, þú veist, þá segi ég að þetta er komið gott, gera eitthvað nýtt, skilur þú veist, Það er, ímyndunarefnið er þannig, þú veist, það er endalist hægt að gera. Það er það beauty með kvikmyndir. Já, þeir þurfum bara að segja já, taka sjensa. Segja já við því. Já. En eins og Hollywood sérstaklega. Þetta er náttúrulega skrítin tími. Þetta er skrítin tími. Þegar við lifum náttúrulega líka á svona tímum það sem hefur verið að algoritma allt í drast, reyna að fá data, taka ákvarðanir svona fjárfesta ákvarðanir út frá einhverjum svona big data. Já, þetta er alveg svo, þú veist, Það, þú veist, í rauninni þarftu svolítið svona, ég væri til í að sjá kannski fjárfesta svona, eða þú veist, fjársterka aðila, taka fleiri sensa á einhverja, en síðan, út að þetta er svo sýktur business, út að það er svo mikil hegumi, út að þetta er svo mikil svona, þetta snýst svo mikil annað heldur en listina sjálfa, þú veist, hvernig sem það, þú veist, hérna, manifestast. Þá, hérna, Það held ég svo margir eru að búa til kvikmyndir eða vilja búa til eitthvað svona þessi listaverk fyrir eitthvað annað heldur en listaverkin þú veist þannig að þá fer peningur til spillis þú veist, þá vilja frekar fjárfjörsta spila safe með sinn pening sem er fjárfjörsta í kvikmyndum eða alltaf fjárfjörsta í kvikmyndum Ég skil það alveg einhver liti þetta er meira safe Já. En ef, tökum bara Hollywood að ég er svo Hollywood gay Þetta er bara myndins jólstuffi. Mm-hmm. Ef að Hollywood það alltaf verið svona, það hefur aldrei fengið Matrix, það hefur aldrei fengið Fight Club. Já. Skilur hvað við erum fara? Já. Það hefur aldrei tekið sjensa. Þú veist, ég lærið því nýsköpun og viðskiptaþróun í HÍ. Mm-hmm. Það er talað að fyrirtækin, þau eru miklu meiri frelsi í þeim þegar eru á byrjunastigi. Mm-hmm. Og klasar líka. Það sem Hollywood er bara kvikmynda klasi. Mm-hmm. Og síðan því meira sem er stækka og því meira sem, þú veist, reglunar verða, þú veist, og hefðirnar festast meira, þá en að staðna fyrirtækin, þá staðna klasarnir, þá verða það meira bara svona eitthvað batteri, þú veist. Þannig að búum til bara nýjan Hollywood-klasa hérna á Íslandi. Mér lístu vel að það. Endum við þessu, Jóhann, þetta var hrikalega skemmtilegt. Við verðum bara að gera þetta aftur, maður. Þú verður bara að koma aftur. Ég var líka að koma, þú veist, þegar einhver hennar skemmtlu karakter er með. Einhver svona, þú veist. Já, með einhverjum öðrum? Já, það verður gaman. Já. Bara negla það? Ég veit ekki, þú veist, þú... Ég skal finna einhver. Þú finnur einhver. Ég skal brainstorma. Þetta var geðið skemmtli, Jón. Takk fyrir að koma.